Min dɔ̱diɛn ɛn duɔl, ɛn duɔl cɛ dee pal a walɛ. Mɛ duɔl jɛ mɛ ben gan jiak gueth. Gar jiak gueth pal. Gar jiak gueth ina yiëë thiaŋ rial kuɔth kä. Gar na. Kɛ gar kɔn a rɔ̱diɛn duɔl dhɔriɛn. Kä tur kɛ dee jiɛn a ruɔn wanɛ, kɛ tur kɛ dee gɔ̱rɛ. Kɛ dee jiɛn a ruɔn wanɛ, kɛ rɛ wä dee jiak gueth, kɛ dee wa̱i̱ pay rɛ, kɛ gar a yiëë. Mɛ war ca liŋ a kɛn. Ca rɔ duac mac mi wa̱a̱. Ciɛ na kɔt kɛ wa̱a̱ pa̱a̱c. Ay buɔ̱ni yu ben kɛn. Ni cuɔt cua̱ mi duŋ wa̱a̱. Wa̱a̱ ca da̱k dɔl kuɔt yɛ ni ni kɔt mac bi wa̱a̱. Ni jɛ guɔ. Ni bi jɛn ɛ cɔt ɛ dee da̱ŋ dee da̱ŋ ni ci jɛn ŋuan jiɛn. Ca kɛ cua̱ wa̱a̱. Ca ni lar ni ca jiɛn. Ɛn wa ɛn ni jɛ ko̱r ɛmɔ. Wa ko̱r ɛmɔ jɛ thiɛt. Kɔn duɔl banɛ nɛ kɔn yɛ ŋɔ bi ruac ni nɛ ida̱ŋ nɛ. Yɛ mat ti na mat duɔl. Kɔn mat gua̱a̱ ca jiɛ. Ani thok ɛnɔ ŋa. Lakin ruacdan ca lɛ payam. Ca payam, ca payam, ca payam ya mat. Kɔn Wanɛ mɛ payam Padɔl kɛnɛ Kac Kui̱ny. Ca kɛ mat tekɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Kɛ kuäär Bɔwthin, kuäär Kärä, kɛ Diet, kɛ kuäär ŋuani, nɛy ni ɣɔw. Mi kɛl pa̱a̱m kiɛn dɔ̱ŋ bä kɛ kä tiakä nɛy da̱ŋ ŋuan pa̱a̱m. Wanɛ mɛ di ro̱o̱r kɛnɛ tɔn nyɔn kä kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Yɛ ta̱a̱ nan yɛ kuɛn kuɛn duun. Ɛ jɛn la jɛn. Ɛ ben wanɛ mɛ wec Lul kɛnɛ wec Rɛl. Kä kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Kä Buɔ̱m kɛnɛ Kuäär Nyuɔ̱ɔ̱r. Kä kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Kä wec Jäl kä lɔaadɛ kɛ nɛy diɔ̱k. Kä Kuny Kɛw kä lɔaadɛ kɛ nɛy ŋuan. Kä kɔn bi ruac. Wanɛ mɛ kä ŋuɛ̈ni, la ŋuɛ̈ni Rɛl. Ki intellectual, kä kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Ŋuɛ̈ni Rɛl yɔ mɛ moc kɛnɛ diɔ̱k, te rɛydiɛn kɛ ji̱ UN. Yɛ mɛ te raan kua̱r, tɛm kɛ da̱ŋ kɔn. Bi pua̱ny ŋuɛ̈ni ti la ŋuɛ̈ni Rɛl ni kɛn bikɛ te nɛy da̱ŋ. Ruac mɔ, ruac mɔ ni dee nyɔc jɛ rɔɔdä. Lar ni yɛ pɛŋ nɛni kɔn bi ruac. Ba wä lɛl mɛn yɛn. Ba wä lɛl mɛn yɛn. Ba ruac cä kɔŋ ni. Payam mi tekɛ diɛw, payam mi gɔaa. Mɛn payam mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö thilɛ mäc kä lomɔ. Cäŋ ji̱ rɛ wär. Dee ruacdä. Payam mi nan tekɛ diɛw, cäŋ lɛ an moc kɛ nɛy ni cuɔp diɔ̱k. Kä ŋuan bä dee ruac jɛ. Rɛw ni ɣöö nɛnɛ min dɔ̱ŋ dee nyɔk mat thi̱n ŋäni nɛnɛ daa duɔl kɛ ɣöö ciɛ la mi naan ji̱n ko̱o̱r ɣöö man ni duɔl kä biaar wä nyɔk duɔl. Jɛn mi naan ya dee jak na ɣä ŋuan. Kɛ ɣöö waw cɛ la wä ŋäni mi man ni duɔl man ni wä nyɔk gua̱th ni. Ba dee ni kä la nɛ rɛw kɔrɔ cäŋ ɛ payam rɛ diɛw. Ji̱ kɛ la rɛ. Kä kɔn la dia ka kɔ ca ruac yɛ ca na. Lä mi ca na ma ki. A tuɔk Payam Buɔ̱ŋ. Buɔ̱ŋ kɛnɛ Kuer Nyuɔɔn. Ka guɔ̱rɛ Ka̱c Kui̱ny kɛnɛ di kɛnɛ Padɔl. Di Taŋ Nyaŋ wä kɛnɛ di rɔ. Bɛ wä wi̱c jäl. Bɛ kuɔ kä kuny kɛ. Ba malɛ. Ba tämɛ ruac ɛ ɣän cuɔrɔm Kuer Nyuɔɔn. Ala min ci kɔn ci rɔ ruac mi gɔaa. Tämɛ dhɔran cɛ dak kä dak nan ci dak kɛ jɛ cɛ rɛ mi ŋäc kɔ luɔtdɛ. Tämɛ canɛ luny jɔw, canɛ ben cäŋ, canɛ luny rɛy ŋɛthä danɛ mɛ. Mi tɛmɛ dee dhɔran nyɔk kɛ rier tämɛ cɛ kɔn nɛn nyɔm mi mamɛ kɔn banɛ cu ruac thi̱n ŋäc kɔ luɔtdɛ. Ɛn i̱ täämɛ kum da̱ŋ rɛw ri kɔn te kɔn thi̱n. Täämɛ canɛ nyuur kɛ gaat kɔn kɛ pua̱ny kɔn. Thilɛ wä gua̱a̱m dɔ̱ŋ wä na thi̱n nyɔk. Nhial jɛn ci dɛɛmɛ. Ram gui̱ci ciɛ tɛɛ gua̱a̱dɛ mi dɔ̱ŋ derɛ wä thi̱n ɛn i̱ bɛ ku la̱r naath. Thilɛ ko̱r mi dee ran a tɛɛr kɛ gaatkɛ kɛ ɣɔɔkɛ kɛ kuaku diaal. Ɛn cieŋ ɛn täämɛ mɛ ci nɛy rɔ jiɛc ruac nɛy wanɛ mɛ täämɛ. Ala ɣa̱c ɣöö kɔn diaal te kɔn thi̱n mëëdan. Thil ram mi dee lar ɣöö kän mi te kä ɣa̱c ɣöö canɛ pek luäŋä. Mëëdan ɛ lät kɔn ɛ kä ɣa̱c ɣöö canɛ la̱t cɛ kɔn dhal. Mi cɛ kɔn dhal. Mi luni ɣöö ko̱r mi cɛ ji̱ nyan ji̱ raan lɛl i̱ jiɛl a go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdu ko̱r bi lɛ cuath. Naath cikɛ thuu. Thilɛ mi jiääm kän kumɛ jɛ lät kä raan kä kɔn diaal mi te kɔn kä canɛ kɛ päl. Ciɛ ɣän ɛ täämɛ mɛ jiaac rɔɔdɛ ruac ɛmɛ. Ɣän i̱ thilɛ kumɛ ɣa̱c ɣöö mi bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ nyuur locni ɛ bi wee tɛ̈r ɛ ko̱r kamɛ mɔ. Kɛnɛ i̱ ti kɔn te ruac ɛ locni. Ram mi la raan ɣa̱c ɣöö mi lar jɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ ko̱r. Bɛ ɣöö cuɔ̱ŋ ala dee ŋuɛ̈ni ti la caap kɛnɛ di̱t tin kɔn tey. Thilɛ ram bi ŋot mi guuri kumɛ. Nɛy diaal bi raan cuɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ kumɛ jiö ji̱ nyuuri ci ji̱ näk. Ma jɛn gua̱a̱r nan ɛn bi na ruac thi̱n. Täämɛ la ya lar kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn bɔw ɣöö nɛnɛ. Min dee ɣɔw dee lɔ̱ŋ bä dee tha̱a̱n ɛ tɛɛ bɔw. Lakin ɛmɛ cɛ ku lät cieth thiööc ŋi̱ni jɛ kɛ wal jɔmɛ la kɔn ɛ duɔl. Ɛmɛ dee dhɔran ŋa̱a̱ŋ ŋa̱r canɛ lat. Ɛ lil di ku nyɔk jɛ lil bɔ kui̱ny nɛ yɛ. Mi la go̱rɛ ni ŋut kä kɔ mi la raan ɛ ɣöö ko̱r ɛmɔ cɛ thuɔ̱k thi̱n. Lanɛ a lar ci nɛ thuɔ̱k thi̱n. Täämɛ dee dhɔran nɛ duŋ mäcni ɣöö bä rɔɔdɛ na mac bä rɔɔdɛ na mac. Na mäcni ɣä ɛ kä ku wä ba rɔ puɔm bi ɣöö nyuur gua̱a̱rdiɛn. Ciɛ kuän ɛmɛ ca käp ɛ gaat ɛ täämɛ. Kuän ɛ tɔt ɛ a jiɛ ca naŋ ri cieŋ ɛ ca tɔ̱w ɛ täämɛ. Ɛn ci dhɔran cɛ gɔaa. Thilɛ mi lɛl ŋot mi jiäk bi raan rɔɔdɛ kui̱ kaa. Kä bi raan rɔɔdɛ lät kä ya̱th kä bi ya̱a̱n bi ŋot mi gaŋ jɛ. Wänɛ mɛ kä nɛy ti kɔn i̱ ci lar kä ɣöö nɛnɛ ram mi nyuur cäŋ kä ci rɔɔdɛ ku report. Mi ram mi te kä mɛny lɛth kä cɛ rɔɔdɛ ku report. Mi lo̱o̱ni kumɛ dun ɛmɛ bɛ kumɛ dee mi nan ɛ liip ɛ bɛ dun ɛ liip. Kä mi nhɔk ɛ kumɛ nɛmɛ bɛ ben. Ciɛ kɔn kua̱r la kua̱r lämäni tämɛ. Ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ku tekɛ nɛy. Nhɔk nɛy ni ɛn kum mi ci gaat juuc dɔɔr. Kä ci ji̱ näk. Yɛ päli rɔɔdu piny yiɛn i̱ kuak ku gɔaa. Ɣän i̱ ciek ɛ jɛn ɛ ta̱a̱ mɔ. Ciɛ mɛ ca lat pan ɛ ɣöö nɛnɛ tɔ̱w kɛ gar ɣa̱c ɣöö ti ben i̱ ci nyuur kui̱ waŋ gua̱a̱mɔ. Kuɛn nɛy ti ŋuan yi̱i̱ ɣöö dee mac kɛ nyɔn i̱ kɛ mi yɔ̱a̱t kɛ jɛ. Ɣän i̱ bi nɛy ti kua̱r ruac dhɔriɛn. Ciɛ dhɔr ɛnɔmɔ tääm cɛ thiɛm bi nɛy ɛ di̱w thi̱n. Bol col ɛ gatda ɛ tämɛ ɣee dee. Tin kɔn in lätdɛ lätdɛ kä rɔɔdɛ kä ɣöö dee. Kɔn in la caap ci nɛy duɔth in ɛ nyuur. Ci nɛy bi guɔ̱r i̱ dee ni. Bakɛ lätni rɔɔkä. Ciɛ ŋän cuɔɔr rɔm täämɛ jiac rɔ ruac jɛ wä nuŋ la pek na kumɛ cɛ i̱ cɛ na lät kä mi jiääk tɛ mi jiääk mi dee lɛ kään kä kɔ luny ni wä nɔ. Ciɛ ŋän cuɔɔr dhɔrɛ nɔmɔ ca lät kä diɔ̱k kɛ kumɛ. Ni kä rɛɛw. Kä täämɛ ci nɛy kɛ päl kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔn i̱ duɔth tëë kä bi tëëk ni kɛn. Ca bi nyɔn ni kɛ mi cuɔt kɛ kɛ. Ɣän i̱ tɔt diaal tɔth la bal kɛ ni kɛ ba wä ba̱ny jɔk bi na wä kä ciaŋ mi gɔaa. Ciɛ kɔn thilɛ mi lat nɛy ɛlɔ̱ŋ. Ram mi ci yɛ ku go̱o̱r ɣöö bi nyuur ɛ bi tekɛ päl piny. Bɛ duundɛ ku kaal a jɛn kärɔaadɛ. Ɛnɔ. Ciɛ kɛ kueer nyuɔɔn ji̱ kɛ diaal ɛ kɛn ti̱ri ŋuɛ̈nɛ kɛ diaal ɛ kɛn te rɛɛk tämɛ ca rɔ̱diɛn gɔ̱r la dee ini te. Caap kɛ ti kɔ̱ŋ ka cäŋ. Ji̱ idaarɛ kɛn tha̱a̱ŋkiɛn ti̱ri raan idaarɛ mi lo̱k ben. Ɛ duundɛ gua̱a̱p bɛ kumɛ dee la̱th thi̱n ɣän bɛ duundɛ ko̱k guiy. Kä raan idaarɛ mi nhɔk ben bɛ yu ben kä ji̱n gat tuɔ̱ŋ gat tuɔ̱ŋ ɛn ɛn cä ben kɛ ɣöö ka̱n lar ɣöö nɛ pen kä raan gua̱a̱dɛ mi lätdɛ thi̱n. Nɛy dee cual kɛ tɔ̱ ba wee ca ŋa̱ cɔl a payam ca ŋa̱ cɔl kɛnɛ mɛnɛ mi cual kɛ ji̱ dɔɔr ji̱ ram bi duun ku guiy. Kɛ ɣöö ram mi cual kɛ tɛm bia ko̱r payam kä cap diaal kɛ ti̱n te wä nɛmɛ bɛ duɔl wä cual wi̱ni bɛ wä ruac kɛ ŋa̱. Ciɛ bukdiɛn bɛ wä cɔl bɛ wanɛ duɔl dɔɔr kɔn da̱rɛ ɣöö. Ɛn ni nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ ŋäni tämɛ ram mi ca cɔl kueer nyuɔ̱ɔ̱n cia ko̱r payam mi weŋä cɔl. Cä rɔɔdɛ bi ka̱ŋ nɛnɛ bä wee bä ruacdɛ liŋ kɛ ɣöö cap ti wa cɔl kɔn ɛ jɛ kɛ cap ti kiɛn. Ɛn bɛ cap kɛ wä go̱r. Kä gua̱ni gan ka thi̱n kä ji̱ mään ka thi̱n. Wä raan ɛ nyɔɔth mɛ wä ba juɔc dɔɔr. Ɛ ba wä cual rɛy gɔaa ciɛ ba wä cual kui̱ waŋ kä yi̱ di̱i̱t ɛn bɛ duundɛ ko̱ guiy. Kɛ piny locni tämɛ min ca tha̱a̱n ɛ cual ka̱n ɛ naŋ ɛ kɛ ja̱a̱ŋ bi nɛy nyɔɔl läni bɛ gɔaa. Ci nɛy bi lɛ go̱r ɔ bi nɛy wä duɔl dɔɔr. Tëë ɣöö rɔ kɛl kɛɛl ɛ thi̱n ɛ bi nɛy ruac thi̱n. Ca nɛy bi nyɔɔl nöŋ kɛ nöŋ puɔth ɛ thi̱n. Cɛ ɣän cä thuɔ̱k thi̱n ɛ ruac ɛmɔ. Ma tɛmɛ tɔn mi bia mat. Tɛmɛ tɔn mi ci mi tɔn ci duɔth ɛn mat ɛ jɛ. Kumɛ tɛ dhɔl ja̱ŋ mi ben ni ba ŋa̱t ɛn. Tɛ dhɔl ja̱ŋ mi ben a wanɛ mi ca ja̱ŋ ni ben kɔn kä luäk ɛn kɛɛliw kä jɔk leny. Tɛ ben ya wanɛ. Ca duɔl yɛn thaar jiaak ɛmɔ. Tɛ riet mi a lar. Ca wä dhɔr ɛmɛ cɛ jɛn i̱ waŋ inɔ mi ci lɔcdun jiath. Ca wä ram waŋ yɔm bɛ riet ilɛ jɛ. Wä ri wä dɔɔc yɛn la jiath. Cɛ lar riet ɛmɔ ma. Ran riet ɛmɛ a jɔk kɔn waŋ. Lar gaat te rɛɛ aka yiɛ thɔ. Ɛ ciɛ bɛ lat yɛn mɛ bi ram ya cuath. Ram ya cuath ɛ kumɛ. Mɛ ci nɛ bɛ guiy nɛ wä dɔ̱ dɔ̱ ra thɔ. Ka kɔn in da̱ŋ rɛw cuɔ wet kä tɔn cuɔ ja̱a̱ŋ wanɛ. Wet kä tɔr kuth a kɛn di. Guiy ja̱a̱ŋ wal ja̱a̱ŋ. Guiy ja̱a̱ŋ wal ja̱a̱ŋ wanɛ. Mɛ duel gɔ̱r dämi di̱i̱t, mɛ ka ma däm dämi di̱i̱t, mɛ wanɛ. Kuɛn tɛn i̱ ti la ŋuɔ̱ɔ̱ny. Ŋu ca cɔl i̱ yɛ la ka̱w tiɔ̱ɔ̱k. Again, ni wet kɔn tɔ thi̱n. Kä la wä ka̱n ti mi thil bär jɛdɛ. Nɛ nyɛ wet kɔn tɔ mi wee wee nɛ mi tɔ bär jɛdɛ. Namɛ na ŋa nɛ ɣɔn ji̱ rɛɛr kua däk pa̱a̱r. Ɛn na jiɔ ɛn na duɔr ŋut ɛn na kulɛ ŋɔŋ thi̱n ɔ wet kɔn tɔ ciɛ wä ma päth bɛn bɛ thäl thi̱n diɛn ni ɔ kä ram dee lɔ dee ŋa kulɛ nya yɛ ɣän. Kä ram dee bɛ kuäärä diɛn jɛn ram na dɔm. Kä kuäärä diɛn gɔɔr. Ɛŋu na jɛ mɔ kuäärä lɛ jɛ wet kɔn tɔ. Kɛ ti ba bi jiɛt ɛ yikɛ päth ɛn kuäärä. Namä ni ruac thi̱n yɔ bɔk. Gɔakɛ ciɛ cä gɔaa banɛ ciɛ ŋa̱a̱m mana. Ciɛ läni mi dee na ciɛ läni mi dee kumɛ jɛ la̱t gɔlɛ cɔpdɛ ni wä ca wä tɛm i̱ wek rɛy jɛ. Ani jɛ läni dee na banɛ ciɛ ŋa̱a̱m mana nɔnɔ banɛ ma dee ŋa̱a̱m nɔ. Jɛn ni mat kɔn. Kä nɛy te la ruacɛ kɛn ji̱ kumɛ tetdɛ ciɛ kɔn nɛy te. Nɛy te ruacɛ kam kɔn ni cä gɔaa cä gɔaa cä ka ni ɛn. Ɛn jɛn wun a man ɛ jɛ wun. Taa mi dɔŋ ci ruec ɛ duŋ miɛn yɛn ni. Miɛn yɛn ni kɔn ni kɔn kɛ miɛn yɛn na thiec. Yɔ mi wa yɛ wä duac kɛn kɛ. Ɛ yɛ wä ci riek ci wä. Rɛw dee wä nɛmɛ dee wä guɛy kɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ wä bal wä nyɔk ni ɛ jäni. Ta̱a̱ mɛ thor jɛ cuɔl kɛn kɛɛl guɛy kɛn ɛ. Dol ɛ dun. Ŋän cɔal ɛ yɔ̱ɔ̱ny nyuɔ̱ɔ̱n. Kä buɔ̱ŋ payam. Ɛ lo̱ min in ŋuan dee ca ruac thi̱n. Kɛ ɣöö thuɔ̱k ci yɛ no̱o̱ŋ ruac di̱t. Thuɔ̱k ɣöö ciɛ lar kä kɛɛl ba nɛn. Ɛ lo̱ thiaŋ ci na duɔl. Ci duɔl cɛ wä tekɛ gap. Ɛ lo̱ cakɛ cɔl mäni ram te juey. Ɛ la ji̱ bua̱ŋ diaal bar jiɛc rɛt bä wi̱i̱ bua̱ŋ. Mi ci ma ɣöö bi na lɛ ruac kɛ guɛɛr ɛ ji̱ bua̱ŋ ŋa̱t i̱ ben ma gat tunikiɛn mäni jun tunikiɛn i̱ a niɔp ci ben. Jiɛc rɛt ji̱ bua̱ŋ. Ba yɛ thur ba yɛ nɛn. Am la ran gɔŋ rɔ jiɛ mi te piny. Ŋur kɛ duel in. Ai, mɛn naŋkɛ, naŋkɛ, ba nɛn tɔrɔ kɛ ji̱ buaŋ. Kɛ min ci guɛ nöŋ thilɛ kuäär mi duɔk. Gua̱a̱ ba kua̱r kɛn jɛ thi̱n nɛy ti kuany kɛ kua̱r ba kuany kɛn ci ji̱ buaŋ ti kɛ thi̱n. Ɛn kuɛ lo nyuur. Ɛy, kɛn kɔn nɛy ti ben duɔl ti kɛn kua̱r diaal. Ci nɛy lar thilɛ kuäär mäni, ɛ ŋa̱n nhiɔm ni ji̱. Berɛ. Ɛ la ɣa̱c ɣöö jak wä kä buɔ̱ŋni. Ɛ ci ma bɛ kä wal gak, ɛ. Ci nɛy lar jak wä kä buɔ̱ŋni. Cɛ leny kɛ liw bɛ jäl rɛy nhial ni. Ba bɛ liŋ ɣöö ni ɣa̱c ɣöö mɛ wɛ kä buɔ̱ŋ, wɛ kä buɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ni. Ɛ lɛ ɣöö thilɛ kɔ ɣa̱c ɣöö mi gɔ̱n ɛ kä buɔ̱ŋ. Ɛ la kuäär amɛdan mɛ bo̱th ni kä buɔ̱ŋ. Ɛ wi̱i̱ yual pu, ɛ mɛn. Ca cɔl ɛ wi̱i̱ yual wi̱i̱. Cɛ lo̱k. Ci nɛy ruac ji̱ jɛ mɛn ɛ ben te. Bɛ rɔ ku tɛŋ yɔ. Mi tɛk a ɣöö mi ku tɛk a buɔ̱ŋ. Wi̱i̱ yual pu a cɔl te wi̱i̱diɛn kukɛ käp ji̱ bua̱a̱ŋ cɛ ben puɔ̱nydɛ. Thil mi go̱o̱r na thi̱n. Nɛy rɛy a cɔl kɔn wi̱i̱ yual pu. Kan ni kä tiɛɛr kɔn. Cɔl a yual nyuɔn. Shukran. Wa cɛ kɔn ner kɛ mal. Cɔl a wa kɔ wa. Ɣän i̱ gɔaa, kä mɛ lat kɔn mɛ mi gɔaa. Kä mi di̱t. Kä di̱t ɛ läth ɛ kɔn. Ala ɣöö dhɔran in täämɛ mɛ te kɔn in täämɛ dhɔran cɛ da̱k. Kui̱ in gan mi tɔt mi te lueth ɛ jɛn kui̱c ɛmɔ ɣöö dhɔr yɛ. Kä kɔn ni wen kä mɛ yieen ɛmɛ. Kɔn diaal kɔn ni te luaak di thilɛ ram ci ma̱a̱ ran a i̱ ni wen kä kɔn. Guiy kɔn waŋdan in täämɛ kɔn diaal ni kɔn. Kä cɛ tuɔɔk walɛ bä ɣöö nɛnɛ i̱ ban la ji̱ ɣa̱c ɣöö te thi̱n i̱ wän. Kä nɛ ji̱ kɔn gäi kä ɣa̱c ɣöö ram mi känɛ ŋa̱c ɛ gɔaa, känɛ ŋa̱c ɛ gɔaa jɛn ŋot te mi te wi̱cdɛ kä ɣöö nɛnɛ ɣän Juba ɣa̱c ɣöö. Ko̱n ɛ däk dhɔran ni ɣa̱c ɣöö. Kɛ ɣöö cieŋ kɔn kɔn tɔrɔw mi thil mi no̱o̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ däk dhɔran cɛ kɔn luäŋ no̱o̱ŋ kuän, cɛ kɔn luäŋ no̱o̱ŋ dɔw, cɛ kɔn luäŋ no̱o̱ŋ wuk kä kɔn i̱ turuk. Jɛn ɛ däk dhɔran män ɛ wal. Ɛ ɣän inɛ ruac nɛmɛ. Ciöl kɔn rɔ ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ̱dan bi la tëk dhɔaran ɣöö banɛ tëk di. Ɛ ɣän in rumɛ pi̱c ɣöö nɛnɛ ram te lɔcdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r pi̱c ɛ ŋuan ɛmɛ gɔaa ɣöö bɛ lat. Tɛ bi tɛ̈r. Kɔn dhɔran nɛnɛ nyuur kɔn in tämɛ tɛ̈r rat diɛn bi ruac ɛ ŋuan ɛmɛ in tämɛ bä. Bɛ kɔn tho̱ŋ kiɛ yɛ kɔn la thuɔ̱k kɛ ci daak kɛ duɔ̱ɔ̱r. Känɛ kɔn la thuɔ̱k. Kuɛ la ɣöö nɔmɔ. Di̱t ɛmɛ di̱t banɛ yo̱ jiɛ dho̱ri. Ciɛ täämɛ ruac na wanɛ mɛ täämɛ ruac na la wee la ram ni dhɔrɛ, la ram ni dhɔrɛ, la ram ni dhɔrɛ kɛ ta̱a̱ dhɔrɛ. Ciɛ ɣän mɛ cuɔ̱ŋ wanɛ täämɛ ɣän wur kac kui̱. A ɣän ni kac kui̱ ni ta̱k thi̱n wanɛ mɔ täämɛ. Guɛy yɛ ciɛ thiɛk kɔ riɛk. Kɔn gaarä kac kui̱ ni tɔ̱. Kä kɔn mac wä ni ɣän kööbɛ ciɛ ɣän mɛ ruac mɛ mac ɣä kööb pay ben ni ni da̱rɛ ɣän. Kä nɛy tëë juɔc ɣä kä tiɛɛr go̱o̱l kɛ kɔn. Kä nɛy tëë juɔc ɣä wanɛ ni kɔn. Kä cakɔ ben ya wee bakɔ loc ni ŋɛn mi kɔ. Ɛ ɣän mi cakɔ ben lɔw mëë danɛ takɔ ki̱i̱r wi̱ni mi. Kä kɔ ji̱ ɣac ɣööni mëë takɔ ŋuni. Ɛn jɛn kɛ ɣöö ba thɔɔk ba lat. Ala mi ci raan ben lɔw ŋuan ɛ mi jiɛ wee dhɔr wu lɔw mëë dan mäcni ji̱n. Lakin mi ci ben lɔw ŋuan ɛ ci ɣac ɣöödɛ ba̱ny piny ni ŋuni. Cäŋ bä ji̱ ɣac ɣöö tämɛ ciɛ dee ŋuac tuuniɛn. Di yɛ ŋɔc kɛ tuŋ nan wä kä government di yi ŋɔc kɛ jɛ kɛɛl. Mɛ te bɛ tuɔŋ wan mi guɛy jɛ takɔ kɛɛl kɛ jɛ ŋuni. Kɔn ni ruac jɛ wan ti. Ɣäni nɛnɛ kɔn. Thilɛ riɛk. Ɛnɔ bɛ tuɔŋ thilɛ riɛk. Ani wä nɛnɛ min banɛ ŋa̱c, banɛ ŋa̱c ni wä ba rɔ gaŋ di. Jɛn banɛ ŋa̱c ca rɔ bi kaŋ. Ɛn jɛn nɛy kɔn wä duɔ̱ɔ̱r wä tuɔɔk dhɔriɛn bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk dhɔriɛn ba ŋa̱c wä nɛnɛ ŋa̱c wä ni a yi wä dhɔriɛn ni. Kä nɛy tɔ banɛ tëëdan mat banɛ wä thi̱n kɔn diaal. Ɛ jɛn ba kɔn wä nɛ kɛn. Ɛ jɛn wa inan dɔ̱ŋ dee lat nɔmɔ. Ɛ ɣän in thilɛ gua̱a̱r diɛn mi wathi. Ɛ jɛn. Mal mor. Tämɛ ruac lat kɔn mɛ ruac mi gɔaa kä ruac mi cɛ. Kɛn yɔl a Tut Ga̱a̱c Diɛw. Tämɛ dhɔran duŋ tëë mi loc jɛ kä ta̱a̱ tëë jɛ wäl jɔm. Loc tëë wuni thi̱n. Kä loc kɔp ni wuni thi̱n. Kä loc ma tebet wuni thi̱n. Kä jiök wut tɔŋ liɛk kɔn banɛ yiëë. Kɛ dee kumɛ. Dee nɛ nɔ. Tiɛ wee canɛ dee nɔ. Mi kuɛl a ɣän yuɔr anɛ kuɛyɛ. Ko̱n temɛ canɛ jiääk dee canɛ nɛn. Canɛ jiääk dee canɛ nɛn. Kuanɛ lɛ bä ŋa̱c kɛ jɔk. Cäŋ mëë kɔn nyan ni kɔn wäl jɔm cä kɔn dee nyan däm. Dee nɛ juɔc dɔɔr. Kä yɛn in pay ben. Kɔn ji̱n in ben wal mäc. Kä tuɔ̱ŋ ruac lat di ciɛ duer. Ci na kaŋ ni rɔ. Mëë dan mi jiɛɛn ci wurɛ guuny kɛ wurɛ guɔ̱rdiɛn. Kä muɔrɔ ti di nyuur ti. Dee lar kɛn nɛnɛ ci ma cu cuɔ̱ŋ ciɛ bi̱i̱ dhɔra ciɛ ba̱ny piny. Mɔ rɛ̈diɛn kä kɔ ciɛ ɣän Tut mëë bek ɣä. Ciɛ bol i̱ ben kä pa̱t dɔɔc ti. Ciɛ wi̱i̱ Tut Ga̱a̱c yɛ jiɛn. Mi cakɔ kulɛ ben. Kä lar kɛ jɛ täämɛ ci nɛy thiay. Ta̱a̱ danɛ jiɛn kɛ gar kɔn tëë wal. Ɛ bi wek kä wa̱a̱t. Kɛnɛ ta̱a̱ täämɛ tekɛ different. Tam kän däkdiɛn mɛn. Kɛ ɣöö gar kɔn kulɛ jiɛn raan. Kuël wä kä wa̱a̱t. Cärɛ kɛ dee. Ji̱n kulɛ jiɛn ji̱n gua̱a̱m ca i̱ juɔc thi̱n kulɛ luny ni̱n ciëndu. Kɛ ɣöö mëë jiɛn kɔn mëë dan ci ɣöthni kɔn nakä ni kɔn. Tɛ dɔ̱ŋ i̱ dee cop kiɛn. Cua ku li̱ny ni yiëëkiɛn kɛ ɣöö bikɛ wä tëk. Mi cakɛ jiök lo̱ny cäŋ bia bi nyuur thil ram näk yɛ. Kä dɔ̱ŋ mäni gaat cikɛ thiɛc. Ram mi la ya la̱r ciɛ ram ci ben rɛy lɔkä yɛ thiɛc deri te nikä ɛ raan. Ɣɔɔku kɛ muɔɔr kɛ guur kɛ gaatku kɛ ditku. Dee kɛ te ni. Tha̱a̱ŋ nath ram nɛnɛ ta̱nɛ wanɛ. Ta̱nɛ kä Wulaŋ. Ta̱nɛ kä Barmac. Te garan kɛ Uganda. Te garan kɛ Ethiopia. Te garan nikä. Kuɛ ran kɛ rɔɔdɛ. Bi ran wä ta̱nɛ wanɛ. Ram bi rɔ pa̱a̱r kɛ ji̱ yɛn a gaat ku wä wä dit ku kɛ muɔɔr. Nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Kä kɔ. Kɔn gar ɛ Padɔc kɔn gar Cimboli. Thilɛ ŋa̱c wom rɛy dhɔaar. Jɛn yi̱k ga̱a̱c ɛn. Jɛn ŋän. Ram te jɔɔr nɛmɛ te ni ɛn jɔɔr. Dɔ̱ŋ te wi̱i̱ kɛ ta̱a̱ i̱ wee nan wal jɔm käbɛn. Ram te kä köpɛ. Jak kä köpɛ. La ran köpɛ ciɛ gar kɛ rɔ pac cɔl. Kɛ ram mi tɔt mi a cɔl cäŋ i̱. Cɛ bä ruac kɛ ni pan. Cɛ ni jiɔ ram mi cɔl ŋä mɛ moc ni ŋäriɛl. Kɛ ɣöö ŋän nɛmɛ lɛl te ni kä wa̱a̱t. Ni kɔr wur mi yɔal i̱ Gatkew Tolcɛ. Moc ni ŋäriɛl kɛ ɣöö mi wa wä liŋ. Dɔ̱ŋ ram mi cäŋ bi wä ŋäth. Bä kɛ lɛ wä ku ciɛn amni. Wuni ciɛ ma̱a̱rä mi tɛɛkɛ ram mi dee ruac kɛ Gatkew Tolcɛ kiɛ dee ruac kɛ kɛ. Diɔ̱ɔ̱k kɛ ci gat ya̱ nyaŋ wee ciɛ ɣaran dun. Ɣän kuɔth kɛn na baŋ. Lakin dhɔr a pɔl. Dhɔr kä Padɔc pɔl. Thilɛ mi di thi̱n. Thilɛ a i̱ wee mi di thi̱n kä thilɛ wee mi di thi̱n. Kä ɣä ɣän duɔl kɔn ci kɔn kaŋ rɔɔdan. Canɛ yi̱ŋ ben rɛy dhɔran kɛ ben la ben. Kɛ kui̱ headquarter kä. Headquarter diɛ ca locate pan. Kɛ date 18. Ca jakä Walgak. Ɛŋu jiäk thi̱n ɔ? Ɛŋu mi dee jiäk thi̱n? Kɔn bia kop wɛɛth ni wän ci kɔn nhɔk dee kɔn tɛm gɔaa mi ji̱ kɔn ɛ la kɔn wi̱i̱ nɛnɛ. Man dee nhɔk mi ka wi̱i̱ kiɛɛr. Commissioner ja wi̱i̱ kiɛɛr. Ŋu ja wi̱i̱ kiɛɛr. Mi commissioner cu ben ɛ wanɛ mɛ. Kɛn ti la wä te wi̱i̱ kiɛɛr cik bi wä ben ɛ wanɛ. Kɛ ŋu den wä luth thi̱n ɔ. Ɣän i̱ gɔaa kä ɣän i̱ ci na ka̱ŋ rɔ. Banɛ nyuuth dhɔran comfortable. A i̱ ɣöö mi ɣöö ben. Banɛ gua̱a̱r i̱ yi̱ŋ lot banɛ ɣöö go̱r banɛ ji̱ wurɔ wurɛ. Cu dhɔran nyɔk däk. Kɛ run mi wä kɔn wä nyɔk däk. Mi wä kɔn ɛ mi cɛ yiëë kɔn ram la car ɛ ciɛ ben kä Walgak dämɛ. Derɛ ben kä Walgak. Kä dee kɔn mɛ nyɔk juɔc run kɛɛl kɛ jɛ. Kɔn nɛy ti dee kä community. Ɛ cäŋ ɛ wä kɔn ba pɛy. Ɛ kum nɔ. Mi wanɛ latdɛ kä kui̱. Cor. Arip, cä jiäk. Gɔaa ɣän ca lɛ yi̱ ga̱a̱c. Ala ɣöö tämɛ mɛ la kɔn rɔ thiec. Ciɛ ɣän yi̱ la wa thiec kɔn rɔ̱dan baŋ. Mi lar jɛ thiec kɔn rɔ baŋ. Wal jɔk cä ŋädan nɛ duɔl kɔn thäl jiɛn tɔ nɛ dee kɔn ɛ lar jɛ ci da̱a̱ bo̱o̱k ko̱r yiëë kɔn. Kä wal jɔk mëëdan ɛ tɛth na raar la ŋuɛ̈ni a wä ni kä yuac kä wä kä ni kä wä kä ni tɛ buŋ yi wä ni. Ɛ täm ca wee nɛ i̱ liɛw dee kɛ bɔk. Ŋän wal mɛy mac ɣä tɔ̱ luɔt. Ŋuɛ̈ni tëë yɔ̱ mobilize kä tɔ̱ luɔt ka̱n. Ɛ wä ji̱ wan kɔn. Ala kɔn. Riet lar gat tuɔ̱ŋɛ pɛl. Mi kuat duɔ̱ɔ̱r ɛ wee baba kɔl baba nyɔk kɔl pa̱ny nɛɛni kɔ̱kiɛn cɛ gɔaa. Kɔn mɛ cakɔ ben bä raan cäŋ. Ca raan wä tɛ gua̱th däni ni ci tuɔɔk ni gua̱th. Wä raan wä la lar jɛ tɔ̱ wä ti cɔal Lɔk Rial Bɛɛr. Ɛn ɔ ta̱nɛ kɛ Lɔk Rial Bɛɛr kiɛ wä da̱k i̱ kɔn da̱k dhɔran. Ran rɔ̱diɛn lo̱k ni wä bä wa̱a̱ Lɔk Rial Bɛɛr. Jɛ luny jɛ Lɔk. Mi kua̱r rɔ banɛ bi nyɔk thiec täämɛ nɛ bia ruac nɛ gua̱a̱ ruac ti kɛ ruac la go̱l mɔ ruac diɛn ti ci la luny lɔ. Ɣän ala ɣän. Nyuɔr ala ran community. Mëëdan ro̱o̱l lan tɛkɛ kum ni ti ci tuɔɔk ni kä diɔ̱k. Ɛn kumɛ mi la kumɛ Jinub mi go̱o̱ri kɛ jalap. La kɛn dee ni te la dee ni Jinub la ka yieen kɛ jalap. I̱ ca kä joc biɛ jalap duɔth kɛ na bikɛ lɔ nɛɛkɛ. Cɛ rɔ bi nyɔk kä SPLA kɛn brigade. I̱ ca SPLA joc bi ji̱ brigade bɛ lɔ kumɛ. I̱ ca brigade joc bi SPLA bɛ lɔ kumɛ. Ci bɛ dhil kɛn kɛ mat. Mɛ kual lɔ kɛn i̱ wä ni nɛ tɔk kɛ a i̱ wä kɛn a ji̱. Dol a bɔk. Gua̱a̱ duɔl jɛ thi̱n i̱ wä ni nɛ tɔk kɛ a i̱ wä kɛn a ji̱ kɛ bɔk te duɔl jɛ. Thilɛ bä ŋuc yɛn duɔl. Kä mäni cɛ kɛ bikɛ mat dɔ. Ca buk bi mɛr cuarɛ yɛ. I̱ bɛ ri bɛ liŋ duɔl a. Cien dämɔ la ka duɔl kä Jubɛ mɛn ka nam cɔl. Ɣän ma ba lɔ la kuɔr ca. Ciɛ marɛ lɛ ji̱ dhɔaarɛ mëë ca lar bakɔ loc lɔw ji̱ luee lɔw. Duŋ ca lar ni dan banɛ tuat ki̱i̱t yɛ tuat ki̱i̱t. Thilɛ kumɛ mi guɔ̱ɔ̱rä kumɛ mi nɛmɛ nɛ kumɛ nɛmɛ pek kä ɣöö ɣän raan Jinub. Kɛɛl kɛ Jinub mi te kä Jinub. Malɛ ka tuɔ̱ŋ. Gɔaa. Malɛ mɔ. Gɔaa, ɣän ciötdä cɔalä Gatluak Guth. Ɣän raan Payam Taŋ Nyaŋ. Gɔaa, kumɛ duɔl ɛmɛ ci duɔl mi gɔaa. Kɔn nɛy ti diaal ti la jiɛ lämi diaal ti. Kɛ kɔn ji̱ gan. Ɛ ɣöö tɔ̱ kɛ kumɛ. Ɛ jɛn ɛ ku la gɔaa. Cäŋ dan kɛ tuɔ̱ŋ ɣöö nɛn mëë ca liŋ ɣöö nɛn ɛ ji̱n i̱ ram ci wä lɔw. Kun ɣöö bi dhɔr cuɔ̱ŋ. Jɛn kulɛ ben kɛ ji̱ mɔ kä jɛn kulɛ nyuur kɛn ɛ ci ri mɔ. Ram thiec na ɣöö nɛnɛ mɛ cia ben ɛ min dee kɔn lat i̱ leŋu. Wee yɛ thiɛm dee lat. Kumɛ jɛn nyuur ji̱ mɔ gɔaa. Mi tëëk mi ci kui̱c jɛn ji̱n cap. Wa nyuɔth ji̱ ɛ kumɛ. Mun South Sudan cɛ thuɔ̱ɔ̱, cɛ wä thuɔ̱ɔ̱. Wä ɣɛɛdan ci wee na mun South Sudan ɣɛɛdan ɛ ka̱m kɛ raar ɛ gua̱n ni kɔn. Cɛ wä thuɔ̱ɔ̱ wanɛ mɔ. Kä ŋa South tëë go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ kumɛdiɛn i̱ bɛ gɔaa i̱ bi kul cieŋ rɛydɛ. Cikɛ riaw. Täämɛ mi kua guiy. Kä ram lar jɛ nɛnɛ ɣän bä loc bä nyuur mun South Sudan cä bi wä jɔr. Dhɔr mi dɔ̱diɛn. Cɛ luny jɔw. Nɛmɛ cɛ wi̱c na kɔl. Kä di̱t ɛ ɣöö nɛnɛ kumɛ. Mi thiemɛ cɛ lar. Kä ken yɛn ŋuɔ̱t kɛ tin kɔn guiy yɛn ɛ, tin guiy yɛ. Kä ken yɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Da̱th mi bɛ yɛ moc riɛk. Bɛ thuk na ciɛ wä ji̱ thiay. Ɛ wä ji̱ thiay. Ci wee lat i̱ thuɔɔk ba wä ji̱ thiay. Kɔn kua̱r cap lɛ nɛy wulɛl. Nɛmɛ ko̱r kumɛ ci wä wee thi̱n wurɛ. Bɛ wä bä ŋu jɛ. Duŋä ka̱m ŋu. Mi cɛ ku gɔaa a ɣöö nɛnɛ ci wi̱cdiɛn ku thuɔɔk kɛ ŋuɛ̈tni kɛ ɣöö nɛ lia̱a̱m bi jiɛk ba ku jiɛk kɛ li̱w gaatkiɛn. Kä däk mänkiɛn. Ca ku liŋ a gɔaa ɛn tämɛ. Cikɛ bi lɛ a kua̱r kärɔ̱. Cakɛ ben tämɛ cakɛ nyuur kä mun mɛ. Thilɛ guɔ̱mä luɔc kɔ thi̱n. Thilɛ guɔ̱mä luɔc kɔ thi̱n. Mi tɛɛkɛ lua̱ŋ mi bi luäŋ. Ɛ South Sudan ɛ kämɛ ɛ Junub mɛ käm kɛ raar kä jala ben idiaal. Ciɛ ram kɛl. Ciɛ ram kɛl. Ɣän riet ɛmɔ. Bi ɛ guic ji̱n gat tuɔ̱ŋ ti diaal kɔn bi gɔw kɛn a bi ɛ guic ji̱n. Ŋäcni ɣöö rɛy diaal kɔn ci nyuur wanɛ. Ŋäcni jɛ ɣöö rɛy thilɛ ram mi thilɛ ram te lɔcdɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn kä Padɔɔc wanɛ mɔ. Ni kä Taŋ Nyaŋ, ni kä Di̱i̱r wanɛ ɣä kac kui̱ny. Thilɛ kɔ po̱o̱r. Thilɛ kɔ po̱o̱r bi cuun kɛ raan ɛ wi̱ni mi. Mi tëëkɛ po̱o̱r bi riɛk kɔn ŋa̱cni ɛ wanɛ ni ɛ ka wal gak ni ɛ wanɛ. Thilɛ kɔ po̱o̱r. Ɣäni kɔn kɛ kɔn ɛ ku ni ɛ walɛ. Lät ku diaal bi lät tɔ kɛ kɔn ɛ ku ni ɛ walɛ. Na ni na nyieny gua̱ndiɛn kɛ run. Ca ŋu lɛl. Ka thi̱n ciɛ kɔn muɔr ca ŋu lɛl. Rieth ciɛ gurun. Cuɔthä kɛ jɛn dääk kɛ tëc lɛlɛ kɛ di̱t. Ci lar yɛn i̱ bi na tëk. Ani mi thiec kɔ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Cuɔ̱ɔ̱ŋdu mi di̱i̱t. Cakɔ ben. Ci ɣän ka luaak guäth. Ca lar i̱ ɣöö nɛnɛ. Dhɔra kä Padɔɔc ɛmɔ. Ram mi ben thi̱n ba la̱ri. Ci gaat kɛ rɔ̱diɛn nyɔk yam rɛy thilä. Rɛy ŋuiri, rɛy rɛw, rɛy tuar. Kɛ kui̱ ɣöö nɔ thilɛ. Ci gaat kɛ rɔ̱diɛn nyɔk yam rɛy dɔaar. Ɛ jɛn. Ɛm ruac nan dee lat. Ja̱a̱ŋ ma yiɛn rɛy lɔkä wan mɛ tɛrɛ mi juɔckɛ. Ɣän cɔalɛ Kɔk Piɛth. Cɔal a Kɔk Biey. Duŋ kɔn te wä ni la mat ɛ thi̱n. Ta̱a̱ ɣän min ruac nan dee lat. Ciɛn da̱k ma ga bal. Thil kɛ ɣa̱c ɣöö. Ci te ɣa̱c ɣöö. Ɣän cɛ thil kɛ kɛ. Ɣän ni ɣa̱c ɣöö mi ben te kɔn kɔn mo̱r. Mi ɣöö wur yɔl i̱ wut tɔ̱ŋ li̱eŋ i̱ gatdan wanɛmɛ. Ram pen ji̱ kuän. Cia dee gɔw yɛn jɛ. Cia dee gɔw yɛn jɛ mɛ bä kɔn. Bä kɔn kɛ ɣöö nɛy dee ca bit ɛ ŋa̱t kä kɛ kɔn. Lar bi yi̱i̱th thɔ̱a̱r jo̱o̱n ci kɔn ci nɛy di gööl kɛ kɔn. Kɔn mo̱o̱r ti̱ti̱ kiɛ kɔn lɔw diaal. Ɣän mi kɔn mi ciën inɔ mi tekɛ dho̱rikiɛn. Kar cieŋ thok duëël an gar ciɛ jɛn nan dee Jinub kɛɛliw joc. Komi nyuur a köp an mɔ ni midan. Kɛ Jinub ni kɛn. Ma go̱r ɔ dee dhɔran dee kuɛ kä gun mi la bɛl kɔn i̱ kɛ dɔ̱r dee ku la dɔ̱r di gar. Kä la kɔl kɛ ko̱r kɛn mi ca ŋa̱c thiɛk kɛ ba kɔl kɛn. Dee mi ci luny ni kɛn mara. Ɛ kɔn bi kɔl yɛn ɛ di jiɛ. Kɛ kum Jinub. Ɣän yɛn ruac nan dee lar ci ji̱ gat tuɔ̱ɔ̱ŋ kual jɔm ci na dee mir mäth. Ci na dee mir mäth lɛ wu mi dan cɛ ruac mi ci lat ci mali cɛ ni jiö yɛn wun ɣäl gar ga̱a̱c bɛ ben wanɛ. Security dee ni ɣän kɛ ŋuɛni jäŋ ni wun ɣäl gu tɔ̱ŋ liee ni ciɛ lar jɛ. Ɔ kä ni dhɔr ciɛ mir. Ni mi ciɛ ko̱n ɛ bi lat yɛn nɛy ti cɔal i̱ bow ti mi dan bow mi nan lo̱ŋ la dee kɛɛk ɛ yɛ. Kuäär mi la kuany kɛ ji̱ ɣä wa cia̱a̱r raan rikä. Ɛn ni mi a ko̱r ku lo̱o̱ ni ɣöö thil ram ci duɔl kɛn ɛ ŋuɛn. Mi ca ko̱r ca lo̱. Ni dee yɛr ɛ buɔt dee yɛn wee a ci ni ben. Kuäär. Dee dhɔr dee kɔc. In thar nan la dee bɛl yɛ. Go̱o̱r ni yi ni ko̱r lo̱o̱ ni. Tɛn i̱ yiëë kuat dɔɔyni ni rɔ̱k rɔ̱k di kɔn di bäk a gar ku go̱o̱r ni. Kɔn mor ɛ kɔn di te wanɛ kä a köm ŋa̱t nɛnɛ ci kɔn lo̱k. Kä thil ram ci duɔl kɛ ŋuën. Ɣän i̱ yɛn mi ruac nan dee lar. Mi canɛ nyuur wanɛ mɛ bä kɔn rɛy ŋɛthä. A thuɔ̱k ram mi te ruth bä mi bɛ nyuur dhɔrä dee wee ciɛ tɛth mi dɔ̱t yɛn mi lätdä. Mi kärɛ puɔr kɛ ji̱ ji̱n gat tuɔ̱ɔ̱ŋ dee ra cuɔ̱ŋdu. Ɣän mi ya kuany ni thɔŋ mi a bäkɛ ji̱ a kuany ni thɔŋ mi. Kä ŋä raandu. Mi ca kuany wi̱n mi kä nyuur ni luaarɛ wi̱n bä ku la kuäär kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Ɣän ni ji̱n bä kuany buɔt bä. Bi buɔtdiɛn bi nyɔk kueny. Ɣän ni ruac ci latdɛ. Ɛn ruac ci lat ɛ ruac mi gɔaa. Tɛm ram kärɛ puɔt ni ji̱ wanɛ mɛ ciɛ raandu. Ciɛ raandu ram mi kärɛ puɔt ni ji̱ ciɛ raandu wanɛ. Ɛn dhɔr mɛ mi ci wi̱i̱ nyuur cäŋ dɔ̱ŋ ma dhɔr mɛ ciɛ rialikä. Ɛ kä jadu cäŋ dan ba i̱ duɔ̱c ma i̱ wan dee na li̱w. Ciɛ kɔn mor ti in dämɛ. Wa ɛ wut tɔn liɛ ɛ gatdan. Thilɛ thok duël, ɛ thok duël ɛn ba ku lɛy ɣöö thilɛ a i̱ ɣöö kɔn mor ti ni. Ɛn banɛ kɛ wä lueek gööl ba jiö ciɛ guädɛ ɛ kuɛnda bä. Ruac ŋa̱t mi nan lar mi nan ɣöö ɛ ŋa̱t kä ɛ kɔt a ben wan mɛ a te ji̱. Ŋa̱t dee ku lo̱. Kä dhɔr ilɔ gɔaa jɔw ŋun. Yɛ ɣän ruac nan dee lar ɣän ni gɔp la̱t. Ɛ kɛp ni bä ɛ kuɛn a bä ni thuny. Bɛ lat kä ruaadɛ cɛ cuɔ̱ŋ. Bɛr ca buɔ̱ŋ Payam di rɔɔdɛ. Ai. Thilɛ buɔ̱ŋ met wä ni ben thi̱n. Jɛn kɛ buɔ̱ŋ buɔ̱ŋ do̱n. Ni mɛ Payam nɛ. Payam. Payam. Mal kɔnä. Mal mɔr. Wa cɔl ɛ cuɔl gɔɔ. Ɛ guɔ̱m tɔt. Tɛ mi nyuɔth ni. Tɛ mi nyuɔth ni ca kɔ. Ɛ yɛ guɔ̱m tɔt nyuɔth. Kuäär mi nan latdä. Nɛy ti ca kuany. Nɛy ti ca kuany ɛ wi̱c yuɔr. Kɛn kɛ ben. Ca la̱r kɛ. Ɛn mɔ dok kɛ kä mɔ ŋäc kɛn. Naath yi̱k rier kɛn nɛy da̱a̱r rɛw ya kuany. Kä di̱i̱r ɣöö taŋ nyaŋ kɛn di̱i̱r ɣöö. Ŋän mi nyuɔth nyuɔth ni ɣöö ŋa̱r ya kuany kɛn kɛ ben. Kä ca la̱r kɛ. Ni ɣöö ka kɛɛl. Ɛ jɛ ruac nyuɔth ɛn. Wec rɛt kɛnɛ wec lun. Wec rɛt kɛnɛ wec lun. Ɛ ben kä yɛ. Malɛ. Tämɛ ruac gɔaa kui̱ yɛ. Tämɛ ɛn malɛ mɔ. Tämɛ ɛn yɛr nam ɛ lar gar wi̱i̱ ali. Wur jɛ guɛth mɛ yadu. Yadu yadu. Ba kuɛ mi cä ba̱ny mi pa̱ny. Ɛn cɛ rɔ yär ni thaar. Ɛ ya kueth ni thaar jiath bä dɔ̱ŋ mi yɛn yɛ mɔ. Ɛn kuäär bɛl. Ɛn cɛ rɔ yär. Ɛn ni tämɛ. Ruac mi la cɛkɛ, cɛ ruac mi di̱i̱t la latdä. Kä ruac mɛ tämɛ ciɛ ruac mi di̱i̱t, ruac mi tɔt. Ɔ yan ni kɛl dee yan ni nɛn tämɛ thil mi ba com. Wec wec ɛn tämɛ. Ɔ ca cɔl cär ni cieŋ. Jɛn ɛ yan ni go̱o̱r, yan ni jɛ. Ɛn ni tämɛ ca nɛ ku diɛl ku yɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r kua̱r duɔ̱ɔ̱r pi̱c. Kuan luc luaak. Wec ni luaak. Tämɛ yɛ yɛn mor diaal ni tämɛ kɔn ca bä kaŋ. Kɔn bä tämɛ dee kɔn ɛ kac mi di̱i̱t. Tämɛ yɛn ŋi̱i̱c wen a thuɔ̱k ba wi̱i̱ thiac. Nɔ ba ku la lɛl kɛ di. Ɛ tämɛ mi bum ni jɛn wut ba yɔl ma coc tuɔ̱ɔ̱ŋä. Cɛ te riɛk nɛmɛ. Kɔn nɛy tëë wal mec tëë jiök tëë wee cɔl thɔŋ mi yɛn wiaa go̱o̱r gaat kɔn bɛl. Locda kä ban mac bä ya ni jiök ca yɛ nyɔk wuɔ̱c bä. Kɛ tɔ̱r mi guic kɛ tämɛ dee ku la lɛl kɛ di. Kä go̱o̱r gaat bɛl. Tämɛ yɛ ji̱ kɛ tuɔ̱ɔ̱ŋ mi ba la̱ri. Muɔr ɣän yiëë käp tämɛ ci ɣä jiök bia cäŋ. Ram guic i̱ cien tämɛ ken lät bä ci lät bä tämɛ guic guic. Kä ɣöö mi ken a jiök bia cäŋ ŋa̱t dee ben cäŋ ɛ lɔc ɛ bä yɛ thuɔ̱k bä yɛ thuɔ̱k thɔŋ ɛ kɔn ɛ nɛy rɔ muɔc gua̱a̱th bä mi dee wä thi̱n. Ɣä dhɔr ya cua̱th ɛ cäŋ. Mɛ ciɛ muɔc kɔn niak yɛn riɛk ga̱a̱c. Mär mi na ciöl thi̱n a ben cäŋ. Ci nɛy bi rom ni kuän ciɛ nööŋ. Ɛ bendu ɛmɛ bä kuän. Ɛ tämɛ ɣän imɛ bä lar. A ɣöö mi di̱t ni jɛ ni bä lar ɛlɔ̱ŋ. A ɣöö ɛ tämɛ. Ɛ gaar kuän mi ca bi nööŋ mi kua bi dua̱c mac. Ram ɛ yäŋ lɔ i̱ tut cieŋ. Ɛ yäŋ lɔ i̱ tut cieŋ ri käni gak yɛ. Mi di̱t ni jɛn ni cäŋɛ dan ɛ jiɛn ɛ wanɛ wän ɛ ka lor kun ɛ liŋ ni ca kuän ya lɔ kuä ca na lɔ yuan mac kä wal ka. Ram yot bɛl ku mac kɛ gaat ku tëë gaat tëë kɔn ɛ ku mac na kiɛ ruan ɛmɔ ni jiath ruac na cä gɔaa jiäkɛ. A iwuɔ mi jaar i̱ cieŋä gat tuɔ̱ŋ mi ci na rɛ bi tɛ̈. Ram te a iwuɔ ni cäŋ yɛn yɛn wä kɔn la gam kɔn luɔr baaŋ. Jiäk kɔn i̱ kɔn gɔw i̱ kɔn puɔth. A iwuɔ mi te cäŋ ɛn ruac kɔn. Ni gatdu gatdu lär yɛ jɛ ni thia̱a̱n a jiɛn a rɔw wi̱i̱ a wä köl. Wi̱i̱ kɛɛr a ci nyuur dhɔl a jiɛn a wi̱i̱ kɛɛr. O thiath bɛ jiääk. Thiath jiääk ga̱r. Ha? Thiath rɔ bi kaŋ. Thiath bi kaŋ ga̱r. Bɛl gan ba kä do̱ŋ ka tuɔ̱ŋ ruacni kɛ bɛl gan. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal, yɛn ŋuɛ̈ni diaal mi bä la̱r yɛ. Ruac ɣöö mi bɛ bɛl mi jua̱th mac ga̱r yiëëth ni jɛ ga̱r. Ɛn ɣöö yiëëth jɛ mɔ. Kä bɛ bi nyäni kɔn. Kɛn ga̱r ya gaatkiɛn tɔ̱w, gaatkiɛn tɔ̱w rɔ thɔŋɔ. Ha? Kua gaat kɔn bɛ, kua bɛl kɔn bɛ ŋa̱n ŋa̱r kɛn däär a thuɔ̱ɔ̱r ruac ɛmɔ. Ay ɣöö mi a thi̱n täämɛ wi̱i̱ mi te wi̱i̱ wanɛ mɛ. Bɛ jiɛn ni thiaani gaatdɛ a jiɛn tɔk ni thiaani a wut köör. Bɛ yur köör. Riet la iwä bä lar yɛ thiani. Tëë wä bä ran däman bɔ. Kärɛ kaŋ kɛ kac, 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 ma fi thilɛ wä kac. Yɛn ŋuɛn pua̱nykun, bɛl gan, ram wä bi nyɔk jɔl ma iwanɛ. Wun wä kään ti ran, a wä mi guiyɛ. Laŋ kɛ ŋu ji̱ a iwä, lɛ ŋu, kä gaat kiɛn ka bɛl wanɛ, ka̱m kɛ bɛl. Kä ba bɛl gan bi nyɔk jɔl ma, lɛ ŋu dodo, mi guiyɛ. Jiäk ɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. Bi waw ni kui̱ ma cuɔy bä bi luɔc ciëëndu ba bi tɛr a nak kɛ kui̱ dee thɔmɔ. Cuarɛ tɛr ɛ nyɔk rui̱ cäŋ. A yɛ jɛn gaar ban thil pät gaar ci go̱n nyuur go̱n leny kɔn ɛ ko̱r. Ca päl ɛ go̱n te ni kɔn ɛ ka̱a̱k ka̱a̱k kɛnɛ gaar pal kɔn. Ɛ lɛ wun kɔn ɛmɔ ban wuni. Cɛ cuɔ̱ŋ ɛmɔ jiäkɛ. Ɣän i̱ tɔ̱ŋ ji̱ ka tuɔ̱ŋ min di̱t ni jɛn wun ɛ duel walɛ jiöni riɛk ga̱a̱c. A no̱o̱ŋɛ naath cikɛ li̱w kɛ juey. Ɛ duel walɛ jɛ no̱o̱ŋɛ ruacni jɛ. Ɛ kuɛn ɛ no̱o̱ŋɛ. Ama cämɛ ni kɛ no̱o̱ŋ ɛ ka li̱w kɛ nhial. Bi ruac kɛ. Ama ni dhop ɛ jiö jɛ tämɛ nɛy diaal ŋuɛ̈ni diaal ba i̱ gaŋ kɛn. A i̱ wee cɛ ben. Mi wee ben banɛ yiëë yi̱ti garɛ ɛ kac garɛ. Ram bä kuän bä ji̱ ran mac dee yɛ pän. Wee nɛn ŋu ram. Cä thɔɔ. Cä ram nam ni wal. Ruac cä wä mal mo̱o̱r. Ɣän cɔl ɛ ko̱r ruac. Ala duɔl kä wee bi na rɔ thiec dämɛ. La guey ɛ kui̱ yɛ. Ni wee mi mäc na gööli. Kä kuec ɛ jia̱a̱t te yɛ. A thiec na rɔ̱diɛn. Tö dee rac jɛn dan duɔ̱ɔ̱r dee thiec mɔ dee. Tämɛ kɔn. Tämɛ kɔn bok. Ŋuɔ̱n ni yi ben warun mäc kä kɔn. Kä cäŋ ɛ dan ɛ bɛ kɔn lɔ wanɛ canɛ duɔl. Bɛ kɔn banɛ wä lɔ. Mëë canɛ duel mëë dan canɛ bä lɔw wanɛ. Mëë ci pi̱i̱r ɣöö nɛnɛ canɛ bä lɔw cɛ tek mi ca lɔ lat jɔkiɛ. Gat rɛy kɔn i̱ duel jɔkiɛ. A ji̱ ɣac ɣöö cuɛ jɔɔc a gɔ̱th na ya lɔ moc bieyni. Kä kumɛ mɛ tɛn tämɛ. La te cap la te guäthdɛ. Bi kum bɛ te guäthdɛ. Ciɛ kɔn kua̱r la kua̱r läm ni täm ni jɔɔc wee tɛm ni raar rum kɛn turuk la lat kɛn yɛ. Tämɛ kum mi te kɔn thi̱n tämɛ tɛm mi gäc tha̱a̱ŋ a thi̱n. Ko cap cɔal ɛ cap cɔal kumɛ kumɛ. Mi kual wee kɔn diaal ja̱a̱n ɛ dɔɔr kɛ gaat kɛnɛ ɣɔ̱k. Kuan ɛ dɔɔr ɛ jäl kɛɛl kɛ jɛ kä kum mi ja̱l kɛɛl kɛnɛ cap kɛɛl. Kuɛ na gäi tämɛ mi lar jɛ nɔ. Kuɛ mi la pek rɔ ci rɔ wany ba wee ca i̱ woc. Ɛnɔ. Gäi na ruac mi yiëk ɛn ɛmɔ. Ɛ la kɔn mëë bi kɔn cäŋ. Luni kɔn dhɔran. Luni kɔn dhɔran. Mi di i̱ woc ɣöö nɛnɛ ci luc dhɔrun. Ɛn cäŋ i̱ di i̱ woc kɛ jɛ. I̱ bɛ jäl dhɔr kɔkɔ kɛl. Cä rɔ dee lut nɔmɔ. Cä rɔ dee lut. Kɛ kɔn diaal can dee cieŋ ni dhɔr. Ci kɔn ɛ ley. Ɛnɔ. Tämɛ ruac na ruac kɔn thi̱n tämɛ. Mi cɛ ku jɔɔc can rom walɛ kɔn mo̱o̱r. Ba rɔ la̱t thuɔ̱k. Ko̱m ɛ cɔal i̱ Ɣa̱c Ɣöö dämɛ kɛ käŋ kɔn. Kɛ käŋ kɔn. Ɛ la kɔn gat cieŋ buɔy tämɛ. Ni buɔk ni kɔ da̱ŋ rɛw rɛ luaal. Cakɔ ben wal mäc. Ci nɛ kuany nɛy da̱a̱r ɛ wärɔ. Wee thil ram te jɔɔr nɛy mi kulɛ ben kɛ jɔɔr tämɛ. La guee duun na nɔmɔ kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Tim dee diɛ wä kɔ. Mɛ kuay lar bar rɔ thok tämɛ. Tɛ ram ca raan dhɔaar yɛn kuany ca pay kuany la Ɣa̱c Ɣöö. Kɛ weth ɛ weth kɔn. Mi cɛ iluäk kɛ cɛ ilä thuɔ̱k. Ci na rɔ bi nyuɔ̱n. Tämɛ ko̱r ca tɛɛ run da̱ŋ wäl bäkɛl. Kä ko̱r kum da̱ŋ rɛw tëë run da̱ŋ wäl bäkɛl ko̱r. Ca tɛr. Täm la wac ci bok thia̱a̱c yɛ thil bok mi ci mi wä mac. Kä mi tɛr ɛmɔ tämɛ. Thil mi ci ni tuɔɔk. Ɛnɔ. Thil mi ci ni tuɔɔk. Kä Ɣa̱c Ɣöö kɛnɛ kumɛ. Ko̱ kɔn. Mi te kɔn wanɛ. Ɛ kɔn ɛ lar kɔn luny dhɔran kɔn nɔ cap. Ɛn ban dhɔran ban ɛ tit. Tämɛ can ben tämɛ bec ɛlɔ̱ŋ tämɛ bec ni wen tämɛ yi nhial diam ca kɔr yi nhial. Kɛl mɔ jɛn bec ɛlɔ̱ŋ. Ko tämɛ can kɛ gan nun tämɛ. Tämɛ can gan nun tämɛ. Wara gui̱n wä nɛ UN dee ni ji̱ di dee gat kɔn dee kä moc kɛ kuet dee na nyuur. Min la ruac di la kui̱ ɛlɔ̱ŋ min dee ruac mi di thi̱n. La ji̱ duny kuny kɛw kani. Bok kɛn dial yibɛ. Gaari ŋuɛni la bok luɔt kiɛ la bok. Tämɛ la ruac nan ruac kɔn thin tämɛ. Nɛmɛ wal gak mi ciac. Nɛmɛ wal gak mi ciac cä ba ruac kɔn thin. Tämɛ la ruac pay dhiec mɛ wä pay bä kɛnɛ. La duɔl wal nɛy diɛ kɛnɛ mi nɛn thin. La wi̱cdɛ nyaŋ. Ram mɛn dee gaat kɛ ni kɛ käw len ni dɔk. La mac ca duee ni ciaŋ ca pek ya cop. Ɛn ni thiec kɛ ŋɔ. Thiec ni ɣöö nɛ ba liŋ ɛ moc diaal. Kɛ ɣöö dhɔran jɛ ku da̱k canɛ mɛ go̱o̱r kɔn canɛ jɛ. Kä thilɛ mi canɛ luäŋ kɛ jɛ. Tɔ̱ yɛ wi̱c an ku yi̱i̱t an canɛ ku wen ɛnɛ banɛ ku nyuur kɔn. Ci kɔ kɔn diaal diɛɛr. Ɛn mi banɛ ku nyuur dhɔran ɛ tɔ̱mɛ kɔn moc. Täämɛ kɔn ɣän cuanɛ ɣän dan lɛ nyɔk mɛ kaŋ kɔn ruɛy wal jɛ mɛ la thua̱a̱r thua̱a̱r ɣɔn wa wuni kɔn ci nyieny. Canɛ rɔ läŋ kɛ nya̱a̱. Ɛn ni dhɔr mi tekɛ cä kuɔɔk mi tekɛ mi te rɛydɛ. Kɔn ni ya luny wi̱i̱ panɔm ni kɔ. Ci ni luny jɔk kä ɣän ɛn kɔn go̱o̱n ni dee bak wä dee yɛ. Ɣän ni ɣän luny ni gua̱th rɛy dieth ɣän ni thi̱n ni wal. Mi tɛkɛ ram mi tɛkɛ mi kuɔk thi̱n kä ɣän ɛn bɛ ni ku nyɔk kɛ mi nuŋ ni rual bakɛ lo̱c ni rɛy thac. Bar kɔn bar kueth go̱n mi ci nyuur. Dhɔr bi jɔɔc bi tekɛ a iwuɔ kɛl kä rɔaad mɔ. Kɔn mɔ canɛ ɣɔ̱dan bi ka̱ŋ wal. Mɛ bɛ tuɔɔk run bi raar kueth dɔɔk. Ala kɔn mi bä la̱r yɛ jɛ ŋän buk ci mɛn juüni cua luk kunda. Mi wee wä tuɔɔk wä nɔnɔ ŋän bä naŋ ro̱l. Ro̱l ci nyɛ gul ca yan ya bi pɛy ya dɛl bi pɛy. Kä cä dɔ̱ŋ cä bi nyɔk käp tämɛ cäŋ ni mal yan kiɛ tämɛ. Wä iwä ni ca bi nyɔk cu dɔw raan mi la raan mɔ. Ba wä ni näk kɛ jɛ. Bɛ bä nyuur wi̱i̱ banɛ mɛ dee. Mɛn ni kɔn banɛ wä dan lät thuɔ̱k kä wunɛ nɛ yan wä dan bi tɔ̱ duɔ̱ɔ̱r. Lanɛ wunɛ nyuɔ̱n ɛ gɔaa kä wunɛ nɛ dhɔran a gɔaa. Wunɛ nyuɔ̱n kɛ nyuur nyuur kɛ gön. Ban lɛ gön mi cam kɛ dɔw ciɛ mi ti jɛpɛ. Ba kɔn moc kɛ dɛy wan mɔ mi tɛk mi lat kɔn. Mɛn ni gam mi tɛk ɛ ci kuɔm ya dhɔr. Ran wä lat kɛ ji̱ dhɔrin. Kuäär bɛ wä thiec ji̱ wunɛ nɛ la dhɔran a gɔaa. Dhɔran a ci jek. La rɔl ki wunɛ nɛ ba kɔn moc riɛk ɛ gön. Gön luɔ̱ŋ kɔn moc riɛk ɛ kɛn gɔaa. Dhɔr biɛ tok kɔk kɔn diaal bar kɛ gɔaa. Palɛ ɣöö ŋu ŋu ŋu. Kä ciɛ wä nɛn diɛ kɔn juc kɛ ko̱l luäŋ kɔn ko̱l ni̱n da̱a̱r ɛ wä kɛ. Ko̱l kɔn wä nɛn dhɔran bɛ gɔaa. Mɛn ruac nan dee pek thi̱n dee pek wä nɛn kɔn. Kɔn ran ti nyɔk kaŋ kaŋ wä cɛm. Ɛn kɔn payam ni dɔl jam na mani jɔw dan kɛ ya kɔn kɔn dɔl. Kɔn bi guɛy dee diɛn. Mi diɛw jɛ ŋa la jiök ɛ nyuuri. Mi na ka cuɔ̱ŋ mi diɛw jɛ mi cɛ bi jɛ ni lɔc na kɔn kɔn ŋäc kɔn rɔ jiök na kɔn. Jɛ ni la dee a duɔ̱ɔ̱r. Payam kɛ ni da̱a̱r ɛ wä kiɛ nɛy da̱a̱n diɔ̱k. Mi tɛm mi ci dɔɔth diɔ̱k na mi la wɛ man mi yɛk mi te raan di rɔɔd la. Da̱a̱r bä la mi. Täm payam da̱a̱r wä di ya mat ci bɔɔk di ca da̱a̱r wä ruac piny. Ŋun ni bok mi do̱r. Wä ka payam. Payam mi da̱a̱r wä dial ciɛŋ wän yɛn ji̱n jɔk. Ɛ ko̱r thi̱n. Ko̱r thi̱n kä kar pa payam. Kä riet ila lɛw. Ɛ gua̱a̱k yuɔ̱ɔ̱ni ŋuɛ̈ni. Ma den ni yom ram. Ɔ gua̱a̱k ŋuɛ̈ni naŋ. Nɛmɛ duŋ kur. Nɛmɛ duŋ kur yet. Ŋuɛ̈ni ɣöö kä yɛn ŋa̱t ben mi nam mi tɛm mi go̱o̱r ŋuɛ̈tdɛ bɛ lar yɔɔk bɛ ba cuŋ amäth mi jiɛl. Ni ɣöö payam mi kuɔn. Ni ɣöö payam mi kuɔn ruac ba ruac wun a bi diŋ a kual. Kɛ duɔ̱ŋ la duɔ̱ŋ mi duɔ̱ŋ na ba ŋa̱c la duɔ̱ŋ na la ji̱. Te kɔn nɔr kɛ rɔl wee baba. Ba kɛ kɔn ji̱ rɔl wee kɛ ti kɔ. Kɔn ɛ naŋ bɛra bɛra. La la jiɛ mɔ ŋa̱c jɛ na wee kɔn ji̱. Ba ɛn kɛ gua̱n nɔrɛ. Ala ɣän bä ruac kɛ rɛw. Kɔn nɛy diaal ɛ bä kiɛɛr kɔn ca thok ɛ duɔl kiɛɛr. Ŋa̱n riɛt ɣän wur gal yɛ cɛ ri̱t la di̱i̱n täŋ. Tin la kɔn ŋa ben jɔ̱ɔ̱r tɛ tha̱a̱ŋ nath la lat kɛn ni wal. Kɔn duɔl ɛ cakɛ duɔl ŋa̱ckɛ jɛ ɛn tämɛ. Thilɛ wur bi nyuur ɛ buɔ̱m kuäär. Buɔ̱ŋ Payam thilɛ wur mi nyuuth thi̱n. Tin lät kɛ kä buɔ̱ŋ. Ca kɛ thuk ɛ lät. Ala kɔn. Tɛm mi la ba̱ny ni jɔk. Tɛm mi la raan ni jiök kɛ ci thia̱a̱c. Thia̱a̱c mëëdan kɛn ni la tuɔɔk ɛ kɛn yi̱k ɣa̱a̱c ti. Tɛm mi ŋa̱ckɛ jɛ mi a lar kɛn ya thia̱a̱c la yua̱a̱ ŋa̱ckɛ jɛ kä mi a lar yi̱k ɛ thuɔ̱k thi̱n kɛ jal a thuk. Tɛm mi diɔ̱k rɛydan kɛn ni ri kemɛ käk ɛmɛ thia̱a̱c. Cɛ kɔn gal yɛ yɛn ji̱ mac tɛ duel mi yɛ mi lar ya mi thia̱a̱c. A jɛn yi̱c rɛydan duŋ jɛ jɔc i̱ ar inä. Yic rɛy nɛn i̱ kemɛ thia̱a̱c i̱ kua̱k ɣän ni jɛ i̱ a wä na walɛ. Ɣän raan ni thia̱a̱c. Ala wä ɣän ni kɔn ŋuan ɣän ni yɛ walɛ. Kɔn nyan wä ɣän ni yɛ walɛ la wä kɔn bɛ kɔn na. Ŋɔ kɔn luɔt i̱ kui̱. Gatwec. Ti ri kɛn ni la duɔl ni ɣä bar mac kɛ ti ri ci ben ni tämɛ. Kä kɔn ci kɔn kui̱ rööl kɛ kɔn ci pek ni kɛn ti tɔt. Tämɛ nyaŋ mɛ luaal tɛn ni la gaatkiɛn yuɔp kɛ. Kä guic mi a guic yɛn ni cia gaatkun bi lo̱ŋ yuɔp. Kuoth cɛ payam wun käm raar wal jɔm ɛ cɛ bä raar kä payam wun go̱o̱r ɣöö bi ji̱ kɛ thil. Kɔn ni diaal inɔ mɛn mɛn wa jɛ guäth a ko̱r. Yɛn ni kɔn la tɛ̈ duɔl ŋän cä duɔl tɛ̈ mi ca ruac duɔl. A wa jɛ a ko̱r dhɔrun dhɔrun wa tɛ ko̱r a la yua liŋ i̱ ŋui̱n ben thiaŋ ni ni thi̱n. La na bä niɛn i̱ nyuur. A ɣän ni nɛnɛ lɛ̈ɛ̈c ni rɔ̱dan walɛ bi duel nan go̱o̱r wä ba nä bɛ ŋa̱l jɔɔc. Bɛ ŋa̱l jɔɔc ɛ thilɛ Kuoth. Ɛn jɛ ɛnɔ wanɛ mɛ kä ji̱ cuɔr rom. Ala pan cɛ na gäy kä ji̱ ram ëë kulɛ ma̱c cäŋ ëë la käp dɔɔŋ kä lɛɛl ŋu cɛ na gäy wa kuëër nyuɔ̱ɔ̱n ɛ pay tëë mi di thi̱n. Ɛn ɛ ti thi̱n ɛ wa te kɔn ŋi mi a cɔl. Cɛ ruac lar ɛ kɔ̱a̱k kɛ piɛny mɛn ɣän ta̱a̱ thi̱n kuäär. Pek ni niɛn tämɛ kacdä raar mi la liŋ ni cɔl i̱ ŋui̱n bɛ däman ŋa̱l wä joc luaatdiɛn. Bɛ ŋa̱l ti wi̱c. Ɛn ɛ ca col kɔn mi ni a cua locni. Yɛn bok locni la wä lar yɛn wäri bi nɛy tuɔɔk raarun bɛ ŋa̱l wä gɔaa mi go̱o̱n ni duɔ̱ɔ̱p duɔ̱ɔ̱p jathin. Ram mi a joc la wee duɔ̱ɔ̱p jɛ yɛ la thik gua̱a̱ŋ wee yɛ. La wee duɔ̱ɔ̱p jɛ cäŋ nyieny ni yɛn dueer dee thik gua̱a̱ŋ mi wee ji̱. Ɛn jɛ nɔ. Aŋäni kɔn kuanɛ lɛc ni kɛ lɛc ni ma thili ni ŋa̱ckɛ thiac ni la nak rɔ thiac kɛ jaja. Cua ɣöö run tiec ba run näk bi lɔ muɔŋ lä mi yi li̱w bi wä. Ram go̱o̱r lia̱a̱ dee luäŋ ga̱a̱ŋ walɛ. Ɣän mɛ kua̱tɛ ka̱ camɛ thiac inɛ kɛ yio̱m kɛn kä täämɛ ɣä thiac ram ŋäc jɛ lo̱ny bänä thilɛ pa̱. Ka̱n ni mɛ guŋ mɛ yio̱m inɛ ni nɛ la mäc ka̱ wa wa̱a̱t ka̱ ka̱ mac. Kä tämɛ cɛ co̱o̱r i̱ ya̱t piny kä yɛ gaat kä jiök wiaa thi̱n. Tɛ ram la ŋɔ̱ŋ na thil gaat kɛ dit ko̱r ti bi nyiec na lä. Wɛ nän ŋä cɛ li̱w na jɛ bä kä wa nän jɛ bä kɔ lɔ li̱w. Bɛ ŋäc wä juɔc gua̱a̱th mi te mäc. Kä kɔn nyan wä mɛn rɔ mäc lo̱o̱ bi dee yɛ thɔ̱ ciɛ mɛ pac ji̱ ɣä mɛ no̱o̱ŋ derɛ yɛ ji̱ mi la ta̱a̱ wä ba ca thil dee ba tɔ̱w duëël. Ji̱ ram mi la ŋäth kac mi kɔakɛ. Ɛŋu pay bi̱i̱ a mac piny kä jɛ mac juɔc lɔ. Cɛ jɛ nap bi naŋ gua̱a̱r dɛɛni mɛ. Mi yi ji̱m ni thɛt ɛ yuac tɔ̱w banɛ go̱o̱r yɛ ruac ɔ. Ɔ kä kuän ŋuan ɛ yi war yɛ mɛn yɛ män banɛ yiëë wem ŋuan ni kuän kui̱ lat. Aŋäni ji̱ thar guet mɛ alɔ ruacdä mi thuk kä ruacdä. Ɣäni thar guet mɛ thar guet mɛ woc na. Woc na ni ɛ tämɛ cäŋ kuäär mi guic mi nyuɔn nyuɔn mi te mi lätdɛ. Woc yɛ ko̱n ti walɛ ti kɛ nyɛn gɔyä ci ki̱n na wä thuŋ kuɔ̱r. Bɛ ŋa̱n ŋua̱c laŋ ken bi wä ben kɛɛl kɛn gar man caŋ pa woc ni di̱n ba kɔn mi yär mac banɛ yiëë. Guŋ lɛ ca na dee läŋ ga̱a̱r. Cäŋ a bɛɛl kɔn nyan bi lɔŋ puɔ̱r ŋuan läŋ na. Ɛ naar näk. Cä thuɔ̱k. Payam ram kɛl la Payam wee rɛl. Kua kua jɛ kua kua. Cuɔt dee cɔal ɛ Puc Mayian. Yɛn ta̱a̱ kä Walgak ɣɔnɛ. Jɛn dhɔrä kä jɛn Payam kä. Riet ba tuɔɔnɛ. Tëëkɛ riet mi a lar mi dan mi kuɛl a thuɔ̱k. Kä jɛn bä tuɔɔk riet ɔ. Ca lat nɛnɛ ci kumɛ lar. Dee ma päth dee ni wanɛ. Ci kumɛ nyɔk lär. Ɛn nɔ ŋa ma päth ɔ dee headquarter dee ben ɔ Walgak. Ca nɛy kulɛ thiec mi di̱i̱t nɛnɛ. Tɛ nɛy ruac ɛ wanɛ mɛ luk kɛ jɛ. Ɣän kɔ kui̱c ram mi dee lo̱. Kän Walgak. Kamdiɛn ɛn ɛ köpɛ ni mëë dee köpɛ kä ɣöö nɛnɛ jɛn county dɔ. Ŋa̱ckɛ jɛ. Ala ɣän Puc ɛmɛ kɔnɛ wur mi yɔl i̱ yi ga̱a̱c kɛ tuäk. Kɛ bɔk kɔ̱kiɛn te thi̱n. Tin ciaŋ ɛ Walgak. Te nɛy kɛ duɔ̱ɔ̱l da̱ŋ ŋuan ti cakɔ dol kɛ nɛy ti la bä. Ti la bä kä Joŋlɛ la wal ni. Ti la nɛy ka jiök gari distance köpɛ. Kɛnɛ dhɔr mi a cɔl Walgak i̱ ɛnan ɛlɔ̱ŋ. Kɔn i̱ cuuc inɛy kɛ gua̱th da̱a̱r rɛw, cuuc inɛy kɛ duel wal. Mi cɛ raan moc kɛ juey. Cuuc inɛy kɛ neen kua̱r ni ma päth. Ɣöö ma päth mi ɛ ben ɔ kɛɛl. Mäni ɛ jiɛn cɛ rɔ nyɔk ben. Ram dee ku la rɔ ɣöö nɛnɛ headquarter ɛ dee ben wanɛ. Kä kuɔl bi̱i̱m ni ɛ ɣöö nɛnɛ dee cɔl Walgak. Ram ɔ kä ɣöö ni cɛ tekɛ Walgak. Ciɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ ram ɔ la riet mɔ. Ciɛ ji̱n kuäär mi yiëë lat inɔ bi ma päth bɛ ben wanɛ. I̱ jɛn headquarter. Ca kɔn nɔ. Ɛ ca bi la ri ɣän Puc kärɔa. Mi wä tuɔ̱k rɔ jiɛc ni walɛ bɛ lar kä mi ci yi̱i̱r rɔ jiɛc mi nan diɛw ɛ cɛ te mi ɛ lar thi̱n. Ay, ɛn jɛ nɔmɔ ci liŋ ɔ ci na tetkiɛn pat kɛ riet mɔ a wa ciɛ liŋ. Te mi kua̱ ben kä ruac nan lat kɛ wanɛ mɛ. Te riet mi a lar ɛ wur mi yɔl ɛ kɛ. Wanɛ mɛ. Gari dee la kui̱ thiayɛ kui̱. Kä kɔn ɛ ya cɔl ji̱ ma̱a̱c da̱a̱n diɔ̱k. Kui̱ thiayɛ. Kɛ ɣöö ɛn ɛmɛ mi yan tuuni ni wal jɔm. Te mi ku raan ɛ luɔc thi̱n kä ɛn kuäär ni wurɛ dan ɛ ya cɔl i̱ ku dhɔran ɛ cuar ni Wutɔŋ Liɛ. Wal jɔm ca jiök wanɛ mɛ. Ɣöö nɔmɔ cä rɔɔdɛ lot ɣöö dir ko̱r ɛmɔ tɛɛr kɛ kumɛ. Cuɛ riɛny thi̱n cuɛ wen ɛnɛ cäŋ ram mi lo̱w jɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ i̱ bɛ jiɛ. Ɛ te mi ɛn a ku jiɛ. Ram dee ŋun mi lɛl jɛ ɛnɔ yɛ da̱a̱ŋ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ. I̱ kui̱n ɛ thia̱a̱c gari kɔn thia̱a̱c mi an tuun i̱ wal jɔm. Canɛ ku nɛn ɣöö i̱ cieŋ waŋ ɛn tämɛ. Ram mi ŋun mi tekɛ mi latdɛ. Ciɛ ɣän dee lar ɣöö ram ɔ gari. Kui̱ jɛ. Kui̱ jɛ. Riet i̱ a lar ram kɛl nan i̱ kɔn ruac. Gar mi a cɔl i̱ kunda ruac. Kunda kuäär ŋuɛ̈ni. Lakin ruac mɔ ciɛ ruacdɛ kärɔa. Ruac nɛ in diaal kɔn i̱ bɛ rɛy ŋɛth ɣɔ̱ŋɔnɛ. Ji̱ ram mɔ bi na joc kɛ ɣöö nɛnɛ bi ŋuan nɛy tin bi nä kɛn Walgak. Mi cikɛ tiam pi̱c. Kä mi tiam nɛ i̱ mi wakɛ ji̱ wä liɛŋ in dhɔr ti thi̱n ɔ. Dhɔr dɔ̱ŋ di̱t jayɛ. Kiɛ dhɔr kɔn gal kɔn muɔr tɛn wan di̱t. Dhɔr mi wa liŋ ɣöö tɛɛk ɛ naath ti te thi̱n. Lakin bi muɔt diaal bikɛ mat kɛ ji̱. Muɔt diaal bikɛ mat kɛ ji̱. Ɛ bi jiɛn rɛy muɔt pi̱c. Riet mɔ jɛ riet nan dee thuɔk ɛ rietdä. Ɛ ɣän i̱ ji̱n ram mi tekɛ thɛrbit. Nɛy tɔ̱ wa cualkɛ tɔ̱ gua̱th tɔ̱ cualkɛ thi̱n tɔ̱. Ram mi kuɔth ni yɛ kɛ naath. A kuɔth ni kɛ nɛy ti ci ben a wanɛ. Bɛ rɔ report kä ji̱. Bɛ ben kä ji̱. Bɛ ji̱ ɣän ɔmɔ ɛ kac. Biɛ yoŋ a yɛ ɣöö ɛ kac. Lakin ram mi biɛt mi te nyuurä tëë mi läätdɛ ram. Ram mi biɛt nyuurä gua̱a̱th ya cual thi̱n ɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ tëë nyuurä thi̱n ɔ tëë mi läätdɛ. Ram mi ben bi kacdɛ biɛ ɣöö ɛ kac cakɛ ni ɛ kä ɛn ɛ ti. Biɛ bɛ nɛ lɛpdɛ. Nɔmɔ jɛ riɛndan dee lar kɛ kui̱n ɛn tɔ̱rɔ̱. Ɣän i̱ ji̱n kumɛ lar ji̱ ɣöö kɔn i̱ cuuc. Ɛ täämɛ i̱ nhial ɛ dɛm. I̱ nhial ɛ dɛm. Ji̱ gaat ɛnɔm ji̱ cuuc ɛnɔm. Ɛ nhial. Ɣän i̱ moc nɛ kɛmɛ. Kä kuɔnda. Kuɔnda. Thil mi gɔw jɛ. Nɔmɔ daa riet ram kɛl kuɔnda thil mi gɔw jɛ. Riet ram kɛl jɛn ya la̱r ji̱ ram kɛl. Thil mi bi lɛl muɔr ya rɔ doli. Duŋ kɛm ni yɛ bɛ̈ɛ̈c ɛlɔ̱ŋ. Nhiël dɔ̱ŋ yiëë dɛm. Ni kä bäkɛl. Ɛn täämɛ te na ba. Jɛn riɛn naan dee thok ɛ riet ɛnɔ. Amadh mor. Kɔn mëë ben nɛy dɔw kɔn cakɔ duɔl gua̱th ikɔ. Amɛ nan ɛ käp ɛ wi̱c jäl ɛ ruac ɛmɛn. Ci cuɔl ɛ wi̱c jiɛn ɛ wi̱c guur. Kɔn mëë cakɔ nyuuk kɛ galam ci galam nɛy thiee cɛ nɛy duɔl cɛ nɛy jiöth ram kui̱c jiɛn a wä payam ram wä payam. Baden cä bi duɔl kɛ cie nyäl cä kɛ jiö yɛn. Cä bi jian walɔ wa malä. Cäŋ dɔɔk ki̱i̱th mɛ mi tekɛ ji̱ käny. Baden täm ba wä jek. Ɛn cä bi jiɛɛn te wä cäŋ dɔɔk ki̱i̱th bi wä jiɛɛc lɔɔkä. Baden bi duɔɔk wä la. In gat cie nyäl mi lat yɛn ɛn bia wä cɛ bia te cäŋ dɔɔk ki̱i̱th. Ti bi wä jɔɔc lɔɔkä. Baden ɛmɛ mi lat kɛ yɛ ji̱ känyɛ lat kɛ yɛ kui̱ kiɛɛr kɛn kui̱ kiɛɛr. Kɔn thil kɔn kui̱ kiɛɛr wanɛ wä thi̱n. Bia cɛ te cam dɔɔk ki̱i̱th. Mi wä yɛn te bia lat ni gua̱a̱ŋ cä bi wä lɔ. Thil man bä wä lat. Kɔn cakɛ ɣɔc ci gat cie nyäl diaal män mëë ba. Baden thil mi diɛ wä kɛ. Män mi ciek ɛ tämɛ. Ɛn i̱ ɣä tuɔ̱ɔ̱ŋ baden ɣɔc nan di̱t jɛn. Dho̱o̱th mɛ kɛɛliw ku te yɛ. Ŋa̱ckɛ guäth kɔn thiɛk thi̱n. Cɛ kɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee duɔ̱ɔ̱p tuɔɔk thi̱n. Ca duɔ̱ɔ̱p mi kuec kɛ yɛ. Kɔn ni ben i̱ wal mɛ ci nɛy kaŋ ni ji̱. Ci nɛy dee nhɔk mi bi nɛy bɛ lɔk. Gua̱a̱th nan dee ben nɛy cäŋ nɛ tuac cam nɛy dup. Ni wee cak kɔ jek. Ɛ te mɛ ŋuɛ̈ni ɣä ŋa̱ ti lɔcdɛ diɛw. Kɛ ɣöö ci ciɛ mëë lät kɔn wal jɔm. Mëë wa ba wä wä. Kɛ ni ciɛ ŋuɛ̈ni ti dak wa. Ka nɔmɔ kac gal göŋ nyɔŋ ni ko̱r. Te bi lɔcdɛ diɛw. Ɣän rial cieŋ cä pa̱th ti. Ci gɔaa ni ram mi dan dee ciɛ la ɣöö wuni ɣöö kɛ naŋ kɛ kiir. Ɣän jɛn i̱ te mal. Cu canɛ lip ɣöö kiɛ te mi thil dhɔran thil aman wi̱cdɛn ti thi̱n. Dee ɣöö thil gat kä dee ɣöö thil yam. Thil kuth mi cɛ tɛɛr. Ba dem cɛ wä cɛ däŋ cɛ kuny. Cɛ wä ni kɛ cäŋ. Kɛ puɔ̱c köör mɔ. Mɛn thil kɔ gua̱p mi dee kɔn mi diw kɔn. Banɛ ŋa̱c in pi̱w ɣöö mi ci tuɔɔk walɛ mɛ. Mɛn ca kɔn cɔlɛ. Banɛ guŋ kɛ gua̱p kɛl nan ca jiäk ɣöö jɛn ti kɔ kɛ a ɣöö mi ci rɔɔd tɔk thi̱n. Ka cɔl yɛl ɛ päl. Cɔl yɛl ɛ päl. Ba den gua̱n thi̱n. Ca gua̱n köör ram. Banɛ go̱o̱k ɣöö kuän ci benɛ ci ca nööŋ gaat kɔnɛ, gaat kɔn ci ben jɔk kiɛ kɛn cuuc dämɛ. Cikɛ ben dia kuän bi cam kɛn. Ŋäni gat tuɔ̱ɔ̱ŋ. Ba den kiɛm ni tiɛ cakɛ lat kɛnɛ duel wal. Kɛ kuän. Ba den diɔ̱k ti̱i̱ ba den kɛ jɔc. Kɔn ti bä tɛk kɛ mi yɔc in ca ɣöö liŋ gat ɣä yɔc cikɛ yɔ̱a̱t ca gat yɔ̱a̱t ikä. Ca wä kɔn ba den ci muɔlä ba wä dɔk yɔ̱t. Ca kɔ wä liŋ nɔmɔ kä wa̱a̱t. Ala wä cɛ kuän ka̱p cuɔ̱ŋ thoŋ mi. Kɛ wä jɛn go̱o̱k kɛ wä ci kuän ci bi ben kä kɛ. La wi̱n i̱ tiɛɛr kɛ wä kiɛn ca gaatkiɛn tɔ̱w. Nɛy kɛl kɛl ti tämɛ te gaatkiɛn wanɛ mɛ ti kɛ kɛl kɛl. Kɛn gat ti kɔn kuan a jal tämɛ. Ɛm dee diɛn tämɛ ni gat däman ciɛ gat ŋuudɛ thil yɛ wanɛ. Ca jɔ̱ɔ̱r. Kɔn mi wee wä te mi te dup mi la guic i̱ ba den duɔ̱p a lot. Ni jɛ ruac nan dee cɔw thi̱n te ɣɔw kä bëë kɛ mi ni kɛn ɛ. A ɣöö ca gan ma yian dhɔk ni nan ɣöö nɛ kun nan jɔk ɣöö ci kuɔr bɔr a jiɛc gan ma yian a jiɛc kɔ gar kɛ gar kɛ bɔk kun. Dee yɛnɛ na bɔk wi̱c jɔc ci ɔ pal ci ɔ mi gan dɔl. Dee jɛ kun wa ca jɛ dan ɔ kɔr jɛ jɛnɛ nyuur ka lɔ jɛ jɛ. Kä ŋän cɔl a cɔl dee ruɛɛ. Täämɛ ŋän mi dee lɔr kɛ riet da̱ŋ rɛw. Täämɛ lar ji̱ ji̱ ŋa̱l cɔl. Ala wä duɔl mɛ duɔl kɛ mɛ. Ɛ duɔl mɛ gɔaa mi lar ɣöö ni nyuɔnɛ. Ram mi tekɛ ɣa̱c ɣöö a ci nyuur wanɛ gat ɛ bäny piny. Täämɛ tɛɛr ran ɣa̱c ɣöö mia̱k kɛ kɔn wanɛ kɔn ciɛ thɔɔr. Cɛ gaat kɛ nööŋ. Cɛ gaat kɛ nööŋ. Kä ja kɔn ɣa̱c ɣöö. Ɛ täämɛ min lat cɛ lan ɣöö lɔw diaal lat ɛ kɔn ɣän ciɛ thɔɔr. Täämɛ nyaŋ ker ran rɛɛ wanɛ. Ma nyaŋ ker dɛ ɛ röök kä Walgaŋ wanɛ. Kä ja rɛy mɔrɔ wanɛ. Gat mi cɔl i̱ Tuŋ Kuac Gɛŋ. Ka kɛl ma nyaŋ ker. A täämɛ wun yɛl gat wä nyaŋ tɔɔr cäŋ na näk näk kumɛ. Gat wä nyaŋ tɔɔr ŋän tɛn nɛy wä kɛn go̱r. Nɛy wä kɔn. Nɛy mi nar kaŋ mi nar ni thi̱n. Ruac na ya lar wur kɛl nan mi wur ya wur ŋa̱n kuɛ cɛ wur nɛɛk ji̱ ɣa̱c ɣöö da̱r rɛw tɛth thi̱n ca ben luɔ̱k wanɛ. Kua̱l lar rɛy ji̱. Ɛ lär kä ŋäär ji̱n Tut Col kɛ ji̱n Guɔ̱n Cɔk kɛ Cuɔl Dɛɛŋ kɛ ram ciɛ thɔr riɛm i̱ ben. Guɔ̱n ɛmɛ nyaŋ ker kɛn gat mi cɔal i̱ Tuŋ Kuac Gɛŋ. Mi cikɛ ben kɔn kɛ jɛ. Ɛ jɛ riet dan lar nɔmɔ. Mi dɔ̱diɛn ɛ duel wala. Duel wala kɔn ji̱ Walgaŋ. A nööŋkɛ. A la duŋ kuan mɔ ɛ mi ti thi̱n ɛ kuan ja jäl. Thimɛ lak ɛ thi̱n. Ɛ kuan dak a jäl. A la nɛy tɔ̱rɔ bakɛ kä gä thimɛ lak ɛ thi̱n. Ram mi lo̱ ben bɛ wä kɛ. Cä thɔ. Bia tɔ̱ jiɛn. Täämɛ ŋäni nɛnɛ tɛkɛ di̱t da̱ŋ rɛw ti yi ben. Kä jiɛc ɣɛn guɔ̱k ɛmɛ te thi̱n kä kɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ. Ŋäni ɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r lar kɛ kɛn. Ram kɛl ɛ kuäär in ram kɛl wä lat in ɛ kɛl. Malɛ ji̱ kum. Alo. Duɔ̱ɔ̱r ca jakä ciɛ ciɛ. Kɔn. Ta̱a̱ dan ni te ji̱ di jɛ kɔn. Ŋɛth mɛ kɔn jäl kɔn. Kɔn jäl kɔn. Ni ri a ŋuɔ li ta̱a̱ ŋä ram kɛl. Te mi ci duɔl ku bɛ tuɔɔk wun ɛ ciɛ ci kulɛ ben ɛ. Ci kulɛ ciɛ ca ɣɔr ɛn cäŋ ɛ duɔl kɔn. Ci ram i̱ wi̱i̱ wun ɛ i̱ dhɔr ɛ wä ka wä jiath mi tëëdi. Lɛ te ti̱i̱dä. Tääm ci duɔl ɛ nyɔ ci gar kɔn bi jiɛc ɛ cäŋ kual wä ka kuäl. Ku tɔ̱ jɛ kɛ thaak ŋuan bä kɛ thiaŋ kɛ run wä kɛ kual wä dee kɛ käp. Wä yɛn mac. Ka riɛk maran muɔl mi wec kuänh nhiamdu. Ti riɛk nyɔk jiök ji̱ maarä. Ciɛ maran. Te mi gar kɔn te jäl dhɔrɔ te kɛ gar kɔn. Kɛ gar kɔn. Thiaŋ ni ci tuɔɔk thiaŋ ram ciɛ liŋ kɛ ram kä jɛ liŋ. A jɛn kual pay la dhol in thɔr di dini. Ni jɛn gɔk wai pay a gat in thɔr. Ni kual wä dɛr a piny dhɔra. Ran da luɔl wä kä gat rɛ a cɔl. Ca kɔl liŋ luɔl wä jɛn moc na muk la mi nuŋ kɛ muk na kɛ ni ama kuay dɛr. Mɛ ni kuɔr in ma kuay. Ɛn in ku dhɔdä. Ɛ go̱r gua̱th ni kun. Tɔ ca cɔl. Ko gat jäl kɛ tetkiɛn kodi kɛ te tetku. Ko gat kɔn ŋa ŋäc kɔn mac kä kɛn. Kɛ tetkiɛn kɛ wifi bɛ ran kɛn kɛ tetkiɛn. Thiaŋ tɛ ram mi ci kum ni dɔ̱ŋ muɛɛr a thiaŋ. Kɛ ca ŋɔc kɛn mäni bok ŋäc yi mok. Cɛ wur bä thiaŋ. Ko ca ciɛ ciëëni. Ram mi yɔn mac ɛ yieen tɔŋ go̱o̱r ni lual wuɔth ni lual wuɔth dɔ̱r yɛn. Ko ni nyuur kɛ kä thi̱n ɛ wä tekɛ lual wuɔth. Gat ciɛ nyɛn dee wä jäl päl ɛ kɛn. Dhɔriɛn. Kä mi kɛ gat ciɛ buɔy dee mi cu liɛth päl kɛn kɛn ɛ warɛga. Kä gat jan li̱ew ŋu päl kɛ kuer nyuɔnɔ. Kä kulaŋ kɔŋ ŋu päl tɛk nyaŋ. Ŋu päl dhɔriɛn. Diɛɛr ni dun ni wä ni ito ko kɛn gat kɔn to go̱r ni kɔn mi ti thi̱n ɔ. Go̱r ni ŋu kɔ kä jiɛc ni gat kɔ dee wä go̱r wä dhɔra. Mi ci ku wee guiy kɛ jɛ guiy di̱t kɛ jiɛ ŋa. Ɣän i̱ jɛ lual. Jäl kɛɛl kɛ kämä. Ɣä ca wä jiö thiaŋ ba inä. Ca kulɛ kɔ päl kɛ giny thoŋ ni̱em ni la riŋ bä ma yɔl la. Ɛm ni diɛŋ ɛ dɔ̱ yir ni cop kɛ ŋuan ɛ rɛy dhɔl. Ku ram a la jiɛn bɛ kuändɛ wä wa̱a̱ dhɔriɛn. Bɛ wä tëë ciekdɛ. Bi ram a jiɛn bɛ kuändɛ wä wa̱a̱ dhɔriɛn. Bar wä ni bi ko̱n nɛk mi̱th kɛ wäär. Thiaŋ ya ku jiö yɛn mi cia jiɛn ŋuɔ̱n. Ca rɔ muec kuan in te mi biɛ wä yɛ bakɛ lät. Bakɛ lät kɔŋ ɛn cieŋ cikɛ luɔth dhɔr. Kä kuan kiɛ. Ca kɛ jiö wai pay ŋuɔ̱n ɛ. Ca wä yɛ bi näk kɛ wä yɛn gar. Kuec wä mɔt te kä cie muɔɔr kun. Kä mi cia jiɛn inɔ. Yɛn gaat ciɛ nyɛl wiaa dhɔru. Wiaa wi̱c jäl. Yɛn gaat ciɛ buɔy wiaa dhɔru. Ji̱n kɛn gaat li̱ew mɛ wër kueer nyuɔɔn. Ji̱n kuɔlaŋ kɔŋ naŋ ni akunɛ. Wër pa dɔɔr. I̱ yɛ i̱ cakɔ jiɛn ɔ cia jiɛn. Wän däriɛn wi̱i̱ yɔ̱a̱n. Mëë put kɛn a thiaŋ mäni ni ro̱ŋ i̱ rɛy dhuaar a tin tekɛ rut bäni. Cikɛ puɔ̱t kɛɛl thiaŋ kuec kɛ kua̱r diɛn ni. Ka wee dak ni dhɔr in gaal. Kä kɔn cä run wä dee dhɔr adä kɛ tëë tak ɔ ko̱r. Puɔ̱t kɔ a iwuɔ ɛ di̱i̱t ɛ caŋ yɛ jäl ɛ wä dhun ni dära. Duŋ cɔk ɔ puɔ̱t ɛ ni dee raan ni ba wä lɔ kuny dee wee mi jiɛn. Kä thuk wä di̱t kɔ diaal. Ni kɛ kuay yɛ kɛɛl yɛ kɔn cäŋ mi yi ka̱p cäŋ mi cɛ thil kuay ca kä nööŋ. Kɛn ma yuk ni lɛ wä kɔk kä wa̱a̱ di cäŋ. Ku ni lɛ wä kɔk kä yuk. Kɛ kɛn mi wä lɛ piööc kɛ kɔt. Ala ni yɛn. Ɛ Yɛ mor ci na rɔ kaŋ kɔn a ɣɔɔ ji̱ ko̱r gan. Kä ram bɛ ɣɔɔ tuk näk ɛ lual wee. Dhɔra, dhɔra mi luni dhɔra. Mi wee ja̱k ɛ rat ɛ diɛn yɛn ji̱ ma yɛ ti bak bä ti wä wä. Thiaŋ duŋ ka̱k riɛk rɛy diɛn dee kɛ nöö thiaŋ. Kakä ji̱ wuni wä ni bat i̱ yio̱o̱k rɔ. Bi ciɛ nyin thiaŋ ni tɛm ba wä a dhol kɛ nöö ja̱k wee. Bɛ rɔ mat in buay bɛ kɔn nyɔk ji̱ riɛk. Kapɛ mi cuɔp mi cikɛ rɔ barɛ kä wä. Bä kɛ guur ɛ ya ɣa̱r kɛn pi̱i̱ a ŋa̱r yɛn ma dhiɛl ni ɣär in ŋa̱r yɛn a wä ni ciɛ jɛ. Kä na yol luäk kä kɔan duŋ dɔ̱k ɛ kɔan. Kä cäŋ ɛ duɔl ya dee duɔl derɛ jiɛ. Kä ni luäk thilɛ kɔan ŋɔ na ŋɔ. Mi kua̱r rɛy in dɔ̱diɛn in kua̱r luɔ̱c ji̱n yɛn ɛ kuny nyuulɛ. Cɔl wä ji̱ tet. Wal mäc. Gua̱a̱k ɛ ti thi̱n yol ɛ wä tɔ̱. Kuak ɛmɛ bo̱th wä lɛ jiö ji̱n mi ci wä ku päl cul kɔn ma ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ani ci lɔcdɛ kɔn ni thok a. Ba ji̱ go̱rɛ ba ji̱. Ma mëë ci kɛ jiö liɛpä kɛ ni̱n tiɛ wac pay mɛ liɛpä. Wuni bä kul ben. Cuɔk wä, cuɔk wä rut bä. Cuɔk wä kɔ wä dee ni naŋ kɔ wä dual dɔɔŋ naŋ kɔ kɔ pa dɔɔŋ naŋ kɔ kɔ ni cu na tiɛ kɔn luɔr cu dhol cu män bɛ rɛɛk. Cuɔk wä tiɛ ya thol kɛn ji̱ kumɛ cuɔk kä bä kɔ. Cu gat, cu gat kɔn jiɛ. Täämɛ kɔn mɛ bakɔ rɛɛk kɔn wä duel mɔ. Ca nɛy tiam a gat teni ti kɔn ku gat jäl kɛ tetkiɛn ci nɛy bi duɔl. Kɛ rɛl diɛn mi ma cuc ci kɔn ri̱nu. Ri̱nu kɛ rɛl diɛn ku kun ɣɔn kɛ thok kɛ kɛn gaat kɛ mi ci kulɛ riɛk gaat kɛn kun tɛ. Kɛ kɛn raan ni bäl bɛ ba̱ny piny. Thilɛ kɛ kun diɛn bɛ to̱ ci dɔk. Kɛ bä gua̱a̱ŋ a mɔ ŋu ca ŋu payam tëër kɛ ni jɛ. Ɛn ɛ diaal mi ci diaal mi ciɛ ŋäc ŋäc thia̱ŋ ɛ walɛ. Ca ilɛ jiö ilɛ lɔ̱ŋ. Deri bɛ dee dhɔr. Ŋɛth ɛmɛ mëë nyuun a thi̱n a wä dee duɔ̱ɔ̱r kärɛ wa waŋ jiaath kärɛ thil bi nɛy kɛ nyɔl läni. Cakɔ dhɔr a pɛl lakɔ lɔw. Wal jɔm cäŋ yɛ jiɛn ji̱ ɣän cakɔ rɔ dhiel ji̱ ni bä guäärdan. Ci kɛ wä lar mëëdan ɛ lär ku. Kɔn ruacnɛ kä mi ŋa̱cnɛ. Te mi ci dhol kɔ ta̱rä dee pam kɔɔr. Wal jɔk ci duɔth kɛn ni mëë nyɔk ɣɔk. Ɛ ɣɔk ni dan mäni ɣöö tëëkɛ duɔth mi bi duɔth ŋäc kɔn ni. Cikɛ duɔth. Te mi ram mi dee mi nyɔk thieth dee kɛ ram mi thiath kɛ tet ni yɛn ti tëë mi yi̱i̱. Kuɛ la nɛ kɔ. Dɔ̱ŋ bia kɔ kul naŋ rɛɛ. Ɛ thuɔk. Ɛ kɛ wä kɔr ma päth cɔl kɛ. Ram wä ka. Kä ni yɛn te mi kuanɛ ruacɛ ram wä ben lo̱k. Wä wä duundɛ ba wä gua̱n di lo̱k kap. Wä thil kä ji̱ tin di ran tin mi di wuni wäl nyan. Thilɛ. Thilɛ. Ɛ ni nɔ. Mi wee wä nyuuth dhɔr a ba wä kɛ guiy kɔ gaat kɛl ɛ tɔ̱w. Kualɛ bi wee da̱k ɛ lo̱l wä kɔ yɛ ba wä ruac ba wä yɛ bä cam. Ɛ ro̱l bä cam bikɛ mɔ yi cam ni dee bä gan kuur. Nyin ka wayɛ di ɣän ɛn ni ben ga̱rä ni ya ti ya thul. Kɔ kä buk gaat kɛl ɛ tɔ̱w ro̱l ni. Kɔ ro̱l wä dee duŋ i̱ kɔn ɛn wä. Wut tɔ̱ŋ ni mɔ naŋ ko̱r ɔ te mi nɛnɛ. Bɛ bi kɔn ni wal gak dee nɔŋ ni gat wal jɔm. Ciɛ wä kumɛ mi pɛl pɛl ni na pɛl. Ɛ wä ni na pɛl. Ɛ kumɛ ni na pɛl. Kɛ cɛ dee jiɛn kɛ duɔ̱k wal gak mi ci wä kɛ wiee. Ɛ kulɛ ri̱i̱ni kɔn. Dee ti nöö nöö dee ti kän kän. Mi lar kɛ dhul mɛn ɛn ɛ ji̱ ma̱a̱ yɛ ti kɛn gal yɛ kuec kɛ thiɛn. Guiyɛ Kulaŋ kɔŋ kukɛ lɛ ja̱l kɛɛl kɛn gɛl kɛn thany piɛny kɛ gal ɛn ŋa̱r ɛn ɛmɛ. Kɛ wac pay mi ŋa̱c kɛ thilɛ gua̱a̱m mi ka ko̱n nɛk thi̱n. Ko̱n leny mi ca wän. Guli wän nɛn ŋi̱cɛ. Nɛn ŋi̱cɛ. Gua̱a̱ cɛ naŋ thi̱n mäni tämɛ thiaani ba gua̱a̱ cɛ cikɛ ni ɛn thi̱n ba ŋa̱c tämɛ. Gua̱a̱ ka thi̱n. Kä mëë ca dee nɛn kɛn thiaŋ wɛɛ ci bi luny ni gua̱n ɛmɔ. Ko̱ cikɛ wä man jɔŋ bä ci ciɛ man dol ŋuɔ̱t ko̱ thiaŋ duŋ ya ŋa̱ thi̱n ɛn ka ciɛ man dol thiaŋ. Ca dee nyɔɔp bä. Dee raan col kɛ kɛ. Kä walɛ dee dhɔran da̱ŋ. Walɛ wä kuanɛ te li̱k ni walɛ. Gat banɛ näk kɛ. Banɛ näk kɛ. Na di̱i̱t dɔŋ na. Di̱i̱t dɔŋ na wä. Di̱i̱t dɔŋ na. Di̱i̱t dɔŋ na. Ba ka ti kɛ. Kuɔt pa yam. Cuɔ̱ŋ, cuɔ̱ŋ. Ala di̱i̱t ɛmɛ jiök jɛ tet. A bä jɛ lɛ wee ci di̱i̱t ɛmɛ. Ɛ gua. Ŋuɛn kal. Ŋuɛn cuaŋni. Mal. Nɛmɛ ciek mi tɛkɛ. Cua lɔ wä duɔl. Inɔ wä dual wä. Thiaŋ tuɔkɛ yɛ dee wec. Dɔw dui̱n ɣɔn kɛ dui̱dɛn. Gaŋ ni nath. Ɛŋä ni ji̱n. Ti tui̱ ti cie kui̱. Nyɔk rɔ kueny. Rep rɔ. Kɔn bä wä. Te di ji̱ dhɔl ben puɔt kɔr wur mi yɔa dual pa̱a̱m. Kä kɛ nyin ciëëni. Ɛn ɛn po̱o̱ ɛmɔ yɛ thuɔ̱k käm. Wur mi yɔa wi̱i̱ waŋ a gat däma, däma ni jɛn. Ɛ jɛn, wur mi yɔal i̱ Yɛt Col, kɛ Wuɔ̱ɔ̱r Col, kɛ Tɛɛny Col. Tɛ lual. Kɔny. Thil kaatkɛ. Ka̱n ni kä Piɛr Jak. Ɛŋä ni kɔn, nɛy ti kɔn ni a kɔ binä. Mi bi nop yɛ ciëmbol ji̱n yiëë ka̱a̱c. Wi̱cdun ɛmɔ. Kuany. Jälɛ nɛ. Thiaŋ mi ca kɛ nɛ wä run in te di ciɛ canɛ ca lɔw. Ɛn ni kɔn. Ɛn ni nɛ kun ni wä. Thiaŋ gat ci nɛ yɛ tu. Thiaŋ al jiɛn. Ɣöö nɛy ɣöö bi nɛy gat kɔ. Ba kɛ lo̱c jiäk kärɔ̱. Ala nɛy ti yuɔt. Puɔ̱i te kulaŋ thi̱n ɛ ben. Kɛ dholi gaat liɛŋ da̱a̱n diɔ̱k. Ti diɔ̱kdiɛn kuääriɛn ɛ jäl kä kɛɛl. Gaat bua̱a̱ŋ. Dholi yɛn ya̱a̱n jiök da̱a̱n. Nɛmɛ ri̱i̱r, nɛmɛ ɣöö ro̱o̱r. Nɛmɛ cuɔl mi nɛ dɛɛŋ. Kä ma kuac. Kɛ jɛn gua̱n, lɛ̈ɛ̈mɛ mi di̱i̱t ɛmɛ. A pa̱ny ŋäc jɛ lɛ̈ɛ̈n kɛ jɛ kɛ thiaŋ te ci ŋu̱ni mi. Kɛ mi yɔali. Wɛ. Ŋä ta tɔ̱ɔ̱c kɛ, tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ duëël. Wa neri ŋä. Wa. Wä gat ɛ jiö gat duɔlɛ. Ɛn a gat kɛ mɛ te di di yɛ ŋi̱i̱c. Wa jiö. Cäŋ a jiök kä te dhɔl bi cuɔt a. Cä jiök ŋu. Cɛ wee panɛ kɛ kä wä. Bi nɛy kɛ luɔt te di. Mi̱th mɛ mi pay lat cikɛ mi̱th kɛ run waŋ. Duel wee waŋ ɛ käär. Dhɔl ma wec puɔ̱t in bok in lo̱o̱ ben. Jɛn dhɔriɛn ɛnɔ. Cäŋ ɛ ley to̱dɛ mɛ ma ca dee naŋ thi̱n ɛ nhial biɛl. Wur kɛl ɛ wur däman wur mɛ aŋuan ɛmɔ. Te di ruac lɛt kɛ jɛ liŋ ni wä ruac dee a ciɛ man culi kɔn yɛ man culi ti diaal. Nɛ ji̱ wä wal gak kɛ dual pa̱a̱m. Ci nɛy ŋum mɛ liŋ thokda. Mɛ cäŋ ɛ wee ji̱ kiir ciɛ ŋän ni wanɛ kɛ dual jiök wanɛ rɛl. Ni wi̱i̱dɛ. Ɔ kɔn. Garku. Kä garku. Gar ti kɔn ya kuany. Ɛ raan wä wanɛ. Tëëkɛ mi yuali kɛny mi ŋua̱ŋ ɛna. Kuan in thiaani wen ɛ ɣöö jiɔ̱ɔ̱ŋda run mi ɛnɛn ɛ wan. Jäŋ piɛth ɣöö bi piɛth. Kä yɛn ciɛ thɔɔl kapɛ dho̱lun ɔ. Mi wee ben dee wi̱c bänä. Malɛ mor ka kuɛɛri pal piny. Ka ku cäŋ ɛn bä rɛy thi̱n. Ca lɛ kɛ ji̱ kɛ naan. Wun dol bi jiöön ɛmɛ. Gua, ɣän bä ruac kɛ ri̱t da̱ŋ rɛw kärɔ̱. Gua, ji̱n kɔn ci ruac kɛ ji̱ kuëë. Ca ti kɔn ɛ da̱k ku cɔl dhuaara. Tin ɛ wa da̱k kɛ dhɔra kɛn. Da̱k ɛ lat ɛ kɛn. Thilɛ mëë ca ba̱ny jɔɔr ɛ kɛn. Kä dhɔr ci ji̱ kɛ dual ɛ puc. Kɛ ca mi jiääk nɛn thi̱n. Dhɔr mi kumɛ wä rɛydɛ mi dee naŋ. Mi kɔn naŋ ŋän ɛ köl diaal. Thilɛ mëë luŋ lɛɛk ŋuɔ̱t cië rɛydɛ. Ca duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c. Yɛn kuɛl liŋ ɣöö ca kɛ wä yɔ̱a̱n mac. Yɛ wee a ŋa̱c ɣöö kumɛ wee. Mëë ca liŋ a ŋa̱c kumɛ wee. Tämɛ dhɔr a guɔ mi kucɛ ni yär. Bi yär jɛ dɔ̱ŋ. Cär mi tɛk kɔpä. Komi jäl bok kɛɛl kɛnɛ käär kɛ nɛy ti kɔn in bëë ti go̱o̱r ba dhɔr bi yär. Ɛ jɛn i̱ yär dhɔr nɔ. Komi a wee ni jäl kɛɛl wur mɛ dee dhɔr dee kɛ nyuuni kɛ naath. Thil guɔ̱m dee kɛ nyuuni. Ɛmɛ kunɛ yɛ bärɛ wanɛ mɛ. Ci wi̱i̱ wi̱i̱ biɛ wä jɛ. Ciɛ thim ci rɔ luäŋ thi̱n ɛn tɛth lɔcdä thiaŋ kärɔa. Koni wä la tiɛmɛ. A tiɛmɛ wä gaŋ dhɔl di ciɛ kulɛ ma̱a̱ i̱ cieŋ. Ɛ ci wä ni rɛy kumɛ. Kä ba kä bi nyɔk kɛ thieth. Ɛ ba go̱r wä ba kä nä. La gäi ŋa lɔ. Ɛ ɣän i̱ ta̱a̱ nan in ba lɛl garä tin la kua̱r caam. Tin ca wi̱c yɛn bath ɛ garä ti jɛn kɛɛl ɛ kɔ. Guɛy banɛ lät kɛɛl. Ɛ jɛn bi dhɔr ɛ luäk. Ko̱mɛ canɛ wä ŋa̱ lät kɛɛl. Ko ta̱a̱ kumɛ ŋäc kɔnɛ. Ma wee bä wee raar i̱ tekɛ naath. Kä bä wee tɔ̱ ci duɔth raar i̱ tekɛ naath. Ma wee thil nɛy ti jäl kɔn rɛɛ rɛɛ wä kɔ. Wee jäl kärɔa jɛn gat man ni dääk mi pay ruac wɛnɛ. Mi wä nɛy kɛ luäŋ kɛ tuk bikɛ jiɛɛn. Bi gua̱n kɛ bi wä kɔr gan. Ɛn jɛn ŋu ɛ ri gan inɔ. Tɛmɛ kä kumɛ. Kumɛ ŋa̱ckɛ jɛ. Kɛ tuɔ̱ŋ wä la jälɛ jalɛ. Derɛ jiɛɛn kɛ wäär derɛ ben derɛ ben ɛ rɛy dhɔaar nan derɛ wä. Derɛ guɔ mi diɛ wä derɛ kä. Di päär kɛ wi̱i̱ kum bi nɛ. Ɛ ɣän kum a ci lɛ jal di. Tɛmɛ dhɔl ya ruac kɛ. Kuäärun yɛ ruac kɛ dhɔl tɔ ti ben gua̱n ta̱a̱ nyuur thi̱n. Wä gar cɛ wä bä kɛ. Cɛ ruac kɛ kɛ. Cɛ liŋ i̱ cikɛ ben lual. Pɛl ɛ nɛn pan. Ɛn jɛ. Ci ka nɛy ti ci bi ku loc kä ga̱ri. Kɔn in pi̱i̱thkɛ. Kä ŋa̱ckɛ jɛ tuut mi ben i̱ duel cuɔth. Mi pi̱i̱th cieŋ mi a duel cuɔth i̱ ri thi̱n thilɛ luɔt. Ca ŋa̱c kɛn thilɛ luɔt. Ɛ te mi yiey wä piny ba wä cäŋ thiaani. Mi wa wä liŋ ɛ kɛn ɛ ɣöö kumɛ thilɛ kum mi bi ben kä yɛ. Ɣöö i̱ wɛ kɔ rɛy i̱ kumɛ cɛ bi ben. Ɛn i̱ ɣöö kɛn gaari ti ri̱i̱t. Bo̱o̱k ti kɛn käär mɛ jäl ti jäl ti kɔn käär cuɔp kɛ diɔ̱k kä kɔk kɔn ciɛ bol ka thi̱n bɛ käär da̱r ɔ pa̱ny kɛ bok kɛ kɛn te riɛk. Mi wa wä nyɔm a thi̱n wä wa juɔc ci dhɔr bɛ yo̱o̱k gɔaa. Ɛn i̱ wee yɛn gaar ti te naath. Yɛn gaar kɔ. Ciɛ gaat ciɛ nyɛl tin la ciɛ thɔɔr. Gaar kun mi a kɛ nɛ dɛŋ dee ya wä nɛ jɛ. Diɔ̱ɔ̱k kɛ mi way nɛn ba inä. Kɛ ɣöö kumɛ la näk naar thi̱n. Thiac näk naar thi̱n. Thilɛ kuäl mi thiac. Kä mi ci gaarkun dee kɔɔrun jiö na̱kɛ ni raan na̱kɛ. Kɛ yɛr ni dhɔrkɛ. Ɛ ɣän wac pac gan nɔmɔ. Mi wa kɔn jiɛ tɛ guɔ̱m luäŋ ni ɛ jiäk dee käp. Kä wee wä nyan kɛ ba duni luäŋ kööl. Go̱o̱rɛ gaarkun kɛ duɔ̱p deri jiäk kä tɛ. Rɔ wuɔl ikɛ ŋuan. Lual wee kɛl ɛmɛ thilɛ luɔt. Lual wee yɛrɛ bi jɛ nɛy da̱a̱n rɛw. Ti jäl jɛ kɛɛl in bɛ kua̱r. Yɛ dee wee bä. Wa kɔ nyɔ wä kɔrɛ. Bi lual wee kɛɛl. Kɛn dee lɛn tɔ. Wä ca rɔ ram thin ɔ dɔw cɛ ba cɛ ŋa̱c. Ca ŋä jiök bi riet wac bi na ri kɛ duny kan. Cä luɔth wä run kakä la ŋa̱c bi yɛ ben kɛ duny kan kä guɛy ni cikɛ dee ben. Tämɛ ruac duny kan ba jakä ciɛk ba wä jɛn thiani. Ciɛ jɛ ruacdɛ mi ci wä duny kan ba wä jɛn thiani. Kɔn takɔ wur ŋuɛl ni nhial biɛl mi raan a kɔn cieŋ ko̱r. Wä jɛn ku ruac ni kan nɛ yi te dhɔriɛn kɛ raan. Nhial bä nɛ kiir kɛɛl cäŋ. Bä nɛ kiir thil ni a iwuɔk thil ni a ji̱. Bä ni community mi a juɔc dɔɔr wal jɔm kä yɛ luny dɔɔr. Thil ni wi̱c ji̱. Tɛmɛ in nhial ben ya wee a iwuɔk. Ma bä wä cäŋ thiani ba wä jiɔ ni ji̱ a iwuɔk. Wa luk naath cäŋ. Bi te ji̱. Bɛ riet bi te iwuɔk lar. Ruac in dee ku nyɔm mat thi̱n jɛ mɛ. Dee la advice mi dee la kɔn kual lɔ. Tämɛ ala kɔn i̱ di nyuur kɔn duɔ̱ɔ̱r da̱ŋ ŋuan. Ti kɛn diaal go̱r ɣöö dee kɛ la duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ do̱r mɛ kɛn. Nɛmɛ dee. Ti gua̱a̱r ti kɛ raar kɔn ŋuan. Kɛ kɔn kual lɔ. Ɛn bä ku ruac kä kɔn ciɛ man lämɛ ti guɔ̱ɔ̱r kɛ muɔlan kɛ bɛ kɔn. Kɔn gar di kual lämɛ ni kui̱ kɔn lät kɔn. Duŋ i̱ kɔn lät kɔn nɔ. Den a lɔr. Ko kui̱ kɔn lät kɔn. A jɛn ku kɔn lät dhieku la cɛ kɛ kuäär ti̱i̱nɛ kä ti̱i̱nɛ. Tämɛ kɛn i̱ da̱ŋ ŋuan ti la jɛ ni i̱ ci pɛl kɛ kɔn kual lämɛ. Gaat an diɔ̱k pɛl kɛ. Tämɛ ca wa nɛnɛ i̱ ci ruac in pay lat dɛ wur in di̱i̱t nɛnɛ i̱ duŋ wur in mi yal lual wee thia̱kɛ. Ram mi thia̱k ɣä cɛ rɛn i̱ kuɔr. Mi ŋi̱i̱c i̱ duɔ̱p kumɛ mi tuɔɔk in la puɔ̱ny thuk in di̱i̱t. Ram mi politician puɔ̱nydɛ kɔ ram mi latdɛ cɛ rɛn mi lat kɛ ni i̱ kuɔr. Ɛn puɔ̱ny ram mi thia̱k. Kɛ mi lat kɛ ɣä diec mi ca ŋi̱i̱c mi te tuɔɔk bia da̱ŋ wärɛw. Ram mi tek America mi ŋuanɛ ko yio̱o̱ni ji̱ ŋun yio̱w kä ji̱ America mi nam cikɛ thiec ɣöö kɛ yio̱w la ja̱kɛ kɛn di dec mi di̱t. Yio̱o̱ni yɛ cä yɛ ŋun yio̱w. Min kua̱ bɛl ɛ kɔn jɛ mɛn. Ala kuäär mi la kuäär lämɛ ɣöö bi ri jiɛc bi na jiɔ SPLM a ɣöö bi ba. Kä bi na jiɔ SPLA i̱ wä yiëë. Ciɛ cuɔ̱nan. Ko jɛn South Sudan tɛkɛ party ni ti ŋuan. Mi kui̱ yɛ ɣä bä rɔw. Ka bi dä ci party ni da̱rɛ wä bakɔ nyieny. Mana party kɛl yɛr ruac lat kɛ wur yual David Yii Ga̱a̱y. Thilɛ ji̱ party mi la party du. Ji̱n ji̱ mi yual community la kɔn a liŋ tɔ̱ mi yual international community kɛ kɔn. Mi ca wä host community bä kɛ niɛŋ kɔn. Mana la du mi lätdi ɛ ɣöö ji̱n bi nyuul luaadu. Ɛ ɣöö kumɛ mi ci win ɛ jɛ la kumɛ dumɔ. Kä ganun la puɔ̱ny thuk kɛ mi wä na kä reality. Kualɛ pen kɔn ni kɔn ci gɔ̱a̱r kä kualɛ pen kɔn diini kä ca lät kɔn ji̱ America. Mi cual ɣöö kuäär community mi luni ɣöö ji̱n bi nyuul luaadu mi tɛ kuäär mi ci win. A jɛ la kuäär mɔ. Ciɛ cäŋ ɛ dan cärɛ mi kumɛ wur mi ala ma juc tuɔ̱ŋ cɛ wi̱n. Ko mi kärɛ wi̱n mɛ bek bek mal. Dee raan a lɛ bɛ jiök ma cuc ni jɛ mal go̱r kɛ jiɛn ɛmɛ ni rɛmɛn. A duŋ ŋa̱c jɛ lɔrɛ thil mi gaŋ jɛ dee kä jɛ jiɛn mi. Lakin mi wi̱i̱ jiɛn ɛ biɛ guɔ̱r mi wa wä juɔc mi ca juɔc nɛmɛ ɛ jiɛn jiɛ guɔ̱r kui̱ la dun nɔ. Ko ci dhɔr päl in kul jiɛn wi̱i̱ guɔ̱r kä yuac kä ya juɔc. Te ni executive director rɔ diɛn wi̱i̱. Ma ci la du kui̱. Kuɛl ɛ guic ji̱n ti ji̱ wur wial i̱ ga̱a̱c thilɛ ji̱ mac mi a käm jiɛ wur wial i̱ ma bo̱o̱th dhɔl. Kul nyuul luaadu. Kuay lɛ bä ko wur mi wial a i̱ ɣöö. Mi ci gaat kɛ jɔl kɛ tɔ̱ ko mi lätdɛ ŋäcɛ jɛ. Ji̱n kui̱ mi lätdi. Ji̱ ram mi kar ni mi lätdi kui̱ yɛ ko duŋ yɛ di lɛ ben ko̱r kɛ gaat ku kɛ det ku. Kɛ tiey ku. Kɛ duk ku lɛ di. Lakin ko kui̱ yɛ kulɛ bä nyuur pɛn piny. Ji̱ ram mi te ko̱r ji̱n nyuuri. Te mi la wa buɔl kɛ mi a bol. Cäŋ kɛ kuän mi cam mi wä rum ni yɛ bol ɛ te ni rɛw dee ŋuɛny ni gɔaa. Bol ni raan. Ko ji̱n bol ya i̱ wä gäkä du. Ci luäŋ gaŋ. Cäŋ ɛ danɛ wä kumɛ wek kɛ cäŋ däär. Ca bä wen nɛnɛ kua wa nyuɔth yɛ dhɔr jak wek kɛ tëë. Ca nyuɔth dhɔr an tëë ca lo̱r yɛ kɛ läm ni ɛ gari. Ɛ wur mi yal i̱ cuɔ lɛw. Ni mɛ a liŋ cɛ ben. Ko ɣän thilɛ ɣä tuɛl mi dee juɔc ni nɛy tɛ kɔn. Te nyuur kɛ läm ɛ dee tuɛl ɛ jɛ mɛn. Go̱o̱r ba bi jiɔth thilɛ ni ya i̱ wä gua̱t i̱. Wee wä lo̱. Bä ma lät ɛ ma lät. Ko yɛ dual kä yɛr loŋ puɔt. Bä liɛp bä ŋuɔ̱t ɛmi derɛ kuak kä derɛ kɛ naŋ. So ɛni mi go̱o̱r wä ba bi lät kɔn banɛ ŋa̱c gat kɔn kua läm ni mɛ puɔ̱ny thuk mi di̱i̱t. Ka cuan wä muc party gat. Raar cia jiɛc bɛ na jiɔ SPLM wä yee ka SPLM a iwä bi ba. Ko ji̱n mi wi̱i̱ kɛ wä lɛ kɛ tɔ̱rɔ̱ ci tëë kui̱. Ba i̱ thiec. Ba i̱ thiec, ba ŋa̱c wä ji̱n i̱ tɛkɛ mi kuc cɛ jaw. Ɣän ba kɛ cäŋ jɛn a rɛw ba kɛl ro̱o̱l ɛmɛ jianɛ cäŋ jɛn a wi̱i̱ dieen. Kɛ cäŋ jɛn a wi̱i̱ ba däk kun i̱ duɔl läm ni kɔk rɛw. Kɛ ɣär da̱a̱ rɛw. Ɛ kɔn ɛ wun wɛl bueth wan bɛy. Kɛ ɣän nyaŋ ti lam. Thur bum mɛ caŋ ɔ mi yuk guiy yɛ yɛn ɛ mi no̱o̱ŋ ɛ kɔn. Cu läm nam bä däk kulɛ bä ben kɛ tuäk lam bä wä lual lam bä däk. Cu wä ben kɛ kɔrɛ. Ɛ thur bum mɛ cam kɔn yɛn ɛ mi no̱o̱ŋ ɛ kɔn. Kɔn la nini wä na nyuur cäŋ. Kä ni dhor kɛ rɛ̈t piny. Mi cu guiy yɛ thiac di la päl ɛ dhɔr ɛ garɛ. Ma kiɛ thi jɔak wiɛ jiɛn ni rum ma kiɛ ri mi. Wiɛ bä tek a tɔ̱ raar wanɛ bä kä wa̱t. Wiɛ ɣɔn nath kula wee na̱a̱ bu mi yɛ kɛ nööŋ bä kä bä kua̱t. Ci wee bi̱i̱ kɛ bi ko̱r jiɛ. Kuɛl kui̱ gat thilɛ. Thilɛ ɣa̱c ɣöö mi juɔ̱c nɛ yɛ dɔɔr. Thilɛ ɣa̱c ji̱ ca yɛ lɛ kɛ ko̱r tɛ wulil ni. Thilɛ mi juɔ̱c nɛ yɛ dɔɔr. Cakɔ bak rɛ mi la ɣa̱c. Ko̱r mi kun i̱ jiɔc cia thiac. Ti kɛ ja̱a̱n yɛn gat mi la di. Gam kun a ɣöö thuɔ̱k gat ram mi la dɛ gat. Tämɛ ji̱n. Mi ci jiɛc ji̱ gat wä tɔ̱w ji̱ naŋ Ithiopia ci yio̱w luäŋ kɛ naŋ. Cɛ ŋak ku cuit cɛ yi̱ ga̱a̱c ku cuit ɛ gat kɛ cɛ yɛ go̱r bɛ ɣɔw kɔa mi go̱r ɣöö bɛ tëëkɛ cɛ kɛ wä päl. Bi bɛ jiɔ ji̱n ban ja̱ŋ kɛ. Liɛŋɛ nɛmɛ tɛ wur mi ci kɛy la ni la waŋ a wä puɔ̱t ɛ gɔlɛ. Cɛ wä bɛ ciek ɛ dääk koc ci gaak ya lueeni diaal ɛ nyan ca jiök wurɛ. Wä mi ciek ɛ juɔc dɔɔr kɛ puɔ̱ny ni gui̱th. Kɛ buɔ̱ny mi a puɔ̱t ɛ ciek ɛ mi te cäŋ pɛl ni ŋa̱diɛn. Koc ji̱n bi ciek ɛ juɔc dɔɔr kɛ gui̱th pɛl ni piny bi wum ji̱ dhɔr buay. Tääm mi ci wä guiy yɛ gaar ram ci puɔ̱t lo̱k kɛ yɛ bɛ nyuur kɛɛl kɛ gaatkɛ. Kɛ ɣän i̱ cä dual. Gak ku wäth lɛ bɛ jiɔ ban ja̱ŋ dɔɔr kɛɛl gaatkɛ. Ka pɛl ni ŋa̱diɛn gaatkɛ kɛ puɔ̱ny thuk mi di̱i̱t. Ɣän kɔn kua̱r lämɛ ni wuni tiɛn lɛ kɔn. Kɛ puɔ̱ny thuk mi di̱i̱t. La jiön raan i̱ gaa ji̱n ti kä kac. Gaa ciën nyaŋ gaa la ruac ɛ thuɔ̱k ɣöö la wa lar ɛ thuɔ̱k kä la dueer ni ɛ diɛ ya pal ni jɛ. Ci raan dee jiök i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ nu ku jɛn i̱ tɛɛr ɛ tuɛ̈ɛ̈n i̱ bɛ duec. Ɛ ɣän ruac in kua̱r la̱r yɛ jɛn ɛn. Jɔc jɛ dhɔra kɔn jɛ guäth tɛ cɛ rɛk mi ɛ beth. Ciɛ wä ri ni ɣaac ɣöö mi di̱i̱t ɛn gaat dhɔra min cu jɛ lo̱ŋ gaa ɛ beth gaat. Cɛ ciek kɛ mi ɛ beth ɣaac ɣöö ɛ ca kulɛ dhiec ɛ kur biɛl. Kɛnɛ dee waŋ ni muɔ̱ɔ̱n. Dhɔra gat mi cu jɛ lɔ̱ŋ ɛ beth mi a kuën naan cɛ rɛ päw. Cɛ bä tekɛ ciëŋ thɔɔr ci ku laŋ lɛ ja̱l kɛn ɛ dhieec te gat mi yual ni ŋa̱th thi̱n kɛ wɛ̈ɛ̈ dɛɛŋ kɛ gat mi yual ni wɔw cuɔɔr kɛ ŋa̱t mi a bɛ kuɛn mi naan ka̱kä lat. Lakin ku dhɔra la beth. Ruac ɛn kua̱r lat yɛ kɔn ji̱ beth ɣä. Beth bakɔ däk. Bakɔ wee beth ɣä. A raan kat ɛ kur gat ɛ ŋi̱ gat ku ba̱ny piny kur yup dup bɛɛr kɛ liɛp kɛn. Nɛy ti ram ɛ kɔ dhɔriɛn. Ruac ɛn bakɔ lat. Mɔ bɛ te mi nyän ɔ la puɔ̱ny thuk mi di̱i̱t. Ca yɛ bi mɛt ba käp gat ko kɛnɛ kumɛ din ni ɛ thor biɛl kɛnɛ tekɛ dhɔk ni ka ni ca ka käp din ka kä din. Ba kä kä wä käp tit kɔ. Rɔ ba idɛ a dee wä kilany. Lakin tɔrɔ gat mi la kɔn a liŋ ci wä mɛt bi ci rɛ wä jal kä gat thol jumur cɛ wä ni gal a liŋ wä ŋueni cua wä cɔl tiaŋ a wä rɛ gua̱a̱r a kärɛ luny jɔw la lät kɛ kumɛ gat rɛ. Ŋa̱c ci raan dee wä jiök wä rɛ gat gat. Lakin kɔn ba raan jiök ji̱n a bɛ cuŋ. Lakin kumɛ bɛ nyin kɛ go̱rɛ jɛn ko kɛn kɛ tɔrɔw ni. Ala kɔn kumɛ mi ji̱. Ɣän ni dee bakɔ kui̱ bakɔ la dee duɔ̱ɔ̱p mɔ. Lakin mi nhɔk Kuoth ɛ wecdan nɔŋ yɛ bi da̱k. Kɛ ɣöö jɛn dia̱a̱c kɛ ni ɛ mäth ɣän ka duɔ̱ɔ̱r gat pay kɔn ben. Ba kulɛ wä mi ŋa̱c jɛ mi dee wi̱c nyɔk la̱t jiök nyaŋ kɛ ruac mi la̱t ji̱ cäŋ i̱ wanɔ. Ci jiök nuääri mi gui̱i̱kɛ. La tier kɛ ji̱ ram mi bum ram ŋi̱i̱c kɔn ɣän duer a jɛ la buɔ̱mɔ. Buɔth yɛn a näk gat ma wuni wäl bä dee duŋɔnɔ ni tëë gat cikɛ dee ŋot thi̱n gat. Ni ɛn tämɛ dee ɣän a kɔr ni wanɛ ma gat. Tämɛ ni ɛn cual ya den mi nan ma cɛ nɛ nyɔ kuän a bä gat. Kuoth na bi. Täämɛ dɔ̱diɛn. Täämɛ dɔ̱diɛn a puɔ̱ny kuli. Nhial Kɔŋ jani. Nhial Kɔŋ jani. Nhial Kɔŋ ji̱ ro̱o̱n garɛ kä ji̱ UN garɛ. Juni UN jɛ na däk nhial garɛ. Ɛ kɛpɛ ni bi na ciek ɛ gun. Ku kɔn lɔw. Di nɛy kɛ ɣä kɛl ci tha̱a̱n bi te köl kä bi tha̱a̱n dee kuän kä kap kɛ mɛ luap luap garɛ mɛ nɔm ni garɛ kä bɔ. Bä kulɛ jɔɔy ɣöö ca kɔn dee garɛ kä. Kɔn mɛ luth rɔ wä nyɔc jiɛn yɛn thi̱n. Ala dhil nan yɔl i̱ wiɛth wiet. Te run diɔ̱k ti a yɛ cam tiɛlɛ cɛ ben yɛ ji̱ na kui̱. Ɣa yian ŋɛl i̱ tɛ tɔ̱ɔ̱yä ɛ wal bee din. Ɛ wal bee bi thur gum kulɛ bä wä gɔaa garɛ ko thur gum la nhɔn jälɛ kɛ duel wal. Ko ŋi̱i̱c kɔn din ko kärɛ ji̱ nyan ŋi̱i̱c. A ɣän diɔ̱k ti ri kɛ lät mi ku ben kä ruac yɛ headquarter ya nööŋ. Ɣän la ta̱a̱ kɛ ni la la ɣöö headquarter dee ben. Lakin ba ku la̱t kɛ ri ben. Ko jɛn ca raan bi jiöŋ kä ci rɛ jiɛc ko duɔl amäni lɔr la raan muk kɛ yɛ. Jɛn tɛm mi ka liŋ gɔaa ko headquarter ya jiöŋ na yɛ ben duɔ̱ɔ̱p mi jɛ ka la naath. Kä te kɔn kɛ duŋ headquarter kä mɛni na wanɛ mɛ kä kɔn go̱r kɔn banɛ nyuth dhɔran free. Mi jɛ kɔn duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p mi duer ca dee ŋa̱c. Headquarter mɛ ŋuɔ̱n jɛ mɔ. Kopɛ ya ba̱ny ŋu kom mi jɔc ɛ tɛ mi na bɛ kuɔth run la̱ny jɛ garɛ thur gum mi cam kɛ thiɛ rɔl garɛ. Kä la̱ny jɛ duel wal mi tɔt mi ci na moc kɛ rɔl. Ɛ ɣän i̱ beth mi nööŋ jɛ koc ci gaak ni kumɛ ni mi kɛ kumɛ ni mɛ. Ŋa̱cnɛ kopɛ ɣöö duth ŋuthin. Cɛ kɔn bi lɛ kuɔth ɔ garɛ. Garɛ kɔn kua̱k i̱ di kä baŋ garɛ koc ji̱n mi tɛɛr ko̱r cuŋädu. Thilɛ mi la bɛl ji̱. So ɣän i̱ beth mi nööŋ kɛ jɛ. A bä bɛ li̱em ni commissioner wanɛ mɛ ba kɔn nööŋ nyin kopɛ. A bik a i̱ ɣöö bɛ beth rɛ nyɔk a yieth piny thɔŋ mi dee loŋu. Lakin ɣän ku la dia̱k diɛn la dia̱k go̱o̱n dee na moc mɛ beth nhɔn ɣöö ni headquarter kä ŋui̱ na dhit ɔ dee nɛmɛ jakä mi cɔal administrative area dee lu yiëk a pi Bor County. Ɛn ɔ dee lɛ ŋuan jɛn ɛn jɛn la dia̱k luɔt ciɛ lo̱o̱ beth dee beth dee loŋu. Lakin ɣöö beth mi ciɛ tɛmi dee guic. Lakin dee lar nɔmɔ ɣän ko dɔŋ bia naŋ raar nyaŋ thi̱i̱n ɣöö beth dee beth loŋu. Lakin ɣöö beth mi tɛmi dee na bɛl gaa thar lɛy ɛ gari kɔn gaa cam ti lɔr mi an a ben kui̱ kumɛ pi̱c ɛ jɔc ɛ cuŋ kɔn kɛn kɛ kumɛ. Shukran jazilan. Ala ɣän bä ruac ɛlɔ̱ŋ. Ta̱ŋ yɛ moc ci nyuur mäc kɔn kɛɛl. Duɔl adan ɛ duɔl kɔn ɛ kä wun kuel. Wanɛ lɔw. Te ram dee te kam nhial dee mɛ kämɔ. Ɣän te ram ŋäcɛ. Te mɛ cɛ bɛ jɔɔc. Cɛ bɛ jɔɔc ni nɛ ca guäth an a jiɔn ni nɛ duɔl ɛ ko̱r. Kä na duɔl kɔn ni wee wanɛ cäŋ. Jɛn ɛ nuɔɔr kɔ cäŋ ɛ cäŋ ɛ nam kath kä nɛ cɛ. Ko cum nɛy kä cuɔn nɛy yal mat. Ɣän gaa ciɛ gua̱a̱r ciɛ thɔɔr ruac. La run mi ca wä däkɛ. Mi ca dol jiɛmɛ yan a dol waŋ tämɛ. A lar kɛ jɛ ca dol. Kɔn mi cakɔ jiɛn wanɛ mɔ dee yal ɔ ben. Kä cɛ lɔc a cuɔ wä yiee ci rɔm di däk piny kɛ cieŋ kueth. Dee yapɛ. Ɣän mi cal duɔl duɔl pär ca wa lar ɛ ca lar ɛ cie nyaŋ wen tämɛ ya kuɛn piny mɛ nan in kä ji̱ a ɣöö ci cä ri tuk. A duel ni thil ran. Ɣän i̱ duɔl kɔn wä lɔ ran duɔl i̱ wan i̱ yiëë ji̱ a i̱ ɣöö. Kä nɛy. Ɣän ruac i̱ ku te ɣä jɛn in. Ɣän ka̱n ŋa̱l bɛ rɛɛ ɣɔnɛ. Pɔl kɔn wä ni wa̱a̱. Wa̱a̱ ko̱r bɛ kä wa̱a̱. Pɔl wä ni wa̱a̱. Kual ben pan kä jɛ gat tuɔ̱ɔ̱ŋ wä ni. Kɛ gat tuɔ̱ɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ ni wä. Cɛ ŋa̱t dee yɔ̱a̱n mac. Kuɛl a go̱o̱r wä luny wä i̱ ben. Ciɛ kac yɛ. Jɛn ɛ wä wa̱a̱. Tɔ̱ dhɔr te nɛy thi̱n. Mor diaal ti kɛ kun diaal te nɛy kɛ puɔ̱t. Ti cɛ wä yiëë jap gueth kɔn känɛ yiëë jɛ dho̱n bi mum ya inyänɛ. Mi ci nɛ yiëë wä naath dee käth ram li̱w kɛɛl kɛ jɛ. Te ɣöth diɛw thilɛ rɛy naath wanɛ. Kä cɛ liŋ dɔl. Jɛn ni kɛn kam kum tɔ̱ rɛy pur ni kaar. Tɛmɛ la län rɔ thuɔ̱k. Te ram dɔŋ thuɔ̱k ni. Te ram mi rɔ jɔk kä duɔ̱ɔ̱r. Duɔl la duɔl yɛn ɛ wanɛ. Ciɛŋ mëë te liaal a rieth rieth kä kɛn ti̱t duäc na rɔ mac thiaŋ di. Mi ca kɛ linyɛ wa kɔŋ ni ɣöö bi wä duɔl ɣä mɔ. Ba yɛ bä la̱t mi ci mɔ ɛ thuɔ̱k. Ɣän da̱a̱n. Gɔaa ni ɣöö kɔn yɛ thuc cäŋ dhɔru. Ala mɔ ri̱c ji̱n ɛ dee luɔ̱ŋ mi yak nɛy thok gua̱a̱m wä nɛy thok. Kɔn mɔ. Kä thuɔ̱k thi̱n. Ala ɣän mi ta̱a̱ cuŋ ɛmɛ. Ala bi̱i̱ mɛ ɛ bi̱i̱ mär. Kɛnɛ di̱t. Kɛ cäk bi naŋ dee kä mɛ. Kä di̱t bi naŋ dee. Ni mɛ tuɔɔk. Mɛ go̱r kɛ kum nɛ mɛ. Ca kul bɛ cɔl ɣä ji̱, ca cɔl ɣä ji̱ ni. Tëë ciötdɛ. Mɛ yieen a ka̱n a thɛr. Ɛ thuk na thi̱n. Nyieeny kɔn kɛ jalap. Täm tɛ jalap ni nyieeny kɔn. Mɛ nyuur kɔn tɛ kɔn tɛt ka to̱r. Ciɛ rɛ kɔn ja̱ŋ. Kä la ɣöö ko̱r cieŋ mi cɛ wee bɛ kɛ la däk cieŋ. Cäŋ ëë gar mɛ a raan wä ji̱ piny dukɛ tɛɛt cäŋ ëë dee wä cuɔp dee. Wä kɛ nuäär. Täŋ dhɔr ciɛ läŋ mɛ a da̱k ni. Täŋ gat kiɛn ɣän ka̱n ɣän ɣöö. Ɛ ko̱r ɛ ya la̱th kɛn wal jɔk ci raan gat gua̱l ɣän ɣän ci raan ŋun ɣän. Ci ɣöö ga̱k nɔ nɛy ria̱a̱k ci nɛy ria̱a̱k ci yɔk. Kɛn te kä wa̱a̱t ɛ cieŋ pän. Jɛn den go̱o̱r. La thiac di̱t kɛ la go̱o̱r ni amäth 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 ca jiɛ ciemɛ yakä jiɛ thiaŋ ɛ wur kɛl. Tämɛ dɔ̱l nɛy kɔn kua̱r kä nɛy ni. Kɔn nɛy a dua̱c mac cäŋ kuan ka̱n kɛ cam wee akä bä raan ni wee tekɛ di̱t ci nɛy lɛŋ. Kä gat mɔrɔ wanɛ tim nɛy ɣöö nɛnɛ bɛ wä loc cäŋ. Ɣän wuni mi ci raan duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c la kuɛn ni jɛ kuɔn kɔn yuɔ̱th ni ko̱rä. Cɛ na kulɛ nyan ba kulɛ dol. Ka kä nɛmɛ ba lɛl. Ɛ dhɔr mi cɛ run ɛ ca gɔaa. Dhɔr mur däär ɔ bɛ näk kɛ mi bä tharɛ thilɛ ja̱ŋ mi nɛ ɣɔnɛ thilɛ tɛt mi nɛ ɣɔnɛ. A ci nar den. Thilɛ kumɛ dɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɔn ɛn dämɛ. Mi kua̱t ti cuŋä tämɛ ɣän kumɛ dee jɛn dee puɔ̱ny ɛmɛ kɛnɛ luaak dämɛ na. Ay wee gar wee joc bä cuɔ̱ŋ luaak dee bä cuɔ̱ŋ dee yɛn dämɛ dee la wee ŋä dua̱c ma cäŋ ɛn. Kä bi jɛn ma cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ bɛ ŋä ŋi̱i̱c jɛn luec wee ɛ cap. Mëë cɛ ku ɣöth kä nɛy jiäk nɛy a ko̱r tɛɛr kä Wargak te nɛy ni kä jiäk nɛy mec ni kä Pabiɛc. Cuɛ ni ɛn ɛ kui̱ mɔ. Ni ɛ pɛn a cäŋ. Kɛ thaap ɛ ŋuan ni mɔ kɛ cɔp wä. Ti lɛ luɛɛt inɛ nɛy ciök kɛn pua̱a̱r kuul ɛ wäni. Ɛ ko̱r ni ɛ ɣöm kɛ tɛm kɛ dɔɔk ni buɔthi. Cɛ mɛn ɛ yiëth ɛ naath ni mɛ kuan a dieth. Ɣän tämɛ dhɔr. Rial ɣän jɛ kä Walgak ŋut ɛ ta̱a̱ mɛ tämɛ ram la rɛɛt jɛ mi la lɔc a jiäk. Tɛ ram dɔl jɛ tämɛ kɛ ram mi lo̱w jɛ do. Niɛŋ gua̱a̱ cath nan thi̱n tämɛ cɛ gɔaa. Ɣän wiee i̱ thɛ kua̱r ni thɛ ma päth. Mi cua̱k wi̱i̱ ciek. Kɛ köpɛ ɣän ka̱n wä cua̱k. Ciɛ ka̱n kä mi köpɛ. Wun kä mora. Kɔn gɔny ni rɔ lat ni mi dhɔr gɔaa kɛ jɛ. Mi dhɔr an gɔaa kɛ jɛ. Cɛ ret ni ɛn kä ciɛ da̱ŋ ni ɛn thɔŋ. Ka̱n cua̱k. Ni ja̱ŋ ni na wal ni wä näk kɛ ja gueth. Ni mor leny kɛ gueth runi thum mɛy ni kɔ. Ciɛ ŋa ka̱r an näk ja̱ŋ. Da̱ŋ mi cɛ wee bɛɛkɛ. Cia la ni wee ŋuk kɛ ŋuk kɛ ŋuk. La gui̱i̱ni mi bi gɔaa kɛ cieŋ. Ala kuän ɛmɛ bɛɛkɛ. Ri̱i̱rɛ kɔn. Ɣän thilɛ guɔ̱r mi go̱o̱rä. Bi mɛ wac wee ci ket thuɔ̱ɔ̱p a naŋ bä lɔ kur bɛl. Bäkɛ mor lɔ lɛ ri. Ka tuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ji̱n ɛ dee di kɔn ɛ cap. Mi wa tɛk nɛ kɔn kua̱r nɛ mɛ. Ɣän ɣöthni kɛ ɣöth ɣɔ̱ɔ̱k ɛ wal jɔk. Ɛ ba̱ny ji̱n yɛ cäŋ ro̱l kän da̱ŋ ɣöö. Mëë ka̱n ben wal in ɣöö tɛk ni kɛ luny wec. Calɛ duɔl kɔn ɛ ji̱n in mëë ɣöth. Kä kɔn in ɛ yiëë tɛ̈t tɛmɛ kɔn kua̱r. Tɛ̈t la wa thilɛ kɛ kui̱ kɛn tɛ̈t ku dua̱a̱r mi la nak kä ji̱ jal la ben bakä nä. Cikɛ tëë nä bakä nä. Kua̱r yal nyuur ɛmɛ cika nɛy ti bɛc bɛc. Kɔ jɛn yɔɔk ci raan wee lat ɛ thuɔ̱k yɔɔp ni wä jɛ wä ji̱ däär kuëër baaŋ nɔnɔ. Ɛŋu känɛ ben kä kumɛ dämɛ. Cap ca jiɛn kɔl a pɛl kɛ ni jɛ ba pɛl. Wurɛ cä ben cä kua̱r dhɔru no̱o̱ŋ ni jaŋ ba cam. Ba yi no̱o̱ŋ jaŋ. A cä wa yi jiɛn däär dɔaar biɛ cam mi run biɛ jiɛn dun dhɔru cä jiɛn. Ŋän jɛ ta̱a̱ la tekɛ kum. Kum nɛ mɛn tämɛ cä guiy, cä guiy, cä guiy. Ɛ jɛn ɛ lar kɛ Ŋundɛŋ nɛnɛ cuɔrɛ dho̱c bɛ gɔcda. Kä ba da̱a̱ puc. Ko̱n ni cäŋ ɛ pɛn kɛnɛ cäŋ. Ɛ ɣac ɣöö bä kä köpɛ. Thilɛ mo̱l ni nööŋ. Kä thilɛ ya̱a̱n määni jäl kɛ jɛ. Kä thilɛ deti jäl kɛ jɛ. Kä cuɛ kä bɛ naŋ. Kä kumɛ la naŋ ɛ. Mo̱l ni kumɛ kä mɛ naŋ. Jɛ wee kumɛ ca. Mɛ kɔn duɔl walɛ mɛ. Ram mi dhɔr ja däk. Cɛ bä da̱k kɛ ɣän ni nhɔak ko̱r. Ram mi lo̱k ko̱r ni ɣöö muur. Mi nhɔk ko̱r ni ɣöö luny jɔk. Ram di ɣöö ni kɛ gaatku ni kɛ ɣɔɔku. Wi̱i̱ bɛ nyuur wi̱i̱ ŋɛth mi thiɛ ti kä ba wen ni ji̱ ran ko̱r. Ala wal gak wa gat kɛ wä yɔ̱ɔ̱c. Ciɛ lat mi go̱o̱r bɔ wä kɔn dɔ̱ŋ ji̱n ɛ ruac kɛ tɔ̱rɔ̱w ni nhial. Ruac ni yɛ. I̱ yɛn kua̱r ram mi nyuur luaar in kur gat kɛ. Yɔ̱a̱c na kɛ kua̱r lat mi go̱o̱r. Yɔ̱a̱c na ka̱a̱k kɔn. Dhɔrɔ mi wiaa wi̱c yiëë thi̱n na tuɔ̱ɔ̱ŋ. Cä i̱ duŋ ɛ tuun ɛ. Mi ci wek kɛ kɛn thɔr biɛl wi̱i̱ yɛn ɛ bɛ cuɛl pat kɛn ɛ bɛ dhol ɛ dan bä luɔk dee wä luŋ tuun. Kä ŋa̱c ɣöö mëë cɛ ben mëë cɛ duee ji̱ wi̱i̱ ma ta̱a̱r tɛ ŋa dhɔw dee wä luŋ tuun. Mi la go̱r kuɔth dhɔaarɛ ɣöö kuɔth dhɔaarɛ ram ɛ liŋ ca dhɔru. Bä dhɔru warɛga mɛ ɛn. Mi cɛ jiɛn dhɔru kä bä gui̱l. Mi kän kuäär ben kä ji̱ kän kä luŋ tuun bɛ nyɔk. Mi kuɛ lɔ yiëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in thɔŋɔ tɛ mi go̱o̱r ca. Tɛ mi go̱o̱r ca ruacda jɛn ca lat di̱t kɔ. Ala ɣän ɣän kuäär ca. Ca ɣän bɛ mɛ naŋ dee yɛ. Cä bi wä kä cä bi mɛ jal kɔr ɣa̱c wi̱i̱ jal dɔk. Ka luɔk. Thiaŋ ɛ wä run ca wä yɛn wä jiöt män kä. Bieyni wä te lath kä raar. Kä naŋ. Bä thil gua̱a̱m ŋa̱th. Ɣän muɔrɛ ɣän gaar mi canɛ duɔl gaarɛ. La wuɔyɛ ɣöö cieŋa. La kua̱r ɛ go̱o̱ri ɣöö gar ŋueen ca luaakdiɛn. Mëë cakɛ dua̱a̱c mac thiaŋ. Mi wee kän wee luaakdiɛn wä ba̱ny. Mi cakɛ wä la̱r yɛn wälɛ mi dhɔra cɛ da̱k cieŋni. Kɔn wa̱a̱ raan wä gueyikä mi kuɛ ko̱r ca gueth go̱r bɛ jiɛ wänä. Cä thok. Ba ɣän kuanɛ biɛt gaar kɛ banɛ rɔ̱dan loc gaar kɛ ya wä. Ɛ ruacdä la kui̱ cɛ ruac mi la di̱t. Cɛ kɛ mɛ ya pa̱a̱ndiɛn latdɛ dee cɛ thia̱k. Ɣän ca la nyam ma. Yɛn a gaar biɛt mi tɔt na lar mɔ bɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ täm. Tämi jɛn. Tämi ŋäni ca gɔaa. Tämi kä ruaacni ɣän tɔ̱ luny. Tämi cieŋ ca tëëk ji̱k. Kɛnɛ cieŋ mi dee tey kɛnɛ ji̱k kɛ ɣöö mi dee kuäär mi bokdɛ mi lualɛ tëë thi̱n. Kɛ te kuäär payam dee tëë thi̱n. Kɛ mi dee dhɔrun dee däk. Tämi ɣän kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ däk dhɔran kɛ kap. Mëë däk dhɔran kɛ kap kuäär ɛ dan jɛ jiän kɔn jɛ. Kɛ mi dee dhɔran kɛ mi dee däk. Tämi ŋän cä kɔn a dee. Cä kɔn a dee mi a ŋi̱i̱c mi a wee wiɛl rɔ rɛy luaak mëë däk wi̱i̱ ran. Ba dee ŋa̱c ɛ kɛ kɛn te diaal rɔ dee la la̱t kɛ kä dee cä dee kɛ mi kuec ɛ thi̱n. Ŋän ɛ ŋän dee. Cam ɛ la lɛl dee yɛ. Jal. Thilɛ mi kuec ɛ thi̱n. Ba den kä ci ŋän cä ben ɛ kuäär ma li̱ciɛn ni bä. Ɛnɔ kä ɣän ɛn ya kuäär payam cä rɔ loc ni kä rɛw dä. Ni kä diɔ̱k ɛn diɔ̱kdiɛn dä ta̱a̱ thi̱n. Ɛn tɔ̱rɔ di te ci tin kɔn la tëk kɛ ɣɔw cikɛ ŋäc. Kä cikɛ tɔ̱rɔ cikɛ la̱t. Cakɛ jäl kɛn dɔrɔ diaal rɔ ya wä jiɛn wä Jubɛ ya rɔ kual kɛ dɔrɔ mɔ yua pen jɛn dɔrɔ. Cua bɛ pen ni jäpɛ kä yua pen ni lɔw. Ca dee ŋäcni mi jiääk ɛnɔmɔ. Täämɛ mi yɛ nɛy ŋöö nyuur cäŋ ëëdan thil mi dee dho̱o̱l ɛmɔ thil mi dee inä. Kɛ ɣöö mi kɛn dee ni ca ni nyan kɛn ya ɣä dual kɛ bɔwnikiɛn bi wee canɛ puɔ̱t. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ dee mi yɛ puɔ̱t ca yɛ luäŋ da pun ni ji̱n. Bi dee in go̱o̱r jɛ bɛ lɔc ji̱. Wä thuɔ̱k kɛ yiëë bia ben dhɔrun kɛ ɣöö yɛ dhɔrun dee mɛ tɔ̱ kä yiëë ni dee in ɣɔr. Täämɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛ ni no̱o̱ŋ jɛ. Täämɛ rɛwdɛ min te diɛn ka tuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛ ci mɛ tɔt ɛ ben nööŋɛ ciɛ ci na yiëëni thiaŋɛ jɛ. Duŋ ca duɔl amɛdan ɛ a dol. Thilɛ mi dee ɛ ŋa̱ yiëë yiëëni thiaŋɛ jɛ cɛ dee bɛ yiëë thiaŋ. Ŋäni jɛ nɛ kua̱l ɛ go̱r ŋäni nɛ ji̱ dhɔaar la ruac kɛ. Mi ya wä ruac ɛ cäŋ ëë kɛ ɣöö dee wä jiɛk ɣöö i̱ gaar ben cäŋ ɛ ɣöö i̱ kɛ ben däŋ kuɛy. Jɛ li̱eŋ ni kɛ jɛ nin kuayɛ lɛ liŋ mi naan yin a yiëë thiaŋ. Ŋän dee ɣɛk ɛ ɣöö jiɛɛn ɛ cakɔ duɔl kä tekɛ thi̱n. Thilɛ mi dee lat kɛ ɣöö mi a jiɛɛn ni wä lo̱ dee na yiëë kɛ mi a lat. Ci dee lɛ yiëë ni ciɛ wiɛw kä rɔ̱ɔ̱t kɛ kɛ dee yiëë ni jɛ gueth diaal kɛ kɛ. Ɣöö tɛn nɛy ti ŋuan ti luk kɛ jɛ ruac ɛmɛ. Ni kä män kä nɛy ti diaal ɛ nɛy ni ciɛ ci wä tɔ lo̱k mänkiɛn. Thilɛ ciek mi nhɔk jɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ ɣac ɣöö bäkä kɛ. Kɛ ɣöö ca duŋdɛ ca nɛn. Kä män ëë mä cäŋ ŋuan ni män ɣɔn jak gueth. Tëë mä cäŋ ŋuan dɔ̱ŋ wä diaal te ŋuan ŋuan. Kä män ni gaat kɔ. Thilɛ ram te jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ŋäni nɛnɛ ruac ɛmɛ. Kä buɔk ni kɔn in ci wä wi̱ni mi bi la̱tdiɛn yɛ jiäk kɛnɛ kääri. Mi tɔt in an dee thiec wuri an tɛr kä tëëni bi wä ca. Riak ni jɛn thilɛ mi dee thiec kä jɛ. Ni ben ɛ ben kɛ wi̱i̱ lɛ mal ni wi̱i̱ kɔam. Ɛ jɛn jɛ gɔ̱a̱r amɔ a ku nyuur. Täämɛ ɣän ni käär da̱a̱r ɛ wä ti kɛ bok. Bi ta̱a̱diɛn ku guic ji̱n kuäär. Kɔn mindan cä wee nɛnɛ dee na duɔl wä nyɔk. Mɛn dee kɔ duɔl wä nyɔk. Mi ci gaar yɛ ci ka nɛy ti ci wä. Ɔ cɛ thiɛm ba dol. Ɛn dee ku dol i̱ ɣöö nɛnɛ kɔn mi wanɛ ya nɛn nɛ jɛn dhɔw thilɛ mi lat ti thi̱n. Rɛwdɛ min dädiɛn dee ni rɔ̱ɔ̱dan la duɔ̱ɔ̱r kɔn mo̱o̱r kɛ duun nɛɛni kɔn la jäl kɛɛl. Kɛ ɣöö mi wa raan ran mi wa wä guäyikä bɛ wä wee nɛnɛ ɛ tɛr. Bi ram ɛ yɛ kua̱r lar ɣöö i̱ raandä nɔ mi wiaa wä näk kɛ luɔth ɛmɔ ɛ thil mi lat kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö la nɛy yiëë na. Bia la na nɔmɔ thim bi na nyuun nɔmɔ ni kɔn bä gar kɔ mi wiaa wä jiɛɛŋ guɔ nɛy ni te bi wä thi̱n tɔ. Bia kɛ na thil ma lat. Wiaa kɛ jiäk ɛ kac kui̱n kä jiäk ɛ kä buɔ̱ŋ kä dhɔr ɛmɛ. Jɛn thilɛ mi lat kɛ thi̱n. Mi ca raan näk kä kɛ thilɛ mi lat nɛy ɛ thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn inan manɛ kulɛ, jɛn manɛ kulɛ luäŋ ni rɔ̱dan kä jɛn manɛ ŋääth ni rɔ̱ ɛ riet ɛ tɔ̱. Mi te yɛ canɛ kɛ lat dɛ bi raan a di ŋuan raan ni nä bä col. Canɛ bi gɔw. Bɛ dhɔran bɛ ŋa̱r ŋa̱r nɔmɔ. Tämɛ kä kɔn jak gueth nɛ dan nɛ dee wä la̱rkɛ, dee la̱rkɛ moc diaal. Cikɛ mat. Aniɛn kɔn kä rɔ̱dan te raar. Min dan ni guäänɛ mɛ yɛ la̱r kɔn. Mi kɔn nɛy ti cia wurɛ mɔ, canɛ ɣöl. Dee ɣöl kiɛ. Dee ɣöl rɔ̱ man ni kä ya̱a̱ kuac. Kä mi ciɛ jɛn ɛnɔ. Kä thilɛ ruac mi yiëë ɛn ɛ mi lat kɔn. Ɛn ɛ jɛn ɛ dee wä dol kɛ kɛ. Dee wä la̱r kɔ kɛ. Ŋäni nɛnɛ ruac ɛmɔ jiäk. Nɛy ti diaal ri kɛ lɔw diaal ni mat ni ɛn guän tɔ̱rɔ cäŋ canɛ mat kɔn mɔ juɔc kɛ kɔn bä. Cäŋ ya gak bal mat kɔn bä juɔc kɛ kɔn bä. Cäŋ yi ji̱ kööp rɔ mat kɔn bä juɔc kɛ kɔn bä. Guän diaal ɛ kua nɛn kɛ. Guän diaal ɛ kuanɛ ka wanɛ nɛn kä bɛr kä ram la wä mut. Bɛr kɛ bɛr kɛ mi la wanɛ mut la nuɛn nɛn ɛ wä bɛr yɛ ma ca yɛ mɛ. Ɛ ram ŋäc jɛ wä kɔn ɛ wä pemɛ pemɛ nɛ la wa ŋäc kɔn ɛ ciɛ. Ɛn da̱k ɛnɔ. Thilɛ mi kä kɔn ɛ ŋäni ɛ kac kä kɔn. Min te diɛn ruac ɛmɛ ya lat gat tuɔ̱ɔ̱ŋ mëë bä na wa ruet. Thilɛ ram mi kui̱cä kä kɔn moc diaal ëë kɔn ëë rɛ jɔk kiɛɛr kä nyandiɛn. Ya dol kä mɛ yal wun kuël ya lat ɛ wee bi kua̱r bi ɛ wä. Täämɛ mi kua bɛ tuɔɔk nɛmɛ cäŋ ɛn ga̱r ca na dee ciɛn ɛ kɛn. Kä ca kä ɣɔaa duk. Täämɛ tɛɛkɛ mi la lar kɛ nɛnɛ tɛɛkɛ buɔ̱m i̱ jak guäth cikɛ duɔl thi̱n. Kuɛ yɛn täŋ kɛ ɣöö jak guäth dee duɔl ɛ dee thiɛt thi̱n. Thil ram dee ŋä dhɔ̱ŋ jɔ̱ɔ̱k. Ka̱n ɛ dol ɛ ɣöö nɛnɛ bi na wec mi. Ciɛ jɛn. Mëëdan ɛ nööŋ na kua̱r la̱r yɛ. Ɛ wa nɛnɛ ka̱p kɛ ko̱r. Ɛ ga̱r i̱ kum. Cak wä kap ni ko̱r ɣɔn ji̱ thɔŋ ɛ ɣöö ɛ ga̱r dee ɣɛc wä duɔth ɛ ni mi kap kɛ ni ko̱r. Ɛ wa mi wä ga̱r i̱ yiëth ɛ wä ɛ ga̱r i̱ cu joc. Ëë manɛ yo̱ te dhɔra bi wur ɛmɛ jäl kɛ kɔn kɛɛl bɛ rɔ mat. Kä mi wa ga̱r ti̱t ɛ wä joc. Ëë bi ɛn wur ɛmɛ bɛ yo̱ wä rɛɛk di banɛ duɔth dhɔra. Ɛ jɛ ta̱a̱dan ɛ nööŋ naan ɛmɔ. Ciɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ tɛ ko̱r mi ya dol ko̱r dee ɣä dol ɛ jak gueth ɔ. Piɛt muɔɔr diaal ëë kɔn ëë duɔl jɛ dee ben nikä. Jɛ ruac ëëdan ëë a lat jɛ nɔmɔ ɛ ta̱a̱ ni pi̱c. Ɛn jɛ ɛn rɛw dee min dɔ̱ŋ bä ɛn ni mëë bä na thɔŋ ɛ wa cä thiac. Ni ɛn wi̱ni ɛn ŋä ram mi wuɔc ɣä bä duŋ ca wurɛ mɛ bä joc ɛn ni kä dee tɛ baaŋ jɛn kulɛ tɛk ɛn ci yot iti. Ɛŋäni nɛnɛ nɛy ni kɔn ya cɔl. Bi la̱tdiɛn bi ɛ la̱r kɔ. Ɛ nɛy ci bi gua̱c rɛy cieŋ. Nɛy ni kɔn ya cɔl bi la̱tdiɛn. Bi ɛ la̱r i̱ ciɛ bi wä la̱r kɔn. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ mi a rɔ moc thil lim. Ɛ nyuur raan i̱ ci lo̱k kä nyuur ɛ dhɔr kɛ lär kɔn. Ciɛ thuɔ̱k. Tɛm mi te jɛn. Ŋäni a bä kä kuäär bɛ lat ɛ ɣöö mɛ ya lat ɛ kac ŋän nyuɔ̱ɔ̱r ɛ dhɔr ɛ thiɛt ɛ mi lat ɛ. Bɛ nyuur. Ba den ŋä mi ɛ bä ɛ nyuur ɛ dhɔr ɛ bi lat ɛ bi ɛ ca. Lil in ba lɛ jɛ kɛ ɣöö mi nyuur jɛ mɔ tɛm mi lɛl. Kä ɣa̱l kɛ ti thiöŋu ti la lua̱ŋ kɛ kɛ pɛl. Ŋäni nɛnɛ kɛ tɔ̱rɔ̱ kɛn kɔn inyuɔn kɛ na. Ŋäni nɛnɛ, ŋäni bä wä duɔl. Duɔl bä bɛ te ni da̱a̱n rɛw. Bakɛ rɔw luäŋ duun. Bakɛ rɔw nyɔɔth thiec ni i̱ tuɔɔk dhɔran i̱ yiëë kɛ kɔn ɛ ŋäni jɛn duundan i̱ dan ni ɣä. Kɛn te man raan nyɔɔny jakä bɛɛkɛ i̱ ɣa̱a̱ i̱ bakɛ wä i̱ kuɛn. Ŋäni jɛ ruacdä bi naan i̱ lat kɛ ɣöö bi naan lät ni da̱a̱n rɛw ɛ ti. Bi naan tɛn ni rɛw ɛ duɔl. Yɛn jɛ man mi dee ciek kɛnɛ duɔl mi dee ira thiec. Jɛn. Ruac cɛ kɛ lat kä tuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ lar ɣöö ci na tɛk piny. Ciɛ jɛ. Cɔalɛ Michael. Kä tuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ wen ɛnɛ canɛ tɛk piny wal jɔm ŋɔ ko̱r ci te ti nɛy ti wä ki̱i̱r kɛ nɛy ti te lɔɔkä ti ci lɔ ben lɔɔkä ciɛ jɛ. Ɛ yɛn i̱di. Ɛ ci nɛy te thi̱n i̱ cakɔ rɔ mat ci ciɛ jɛn. Dee yuk wen ɛnɛ kä nɛy te li̱eŋ itɔ ɛ ci nɛy te thi̱n i̱ kuny yɛn wä joc. Ŋäni ɛ kɛl inɔ. Ruac ɛ dan ɛ lat kɛ wun kuɛl ɛ lat kɛ gat wec ɔ ta̱a̱ thi̱n. Kä ɛ la ta̱a̱ wun kuɛl lo̱o̱ guɛɛr kɔn ɛ la guɛɛr kɛ wi̱i̱dɛ nyaŋ kɛnɛ barman. Mi tɛɛr ram la nɛɛni la ta̱a̱ nyuur ɛ thar jiaw. Ciɛ jɛn kä la ti diaal kuɛy kä kuɛy ɛ kac mɛ ca wen ɛnɛ te ni dhieec ɛn duɔl. Cua lip. Ɛ cäŋ a wä duɔl, ɛ cäŋ a wä duɔl, ɛ cäŋ a wä duɔl. Ciɛ jɛn. Kä bia kulɛ mat. Cua yupä mat kä wun kuɛl. Gaa liɛk ci wee mi te wä wä ko̱r mi wa tɛɛr kɛ ji̱ lɔɔkä. Ɛ kä gaa duɔth. Mi ciɛ jɛn kä nɛy ti ya kuac ni duɔth. Ca mat. Ɛ ŋäni te yi gaa ci tëë tëë di. Nɛy diaal te thi̱n. Ku nɛy te mat kɛ jɔjɔ. Ko duɔ̱ɔ̱r bi ben. Ciɛ jɛn. Ruac kua̱r tin ca wen ɛnɛ. Ɛ i̱ ca kɛ woc mɛ ci wä lɔw. Cä kulɛ wen ɛnɛ mɛ wä nɛy ti ci wä lɔw. Kä wä nakä nhial ba tua̱a̱ŋ ɛŋu kä ja̱a̱ŋ kɛ kɛl. Ɛ? Mɛ ca lɔ woc nɛy ja̱k ɛ tëëdä. Kä wa nɛnɛ wiaa li̱emä kä wulak. Ɛ gari dee a wuɔc baŋ nɔ. Ciɛ jɛn. Nɛy ti kɔn ya kuany wi̱ni mi ca wen ɛnɛ muɔɔri nɛnɛ inan köpɛ kɛnɛ Walgak. Ka dee nɛy moc kɛ ma päth in da̱ŋ rɛw ca ya lat kɛ. Ci ma päth in da̱ŋ rɛw ben in tämɛ di. Ma päth mi kɛnɛ nɛmɛ. Ba ŋun la thi̱n bi ben jɛ di mi ben bi nɛmɛ ben. Ba ni mi naŋ köpɛ bi nɛmɛ ben wan. Ba ku lat dee ram mi bi pa̱a̱th gua ŋun la thi̱n. Mal ɛ lɛk kɛn wal mäc. A te thi̱n mɛn täämɛ. Ka gɔaa ni mal ga̱a̱c. Kar mi lac kɔn pɛl ɛ gɔ̱n. Gɔ̱n cieŋ ga̱a̱c ɛ mëë da̱a̱n tɔ̱ tɔ̱ kɛ tɔ̱. Ki cɛ ci kɛn gɔ̱n. Täämɛ ɣa̱c ɣöö mɛ. Ɛ cak jɛ kɛ thok kun ɛ ɣa̱c ɣöö bä wal ɛ da̱a̱n ɛ kɔk. Bɛ jiɛn bɛ wä ni gua̱a̱thdan kä ɣa̱c ɣöö ni thi̱n. Ɣa̱c ɣöö ŋa̱c a la̱th rɛydan gaat kɔn ŋa̱ni thilɛ kɔn kui̱. Kui̱ ni thilɛ kä kɔn. Dee mɛ ji̱ governor mi ca kä joc. Dee kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö kä mi ca joc ji̱ ɣa̱c ɣöö. Dee kɔn ji̱ governor. Ɛŋu dee ji̱ thi̱n ɔ? Täämɛ wanɛ yɔm mi can kä ti däär ɔ dee lɔ̱ŋ ɣöö banɛ nyuur. Thilɛ kɔn tun ŋuɔ̱n in banɛ nyuur kɔn ɣali. Täämɛ gaari cieŋ wa̱a̱ni ni cie pat dua̱a̱c gaari. Wä duel ni ɛn. Gaari gaari cia kɔn wä ni go̱r bi jiɛ lɔ̱ŋ. Ka̱n ni nɛn kä jɛ jam ni nani cikɛ ɣa̱c. Ci gaari ɣa̱c. Ɣa̱c ɛ ben ni cikɛ ɣa̱c mi dan ga wi̱c ni mi dan ka̱n ni mal kɛ. Ni jɔwä ram mi ɣa̱c ɣöö ɣa̱c ɣöö ni wän kä mi tɛ thi̱n ni wän kä la wɛɛk kɛ la pal kɛ yɛ ciɛ yiëë ɣa̱c ɣöö ni ŋäc kɛ yɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö. Kualɛ jiɔni ni ji̱n a ci nyuur kudä. A ci nyuur kudä la gua̱. Kä ji̱ cɛ thiath bɛ mi muc thiath mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ya ɣa̱c ɣöö. Nyuur la ɣa̱ni. Jɛ ruac mɛ ben. Tämɛ wecdan kuɛn tekɛ dööŋ ɔ nyɔk kɛ ba bia rɔ kul kɛ kɛ dun kɛ ba. Mɔ rɔ dun dun kɛ rɔ dɔɔk ba wec. Yɛn ciɛ ba duac kɛ rɔ cieŋ ca yɛ wi̱c yɛn ɛn ba bia gui̱c nyuur nyuur. Dee yɛn ŋun. Bɛ dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ. Ɛŋu dee yɛn a kut kärɔ̱ ɛŋu? Täm nɛy diaal täm rɔw diaal täm rɔw diaal täm ci kumɛ. Mi ci la mat kɛ ji̱. Mi ci la mat kɛ yɛ. Ca yɛ dee jo̱o̱c lɔ̱ŋ bia jo̱o̱c. Wuni cɛ jɛn gaan maar la kɛn maar wuni la ma ci tuɔɔk kɛ kɛn. Bɛ la jo̱o̱c ni cɛ dui̱rɛ cɛ ŋa̱c dan cɛ ben. Ca gaan mɔ bɛn. Ci na nyuur nɛy dee nan ci ben. Ji̱ kiɛɛt ɛn ben. Ɛŋu dee kuɛn jiääk? Lar ciɛ ji̱n ka ben. Dee lo̱n ɛŋu? Ŋäc thil mi dee lo̱. Ŋäc thil mi dee lo̱. Tämɛ yɛn. Wuni wiaa ruac yɛn ji̱ gɔl pom. Ɛn te yɛn tämɛ. Ɔ gɔaa ba lel. Shukran. Ɔ lar yɛ. I̱ cuɛ di cu kuɔr mi di. Gɔaa. Ɛn duun an yɛ leny yɛn duun ɣa̱c ɣöö kɛnɛ gɛmɛ. Kɛ ɣöö yɛn ɛ dämɛ mi gua̱a̱r nan lat kɛ ɣöö dee nɛy riet. Lupen yɛn ɛ ben. Liŋ ni ɣöö mi te ciek kɛl derɛ bä riet. Mi ɣöö thil nɛy payam mi nyuur a ɣöö thi̱n ɛ jɛn nɔm dee kɛ. Ruac ni yɛn yɛn ji̱ payam ni. Gua̱a̱rä. Ɛ la ŋän ruacdä bɛ ciɛ ruac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thuɔ̱k thilɛ nɛy payam. Mi cɔal i̱ payam nam yakɛ yiath piny kärɔ̱ payam da la yua̱t te ni yɛn thi̱n bia te däk wecdɛ bi nɛy kulɛ te piny wec. Ɛnɔ mi tɛkɛ a duɔ̱ɔ̱m mi ci ben bɛ yio̱o̱k lo̱k ni ɛ däk wec bi nɛy yio̱o̱k lo̱k a thi̱n bä payam da. Ciɛ kɛ payam a ka̱p mɛ. Ɛ rɛy ruɔ̱k kɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk dee wec bi nɛy riŋ ruk. Jɛn payam na mi ka bɛ la payam ma̱a̱c. Ɛnɔ. Iyɔ kɔn ci nɛy rɔ nam mi cäŋ ɛ ci nɛy duɔl. Duɔ̱ɔ̱p inan dol nɛy ɛ. Dol nɛy ni ɣöö kɔn. Mɛ ci pay benɛ kɔn wal mi jɛn ŋära mi nhiam mi ɣöö i̱ bi na ben kä Walgak. La liɛŋɛ la kuël kɛ ŋäth cɔal ŋäth ɔ na liɛk di̱i̱t. La Kuoth cɛ lät ɛlɔ̱ŋ. Nɛy dee tekä tiɛɛr go̱o̱lɛ ci wä ma̱a̱c kɛ dee nɛn tëë ci li̱w dee la dee kɛ kui̱ yiëër bia kɛ wä kuny ni kui̱ yiëër. Kä li̱w kɛ buɔth yikɛ luny jɔw. Nɛy dee ci wä jɔk kiɛɛr wä kään ka̱n kɛ moc kɛ kuän. Cikɛ luny ni lɔw kɛn diaal. Cɛ lät ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth. Kɛ duŋ kään kɛ luny jɔw nɛy diaal. Ala kueeni mi kueth kɛ nɛy cɛ dee thuɔ̱k. Kä diɛw yɛ dee raan la̱r duɔ̱ɔ̱r bɛ li̱w. Kä kɔn mɛ bä nɛ ci nɛ ciek ɣän cä dhɔrä cä mun nɛ ya̱ bɛ ji̱ cɛ waŋ lo̱k ci waŋ tieckɛ. Cä cu lät. Guɛy yɛ män ram mi tɔ diɛn mi cɛ ben da̱a̱ lät. La kueth kɛ nɛy. Ɛnɔ ni cɛ ŋa̱dan ɛ bek kɛ ji̱ a ɣöö wanɛ. La li cual kɛ ni ŋä thɔn a liek thɔn a liek kɛ kuakä diaal a kɛ naŋ. Ɛnɔ kä mëë ci ji̱ gɛmɛn ben wal jɔm ya kuakä diaal ya kɛ naŋ dɔ̱ŋ tɛk ri̱em ya liɛŋ cɛ wä kä ŋän mɔ bä li̱w ni ŋän kam kum ni da̱rɛ wä. Ŋiɛ bɛl ɛ ci kap cä ŋɛ yi̱k riaw kɛ däär. Ɛnɔ ɛ ŋäni yɛn. La liɛŋä jɛ la lat kɛ jɛ. Ɛ la riɛk ɛmɛ ci benɛ. Riet ɛmɛ nhiam dee lar ɛ ciɛ ɛn däär ni ciɛ ɛn pat dua̱a̱c. Ɛ la ŋän cɛ la puɔ̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Wanɛ mɛ rɛɛ gua̱a̱mɛ ruacni na la ɣöö payamdan jɛn payam mi ci tekɛ riɛk. Payamdan mi ram mi biɛ nhɔk ɛ ɣa̱c ɣöö kɛ ɣöö tämɛ diɛw yɛ cɔl ɛ jɛ bi̱i̱dɛ thɔ̱ŋ mi gua̱a̱n tɛth. Wanɛ mɛ tämɛ cɛ tekɛ riɛk kɛ ɣöö wal jɔm. Kɔn i̱ dee kɔn ɛ yɛ wä jiäk kä Paŋaw. Cukɛ wä män riey riey yɛ dan ɛ ci guɔ̱k wanɛ bo̱ŋ ni kɛ dɔm kɛɛl gua̱a̱mɛ cuɛ wä ni Paŋaw ram mi cɛ ŋa̱a̱th thi̱n mëëdan cɛ nɛn. I̱ waak i̱ jɛn gua̱a̱th te ɣa̱c ɣöö thi̱n. I̱ jɛn beth ɣa̱c ɣöö cukɛ wä män riey nhial thi̱n. Kä ɣarbiɛn diaal cukɛ wä thi̱n. Cäŋ ëë ci ɣarbiɛn diaal a rɔ̱kiɛn nyɔk thi̱n i̱ waak i̱ jɛn gua̱a̱th la te yɛn thi̱n. Ala da̱a̱k ɛmɛ kuɛ tɛm ni wal jɔm mäni tɛm nɛy ni ba gɔɔy di jiäk kɛ ji̱ käny ŋa̱n jɛ jɔa. Kɛ ji̱ käny ca liŋ wa tɛm mi yual i̱ cam dɔɔr ki̱i̱r lo̱k ɣöö ba cɔl i̱ cam ni te te wec i̱ wa cam ni dɔɔr. Ba kɛ kulɛ päl ɛ ja̱a̱ŋ. Cualɛ ɣɛ cam dɔɔr ki̱i̱r i̱ cam ŋɔn ni dɔɔr ɛ kɛn i̱ cikɛ mi̱th wi̱i̱ jakä yo̱ päl kɛ nɛy dee kɔn ɛ te cäŋ dee cam ŋɛ nyin wec. Wanɛ mɛ yɔk kä jɛ jɛ a tɛm mi kun a ruac thil ram mi kɛkɛ. Kɛ ɣöö ŋut tɔ̱ li̱eŋ ni ɛ wur jɛ jɛ. Ca yo̱ lo̱k cɛ wä Paŋaw. Li̱eŋ ni ɣöö thim mi ciɛ jɛ jɛ nɛy di jiee ci ka kɔn ɛ tɛm. Kɔn jak wee. Ɛnɔ. Ɛŋäni yɛn mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö dhɔran bɛ gɔaa dhɔran cä ŋɛc ca da̱k. Ŋän cä wä dee wec wa wä moc wä dee da̱a̱n diɔ̱k. Ci ca ti a wä dee ca ba̱ny ni kɛ wi̱i̱ thua̱r ti dee wec. Ŋän cua i̱ ŋa̱c ɣöö dhɔran cɛ da̱k kɛ wal jɔm. Känɛ da̱k ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy dan kɛ ɣöö nɛ jiäk ɛn a yan a la̱l ri ca kɛ dee dɔr ɛ kuatdɛ kɔn kuatdɛ diaal ɛ ca nyɔk dee wi̱i̱. Ca kɛ nyɔk mi dee kɛ kɛ. Ɣän ni nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛ gɔaa mi bɛ jɔɔc ciɛ bɛ däni dhɔran kɔn kärɔ̱ kɔn. Kä jɛn ɛ ca wä nyäŋ ni gat pa jɔɔc tuut ɛ ca̱ŋ in. Ɛnɔ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö tämɛ kɛ nɛy tɔ̱ te kä wa̱a̱ tɔ̱ ci mamɛ lat kɔn wanɛ mɛ pek kɛ kɛ gua̱a̱c ca liŋ bi luɔc ni kɛn. Bikɛ wä gua̱a̱c nan ca liŋ. Ba wä dääk kɛn. Ɣän ni guɛy ni jɛ gɔaa nɔmɔ ɣöö ci duäth ni kɔn kɔn kärɔ̱ kɔn ŋuari. Ci ja̱ŋdɛ kɔn cikɛ jiɛɛn. Mi tɛm mi jɔc bɛ yiet dee luɔc pua̱nyni nath cɛ dee gɔaa. Mi tɛm ram mi ci ben bä kɔn tämɛ nɛy diaal bä yiëë ben len lɔ jiɛɛn tɛm ram yi duaŋ kap. Tɛm ram yi wä yua̱c mi käm mi yua̱c wal nɛ rundɛ diaal ti. Dɔ̱ŋ bɛkɛ leth lɔcdɛ liŋ luɔ̱ŋ. Gɛm mɛn mɔ cä dee mi wä thi̱n nɛnɛ. La riɛk ɛ danɛ cɛ jiɛ wal mäc mi cɛ lɛ bɛ jiɛ la ɣöö nyuur na. Ciekɛ mi nyuur na mi wal mäcɛ. Dɔ̱ŋ deri lɛ kɔn ruac kɛ jɛ mi ci ruac kɛ jɛ cɛ kulɛ lo̱k. Kä ciɛ ŋa̱c ɣöö mi jäl kɛ jɛ ɣi̱i̱ puc wi̱i̱ ɣa̱c ɣöö kiɛ luny ni ɛn cieenɛ. Cɛ kulɛ kɔm ni lɔcdɛ kɛ tëë wal mäcdɛ ya rɔ kiɛ la̱t. Yɛ kulɛ ŋa̱c kä ɣöö cia ruac yɛn jɛ cu kɔn ruac ni jɛ mac. Cu kɔn ruac ni jɛ mac. Ɣän bia rɔ kun jɔl kɛ ruac mi wɛɛrɛ wä nyan biɛ jiö jiɛn. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kulɛ bɛ jiɛ cɛ jiɛn kɛ mi a jiɛ cɛ jiɛn kɛn mi dee lɛ tuɔɔk. Ɛnɔ ala kɔn män bi nɛ nyuur ala cam ni. Ŋä dɛkɛ duɔl mi cä te thi̱n dɛkɛ wur mi ci ben wur ni ala Rose ɛ tɛ Bo̱o̱r. Mɛ kän mi ben ro̱o̱l an mɛ ni mɛ kua ro̱o̱l an mɛ la ni wal cɛ ben. Cua ŋä wä go̱rɛ ɛ gat tuɔ̱ŋ ci ta̱a̱ gua̱a̱r duɔl adɛ dɛkɛ riet mi ca laar. Riet mɔ mäni tämɛ jaa lɔcdä. Kä ba laar. Cɛ nɛ jiök ɣöö kɔn na̱ŋ dhɔrun kä Walgak ca liŋ ɣöö cɛ da̱k da̱k dee cɛ rɔ puɔl kɛ bä. Go̱r ɣöö bi bi guiy ni ɛ kɛ waŋdu ca ja̱a̱k garga̱a̱c ni riäŋ. Bi ɛ wä nɛn kɛ waŋdu Walgak ci da̱k kɛnɛ laŋ kɛn. Cɛ ben riet dee cɛ bä la̱r kɔ cɛ wä yɛn män. La nyuɔ̱ɔ̱r kɛ yɛn cam ni. Bia nyuur ciëënikun mi tɛkɛ kum mi ci ben. Ciɛ mi te kum nɛmɛ tɛ thi̱n tämɛ bia nyuur ciëënikun. Ba yɛ luäk kɛ te ram nan te nyuurä. Bi kuän bɛ ben bia mi̱th bia nyuur ciëënikun kɛ gaatkun. Riɛk di̱t mɛ thilɛ yɛ thi̱n. Cua rɔ ku naŋ thi̱n nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Mi a kum mɛn an te wi̱i̱ mi bä jiɛɛn ci kum nɔmɔ rɔ nyɔk ben yɛ rɔ nyɔk nyuur. Ba ŋun mi ba yɛ göör kuɔn bia nyuur ba yɛ no̱o̱ŋ kuɔn. Cua rɔ ku la puath kɔr kum mi kä mi ci ben. Ruac mɔ ni te kɔn ca la̱th mɛn ɛ kɔn ɛ ci nɛy duɔl kar jiath. Mɛ ku nɛy tämɛ, mɛ ku nɛy te tämɛ guic nɛy ni mɛ te yɛ. Bia rɔ kun na bi nɛy te ni nyuurä. Mi ciɛ ni kɔ thil gua̱a̱m bi nɛy wä thi̱n kɔ ci nɛy ŋa̱c wä thil ɔ ja̱ŋ mi lɛt te thi̱n. La riet na diɛn. Ɛ duŋ kä wä yɛn. Kɔn bä. Cɛ nɛ nyɔ jiök wä tämɛ ŋän mɛ bä ku jiɛn tämɛ riet bä naŋ ɛ wä dhɔrun göör wä ba jakä kɔn ti. Ci kɛn mi yual pul cuɔl ɛ kɛn bä naŋ tɔrɔ riet tɔ kɛ kɛn bä wä la̱t gat ga̱a̱c. Ɛ kɛn bä wä la̱t gat ga̱a̱c kɛ riet tɔ. Ɛ tämɛ dhɔran mi bɛ jɔɔy ɣöö mi deri la kɔn ti deri gɔaa kɛ kɔn. Kɛ ɣöö rɛy däk kä bä tɛk nɛy la rieny kɛ rɔ̱kiɛn kɛ ti la jiäk thi̱n kɛ kɔn däkä. Ɛnɔ ɛ ɣän i̱ yɛn dhɔran a ci lɛn a da̱k. Ɣöö bɛ jɔɔy ɣöö ci bi duɔth ni da̱k dɛ kɔn ko̱r dee run diaal kui̱ mɔ la liŋ kɔn ëë go̱n ka nak rɔ̱ rɛ. A wa ci ciɛ ŋuëë thia̱a̱c ca wee cikɛ lɛ loc rɛy la liŋ kɔn ɛ. Kɔn nyuur a wan mɔ kuarä ŋot kui̱ mi. Cɛ wee ben cɛ wee mi cuëë na ce̱tkɛ riet mi a riet ɛ wur mi kuarä ma jɔk. Cɛ wee ŋän ɛ nɛ kɔ bɛ jiɛ ca ɣän näk kä duäca gaari ŋän cä gaal ɣän kɛ jiɛ ben ni wee la näk ji̱ kä liep ɛ ɣööru. Ɛ la ja̱ŋ mɛ näk raandu kä gaki nyɔk ji̱ ni mat. Thia̱k ni ɛ ɣöö ci nyuur ji̱ cieen ciemɛ ci kɔn nyuur. Mëë kuɛ ben wal mëë yɛ kuɛ luny jɔk wä kuɛ ram mi ciɛ nɛn kɛ waŋ täm tɛ ram mi la diw ni ɣöö. Ëë i̱ wa cɛ ben a dee nɛy mɛ joc kɔn nɛy ci nɛy nɛn wal mëë mi kuɛ la nɛn ciek. Cuɛ nɛn cuɛ luay kɛ wäär mäni cɔr nɛ tɛ luay. Ni kuɛ la waŋ lual la ka̱n a thilɛ. Ɛnɔ ciɛ mi dee mi luäk. Kɛn cikɛ jiɛɛn kä wa̱a̱t te nɛ wi̱i̱ dɛɛŋ cikɛ jiɛɛn wä kɔn wal mäc mäc nɛy la ji̱ ɣa̱c ɣöö ti ci cuɔ̱ŋ ti. La kueth kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö wän ɛmɔ la kuɔ̱m mi ni wi̱c ɛ nɛn bä cuɔr wi̱c ɛ piny. Ɛnɔ. Ɛ la wä yiëë jiɛɛn cikɛ wä yiëë kɛ na ɣä kac kui̱ny mɛ yiëë wä yiëë kɛ na ɣä kac kui̱ny ɔ. Cua wä näk ni kɛ cua ben tiɛw nä. Kɛ ŋueen kɛ jur da̱ŋ ŋuan cua kɛ ben nä cua kɛ bɛ kuɛn kɛ ni a nɛy näk jur da̱ŋ ŋuan. Ca nɛy näk la wä kɛ dhor gööli ti ci ma wä ca ci raan cieŋ anä. Gɛ bɛ la ŋuan cua nɛy da̱ŋ ŋuan wä näk thi̱n. Cua jäp ni näk nɛy da̱ŋ wäl diɔ̱k cu nɛy wä nɛy rian nä tɔ̱ cikɛ jäp ni kɛ nɛy kɔn tɛ kɔn nɛy la ben. Cu nɛy kulɛ ŋa̱c wä kɛ jäp ni wä ca mac ca rɛ thil kä kɔn. Ca mäc da̱ŋ rɛw nöŋ kä ca gäm bun ti ca ti a ŋuɔ̱n ɛnɛ ca nöŋ jɛn cu nɛy kulɛ ŋa̱c wä wä kɛ jäp ni. Wanɛ mɛ täämɛ wee rum mɛ täämɛ yiem täämɛ jiäk kɔn luɔk täämɛ ɛ wee yiëë kɛ jiäk wee kɔn mi jiäk jiäk wee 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 kuɛn wee a ciɛ ŋueen dan nɛnɛ. Wi̱ni mi cikɛ ciɛ ŋueen. Nakä ni ɛ ba yuɔr piny ɛ wanɛ mɛ thim mi ca lath thi̱n. Ɛ ro̱l mi ci ben ni jɛn. Ɛ ɣän kɔn mi ca ni nyuur cieŋ ɣän mɛ ta̱a̱ nyuur ɛ cieŋ ɛ gat tuɔ̱ŋ jiäk ni ŋä wanɛ tɛn ɛ la li̱w ni ɣöö täämɛ gat tuɔ̱ŋ ɣöö ci ben ci gɔaa cieŋ ɣän ba̱a̱k ɛ ji̱. Thilɛ ŋä thi̱n ɛ nɛy tɔ̱ gat tuɔ̱ŋ bɛ bi jiäk ni ŋä wanɛ. Ɣän bɛ bi jiäk ni ŋä wanɛ. Cäŋ ɛ danɛ tuɔɔk ɣöö bi na niɛn kä wal gak. Ɣän cä jiɛn wi̱i̱ dɛɛŋ cä ben a wä cä ben kä wä cä ci nɛy ben kä mi yɔal wun kuɛn. Cua wee bä na duɔl kä wal gak cua yu ben la wee ba duɔl kä wal gak. Mɛ cä ben ba duɔl cu ruɔt i̱ yuɔp ɛ bɛy. Cuɛ ŋä bɛ muc ruɔm mi di̱i̱n mi di̱i̱n mi lo̱k ruɔm ɔ jɛn tuk kä wee bi na niɛn kä wal gak män tämɛ kä na ri nyɔ jiɛn. Cu ŋuɛn. Cu ŋuɛn diaal ɛ kɔn ɛ la ŋuɛn diaal ɛ te wi̱c cuk cuk bä niɛn. Cu na yu niɛn wanɛ cua kä pak rɛy wa kuany ni bul ith ɛ yɛn wec. Kä ni kunɛ niɛn kɛ la ɣöö ni na ba ŋa kɔ wa̱a̱ di run kä mi ɣöö riey wä ben ba ŋa naŋ kɛ riey ɛ däk wec. Cuɛ yua kuany bul ith ɣä. Cuɛ yua niɛn a kä wal gak cu ram go̱r wun cuɛ yua ɣöö ŋän ka̱r rɔl inyɔ ɣöö rɛy cieth. Män wec i̱ gat tuɔ̱ŋ ben jiäk ni ŋä wanɛ. Ŋän i̱ ji̱ ram bek kɛ gat tuɔ̱ŋ bä. Kɔn mëë cɔal i̱ kitip ɛ wä galɛ. Ca ci ni cia nɛ bi jiɛ wanɛ kɛ kitip ɛ thur gum bay ben kɛ ɣöö diɛ wä kitip ɛ thur gum bay ben. Ani kuanɛ nyuur ɛ gɔaa. Nä bɔ jiäkɛ ani cok. Ɛn cä kɔn ner kɛ thiaŋ malɛ. Ala riet in nhiam kä in dee lat ala duɔl dan. Canɛ duɔl mi nan kä tɔ kɔn duɔl. Duɔl nɛ tɛkɛ ni dan jɔk ti nɛɛni ti thil rɛy duɔl. Tɛni ram kɛ rɛy duɔl ni daŋ rɛw thil. Kä ni daŋ jɔk tɔ, kɛn in kɔn la no community ran. Ɛn täämɛ cɛ gɔaa tɔ bɔw tekɛ thi̱n. Ko̱r a i̱ ɣöö mɛ ni tëë la tuɔth ɣöö jɛ kɛ bɔw kɛ män kɛ ŋuɛ̈ni kɛ la White Army. Ɛn ta̱a̱ White Army thilɛ män. Nyabiɛl kac cap lar kɛ ɣöö jɛ ram. Kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti mi thilɛ kɛ. Guɛy jɛ kä duɔl kɔn. Jɔɔc jɛ ɣöö duɔl an tɛkɛ mistake. Ɛ cäŋ ruac kɔn kä ɣöö bi dhɔr tɛmal jɔɔc jɛ ɣöö ko̱r jaathin. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ŋäc kɔn luɔt. Ɛ nyɔk wɛnɛ mɛ ɛ ɣän dee kɔn ruac kɛ White Army. Dee kɔ wä com kä ɣöö bi dhɔr bɛ tɛmal. Dee na ruac kɛ män kä ɣöö bi dhɔr bɛ tɛmal. Ɣöö kɛn in kɔn la tuɔk ɛ ko̱r. Ma thiec ɛmɔ kuac la ka̱m kɔn. Ma thiec ɛmɔ ka̱mɛ jɛ kɔn kä ɣöö banɛ tɔ̱ banɛ ka address ciëŋni. Kä ɣöö ci cieŋ cɛ bi tɛr ruac. Ɛ ma thiec ma lɔ kɔn. Riet di rɛwdɛ lar yɛ Gattuɔ̱ŋ. Gattuɔ̱ŋ ala community cɛ ben cäŋ. Tɛ kɛl mi bɛl kɛ ji̱ community di ɛ ka̱n lar ji̱. Wal Jɔm mëë ci dee yɛ SSPDF mëë cɛ ben. Ni di rɔ report kä wa̱a̱t mi go̱o̱r yɛ ɣöö bi Wal Gak bɛ kän ca bi cuɔ̱n. Di wɔɔkɛ. Ɛnɔ dee dhɔran dee kän. Ɛn täämɛ ram mi ci jɔɔc. A la dɔ̱nɔ. Kueth ma kuay wen ca bɔɔkɛ. Kueth ma kuay wen ca kɛ lo̱k ko̱mɛ. Ŋa̱rä ŋä bak ŋa̱rä. Kä dhomɔ a jɛn nyuɔthä. Kueth ma kuay cɛ jɔɔc na la wec ci kɛn i̱ ko̱mɛ. Te ko̱mɛ thilɛ ti̱i̱ mi ca cuath mëë ci wä. Jɔɔc rɔ jɛ jɔɔc jɛ. Headquarter jɛn bä ruac thi̱n. Ɣöö mi cɛ jɔɔc cɛ jiök ruac mɔ. La headquarter. Bä lɛ rɔ piny. La headquarter ca wee ba lo̱k kä Walgak. Te kɔn kɛɛl la yuɔr kɛ jɛ ɛn guɔ̱ɔ̱mɔ. Headquarter mi ba lo̱k kä Walgak. Ni ri kɔn ba ko̱r took kɛ ji̱ wi̱i̱ kɛɛr kä Köpɛ. Ɛn täämɛ cɛ jɔɔc gat jɔɔc te wi̱i̱ kɛɛr kä Köpɛ lar kɛ jɛ kɛ ɣöö dee a gɔaa ɣöö headquarter kä kɔn wänɛ mɛ kɔn ŋo̱r te raar. I̱ dee headquarter dee no̱o̱ŋ wänɛ. Mi kua ko̱r mi wa kap nɛy ti kɔn bi respond ba ko̱r, Malor kɛ ŋa̱ni. Kɛ ɣöö bi na gak. Cualä wi̱i̱ ɣɔl tuk. Ɣän ba bi di lar kä buɔ̱m. Ka pal rɔ piny lar. Kä mi ca i̱ ka̱m riet kä yɔk kä bi na rual. Ben ni ji̱ ram ca moc riet la duar lɔcdu. Yɔ wee te mi wa duuri lä bia cu rɔl ciek kɛ duŋ wun pay nyuur. Cä yɛ ner yɛn mor. Kuɔn ni dee piny ɛ wal jɔm ɛ ji̱ rumdan wal. Min dee lar Gattuɔ̱ŋ ɛ tɛth lɔaac. Dhɔran ɛmɛ Duŋ ka̱n bel cam mɛ kɛy. Ci tha̱a̱ŋ wun dee nyuur in täämɛ. Yan thuɔl ya. Ɣän i̱ gɔaa. Täämɛ ɣän mi dee lar kɛ nhiam. Ji̱ ɣän a bä gaari. Kuɛn ɛ ca̱ŋ wi̱i̱ ɛ pɛn buɔ̱ni. Buɔ̱ni buath tɛ wal jɔm ɛmɛni wal mɛy. Tɛ puɔ̱ŋ ɛ dämɛ. Tha̱a̱ŋ na wä kän ka̱m ni bä. Ɣän i̱ cuɔrɛ rɛydɛ. Täämɛ ji̱ pay ben na kiɛɛrɛ. Na liɛŋ ɔ. Ji̱ pay ben na kiɛɛrɛ täämɛ na kal cɛ kɛ luɔ̱ny ɛ kɛn mi la̱rɛ wut in täämɛ. Wä thim mi luɔ̱n na ni la̱rɛ wut ti kɛn in kɔn tɛ juath bikɛ wä mi li̱w kɛ. Lia̱a̱ pay ben na jɔk kiɛɛr. Kɛ mi dee kɛ ben. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn, pay man. Dee ra duel wal. Dee ra duel wal dee kɔn nuŋ wal i̱ tɔt gaar cäŋ dee ŋuan ni lɛ wä nuŋ. Dee ni ti rit kiɛ tɛ juath dee kɛ bɛ luäk. Dee kam in, ŋän jɔ thuɔ̱k thi̱n nɔmɔ. La duŋ headquarter dee ben kɛ kä Walgakɛ. Duŋ dee kulɛ jiäk thi̱n ɔ mi dee ni lo̱k. Ɛ kumɛ la mät dee cäŋ ni run dee ba dee mat ɛ kumɛ. Kiɛ jɔm dee rɛ mat. Mi a kɔn nuŋ kua kɔn ji̱ Walgak cäŋ ba lɔ loc kuɛ ben run tɔrɔ cikɛ dee duɔth kɔn. Ɣän dee duɔth kɔn kua dɔ. Ɣän i̱ cä nhɔk. Mi tëë guɔ̱m mi dee ben kɛn, mi dee ben yɛ wet kɔt tɔrɔ ɣän a bi. Bɛ kɔn ba̱ny kua run wä kumɛ mat bɛ loc kuɛ bɛ wi̱i̱ wä bɛ kɔn ba̱ny kua ti. Wä kɔn ba̱ny duel wal mi gɔaa mi yɛ täth derɛ ju duɔl kɔn bɛ. Ca lar ɣöö nɛnɛ i̱ mac ni yɛ ko̱r. Cä thuɔ̱k thi̱n. Te ɣän wi̱i̱ wal. Ɣän dhɔaar bit payam kä buɔ̱ŋ ni wen. Ni kä Po̱w Nyaam. Ni kä Kuëth Makuac. Ɛ palɛ wi̱i̱ wal lul. Ɛ tämɛ ya nyɔk ciöt. Ɛ wi̱i̱ wal lul däm. Cɔ cɔl, yuɔri cɔl, gup jiɛn cɔl, ɛ mi cɔl i̱ cuɔl jɔa cɔl, kɛ Marial Jiäl. Kɔn an dhieec, kɛn i̱ nyɔk ciöt in tämɛ. Kɔn gaat tɔ̱ tämɛ kɔn wun ciëë niɛn. Ti te luaŋ kä buɔ̱ŋ. Ti ŋa̱ckɛ ram mi cɔl nɛ yɛ. Tɛnɛ luaŋ kɛ mi lat nɛ yɛ. Mi ca kɔ yuk lat kä buɔ̱ŋ. Mi deri yuk riɛɛr ɛn buɔ̱ŋ, ciɛ lök kɛ thokda, deri yuk a riɛɛr ɛnɔ. Ca lel ɛ Galul, cam kuay inɔ. Ɛn ɛ nyɔt. Tämɛ gaar kɔ ti la gat gal li̱eŋ thiaŋ ni duɔl kä galam thi̱n. Wa yɛ wa kuën wa kuën yɛ. Wi̱i̱ yual ci nɛmɛ ben. Bɛ rɔ dhɔrandä. Ti gal yut dee dhɔrandä kɔn wi̱i̱ yual ta̱kɛ thi̱n. Kä mi nɛn i̱ tuur wun mi jäl. Cä inɛ nunɛ. Ram mi ken puɔ̱t ni wal jɔm. Cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk ɣän wi̱i̱ yual ɛ ruac yɔ. Ɣän bɛ cäŋ thilɛ ŋä deploy ni wen. Cä dee liŋ ruac yɔ. Cä dee ŋa̱c ciɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣän cia ni ɣɛ li̱w ca bath bä. Kä ca diɛɛr ɛ bä nɛmɛ cam bä. I̱ mɛ bɛ cu ben nɛmɛ bä yu cam ɛ bä tha̱a̱ŋ nath kui̱c thilɛ. Ta̱a̱dä mi kua̱c yɛ rɔ. Thil mi dee wä cam ŋä rɔadä ɛ päl ɛ gal li̱eek diaal. Kä kui̱ nɔm. Ɣän pay ben kä cuil, guäth ɛ bä kɛ nhiam, ta̱a̱n kä cuil. Kä na naŋ duel wal. Dun kä rɔ da wal jɔm, dɔ̱ŋ di nun kɛ wal gak. Tämɛ da̱k danɛ wal cɛ ŋä moc ca̱r bäär. Kɛ wal gak danɛ mɛ. Kän kɔn ko̱r ɛ duɔl inɛnɛ wanɛ yiëth kɛ wa̱a̱t. Ɛ läkäm. Dee ɛ läkäm. Läkäm ɛ jɛn dee dhɔran tɛn. Läkäm kän kɔn ko̱r ɛ duɔl ɛ walɛ. Kä ko̱r ja̱a̱n mi la kɔn a naŋ kä, mi la kɔn a te run kä i̱ cup kä Jubɛ. Dinɛ i̱ diɛl guey. Ɣän i̱ ci yɛn mo̱o̱r ti nyuur wanɛ ti. Yɛn wi̱i̱ yual ɛ cuŋ dämɛ ŋära mi a moc dik lɔc wi̱i̱ yual. Cä bi lɛ jɛ kɛ. bä, kuëë ma kuay bä, mi wee wä nɛnɛ, mi ca bil ɛ wi̱i̱ yuɔ̱ɔ̱r lulɛ. Ci can bi lät kɛɛl, bä nyuur kä buɔ̱ŋ. Kä gal yɛ, ɣän wut gua̱a̱ŋni wä. Ɣän ji̱ ruac dee lar yɛ thuɔ̱ŋ. Banɛ ku biɛt dɔ̱. Ko bia laat kɔ bia kulɛ liŋ. Bia laat kɔ diaal in ba kuɛn bia kulɛ liŋ a bi kulɛ lɔcdu. Tämɛ ɣän bä duŋ thil ɣän ɛn ɛ caŋ lɛ bä cɔl ɛ wi̱i̱ yuɔ̱ɔ̱r lul. Cärɛ dee lɛ jiɛc bä ko ci laat in lat kɛ mi naan ci ŋuan. Ɛn kualɛ lat jɛ ɣän bä cä ben ni wen cä duun rɛy ni wen kän wi̱i̱ yuɔ̱ɔ̱r ni cɔl. Ji̱ ɣöö ca ya lat kɛ ɣöö cä wä dala ma wä wädɛ. Ŋa̱ckɛ yɛ ji̱ kumɛ. Cuɔ pekni ben ni ɛn in diɔ̱k ŋuan in yɔ̱ŋ cɔl. Ɛn ni ku thuɔ̱k gɔaa ni ɛn. Mi lat duɔ̱ɔ̱r in nath. La gɔaa ni ba jɔwdu ba liŋ gɔaa. Mi tɛm mi ti thi̱n ba yuŋ ŋa̱c kä mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r ba yuŋ ŋa̱c. Kurɛ tɛl wä jɔm. Mëë bar kuɔrɔ kɛ jɛ. Ciɛ duran kɛl ni duran kɔn diaal. Cäŋ ɛ dan la diɛ wä bi bɔw bi wä ben cäŋ bä. Mɛ ram na nan tiɛl liŋ wä nɛnɛ bi bɔw bi wä cäŋ. Mëë ba bä la di bɔw. Ca liŋ kɔn nɛy diɛ diaal ɛ kɔn ɛ arba. Mɛ luny kɔn cäŋ no̱ŋ kɔn gat cäŋ. Thil ram dee wi̱cɛ riɛny guätdɔ diɛn mi thil nɛy ti ri̱i̱c. Kɛ nɛy ti ta̱a̱ kɛ nɛy ni kuay ni nuŋ thi̱n in kuɔt kɔ ya. Thiɛ mi cual ŋä cual ŋä nuŋ ŋä rɛ ciɛ buɔy. Ciɛ buɔy rɛ diaal kuɔ̱r in ɣän. Mi duɔthkɛ kuaŋä lɛ cɔl. Kuaŋä lɛ naŋ raar guɔ̱m thiɛ na cä dee mɔ. Jɛ ruacdɛ pay la dee wur mɛ. Wur mi nɛ cɔl in ibi lɛ kɛl. Ciökɛ nɛ dip lɔɔyɛ dan nɛ jiɛc kɛ nɛ wal jɔmɛ jɛ nɛ luny nɛ jɔw. Kä jɛ nɛ ben ŋa̱ kɛ tuɔ̱ŋ. Jɛ dip lɔɔyɛ ŋa̱c ni jɛ. Ɛ jɛ wä kur mɛ kuɛ na la da̱r rɔwɛ. Ciɛ mi la lat kɔn kuak lɛ min jɛ gueth. Kä ciɛ kɛn kɛn. Ciɛ kɛn kɛn, kur mɛ mi canɛ bi rial kä gɔaa. Ni gat ciek da̱a̱k bi kɛɛl bä kärɔ. Ɛn kɔn ŋɛ wi̱i̱ yuɔl cakɔ bi lät kɛɛl. Bakɔ lät kɛɛl kɛn kuëë ma kuayɛ cɔl nɛy ni wä. Ɛ jɔk kua̱r am bi lät kɛn kɛɛl. Mi ben nɛy bä woc bä. Bi raan nyuur ciɛ ruac lat kɛ gat ku. Ciɛ jɛ laŋu. Ca jɛ naŋ rɛy nɛn kut nyin ŋuan kuay li naŋ dee dɔaar. Ɣän cɛ gɔaa. Ɣän cɛ gɔaa. Tuɔɔk ŋuan yakɛ la ni wen. Ti lat kɛ muɔr. Dee la muɔr mi dɔ̱ŋ cikɛ liŋ. Lat wun na nyuur cäŋ bi na bi gaat bi te bi cam. Ɣän jɛ lat kɛ juŋ nyaŋ nɔ. Te mi dot yɛn ya math thi̱n. Kä ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱r te ram lɛɛr kui̱ tääŋ. Kɔn diaal, kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɔn diaal. Kä kum mi go̱o̱r kɔn, ɣän go̱o̱r kɔn yɛ kum mi go̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Kä kɔn kɛ kum mi da̱a̱n mi ɣɛl kɔn ɛ. Ɔ kä jɛn in dee jak ruacdɛ kɛ ciɛk. Ciɛ ɣän bɔw te cɛ tɛm mi dee la nɛnɛ bɔw te tɛm mi la lɛl kɛ kɛ. Mi kuan na ta̱y ni thilɛ kuɔl läm mi dee ko̱r kɔn tuɔɔk ka̱n la ka̱n no̱ŋ ɛ siasin dee rɛ wä jɛn i̱. A jɛ ɣöö ruac kumɛ kɛnɛ ruac cieŋ la tekɛ ɣä dääk. Te kumɛ tekɛ thirɛ. Ciɛ di lat yɛn kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ nyinkɛ ni kä ram mi ca cɔl mi käni ben. Ram dee tim ŋäcɛ tim ŋäcɛ jɛ guɔ ca cɔl thi̱n ɔ. Ciɛ ɣän ŋän lual mɛ yaŋ cɔl ɛ wur yual wi̱i̱ yual dulö kä ka̱n ben. Ram mi dee ŋa̱c ciɛ thor mɛ kuay. Ɛ thor mɛ kuay dee diaal thor yɛn bɔ. Kɛ nɛ kun. Ram mi kuk lɛ go̱o̱r ɛ kum nɛmɛ. I̱ ku ben lo̱ bɛ i̱ go̱o̱r. I̱ ku ben kä ciɛ yuŋ nɔ ci jɛ ta̱a̱dɛ nɛmɔ. Ɛ ɣän ni kɔn. Tha̱a̱ŋ lan kualɛ yuɔ̱ɔ̱k nikɛ. Mäni ni lat wun yual nɔ bo̱r bä yuɔ̱ɔ̱k nikɛ ko̱t latdɛ ti gɔw bä ŋäni yuɔ̱ɔ̱k nikɛ. Mi gɔaa mi cɛ lar ŋäni dee lar. Lo̱ lat yɛ wun raan nyuur ciëndɛ. Ŋäni yɛ lar ruac ɣöö. Ɣöö ko̱ ci lar bi cäk ɛ. Ani ɣöö nhɔk yɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nyuur dhɔriɛn. Ŋäni jɛn te ruac rɛy thuɔ̱k. Kɔn banɛ lem ciɛn. Cɛ pɛn ki ji̱ jɛ la tuɔɔk. Kä mi cuɔl. Cɛ pɛn ki ji̱.